Nú mikil umræða varð veður í vikunni, enda var veður válegt síðustu helgi, ekki síst. Brim skall á eignum landsmanna, þar á meðal fasteignum, og jafnvel talað að milljarðar hafi tapast. Tjón af völdum ægis hafi numið háum fjárhæðum, og þetta hefur allt kallað á það hvort við erum að byggja of nálægt strönd og hvort við þurfum að endurhugsa okkar skipulagsmál. Og það má segja að innlegg Haraldar Sigurðssonar, sem prófessor og doktor í jarðefnafræði, hafi vakið athygli. Ég ræddi við hann á Zoom frá Bandaríkjunum, hann býr þar, og það hvort, eins og hann heldur fram, það sé vandi að landið okkar, Ísland, það sígur en sjórinn rís, og sama tíma þá segir hann að vísindamennirnir okkar hér innanlands þori kannski ekki að segja allan sannleikann þegar kemur að því að dýrustu lóðirnar eru seldar við sjávarsíðuna og við viljum byggja sem næst sjónum. Við skulum hlusta á þetta. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, komiði sæl, við ætlum að ræða aðeins þá stöðu sem uppi og hefur verið fjallað hvort óráð sé að byggja á landfyllingum, hvort við erum farin að byggja of nálægt sjávarströndinni. Brim, slæmt síðustu daga, hefur valdið skaða nokkuð víða. Maður liggur enn á gjörgæsludeild eftir að bíll fór í höfnina á Akranesi. Í Sandgerði og Suðurnesjum hefur víða orðið tjón, sjóvarnir eru ónógar og erfitt ástand þar. Þeir hjá Víkurfréttum hafa verið mjög duglegir að birta fréttir af hamförum, getum maður sagt þar. Og Seltjarnarnesið, við höfum séð fréttir frá því hvernig brimskaflar hafa valdið tjóni, og á línunni í Bandaríkjunum Haraldur Sigurðsson, sem prófessor, doktor í jarðefnafræði, sem hefur látið sig þessi mál nokkuð varða. Ég rak augu í færslu hjá honum á Facebook og hann ætti að vera á línunni. Heyrirðu í mér, Haraldur? Já, komdu blessaður. Komdu sæll og blessaður. Þakka þér fyrir að vera með okkur hérna við Rauðaborðið á Samstöðinni. Svona til einföldunar, þá ert þú að segja ekki satt að þetta þurfi ekki að koma okkur svo mikið á óvart, því það sé að hækka yfirborð sjávar. Já, þetta náttúrulega fyrst og fremst veðurfyrirbæri. Já. Svona mikil, sjór gengur svona mikið á land, en eins og Básendaflóðið 1799, það verið 9. janúar, og sem sagt það má búast við slíkum flóðum öðru hvorum. En það sem að gerast líka á Íslandi og einkum á Reykjanesi og Reykjavík sérstaklega, að það eru sjávarborðsbreytingar. Og það við höfum upplýsingar það, mælingu á sjávarborði í Reykjavík síðan 1956. Ég held að það sé mynd sem við höfum, þessi bláa mynd þarna sem þú ert með. Já, Laufiteknum, þú kannski bregður þeirri bláu upp á skjáin núna. Og þetta sýnir breytingar á sjávarborði frá 1956 til þangað til nýlega. Og það þetta mælir sem niður við höfnina í Reykjavík, sem gengur stöðugt, og þá sjáum við að það hefur verið risið sjávarborð í Reykjavík að meðaltali 2,4 millimetra á ári. Það finnst sumum ekki mikið, það sé 2,4 millimetra á ári, en þegar þú ert að tala áratug eða öld, þá náttúrulega safnast þetta saman. Svo þetta stór þáttur í þessu vandamáli að sjávarborðið að hækka á Reykjavíkursvæðinu. Nú það tvennt sem að gerast.
og það er hlýnun jarðar. Það hefur það afleiðingu að sjórinn þenst út þegar hann hlýnar. Já. Við skulum taka sem dæmi að við séum með súlu í hafinu og þessi súla er 1 metr á kant og hún er 3,5 kilometra á lengd, þessi súla. Og ef við hækkum hitann á sjónum inn í súlunni, að þá hækkar á rís sjávarborðið inn í súlunni 0,75 metra, 75 centimetra. Sem sagt bara útþensla sjávar vegna vaxandi rúmmáls vegna hlýnunar. Svo að hnattræn hlýnun, þetta er náttúrulega ýktar tölur, en hnattræn hlýnun, hún hefur þær afleiðingar að sjávarborð, að sjórinn tekur meira pláss og hann rís. Og svo að það er talið að varma þensla sjávar valdi helming af hækkun sjávarborðs í höfum jarðarinnar á síðastliðinni öld. En hinn helmingurinn er bráðnun jökla. Svo þetta eru stóru þættir. En svo að við skulum sjá aftur myndina þarna sem að þessa bláu og það sjáum við þetta ferli. Svo að það hefur í heimshöfunum hefur svona sjávarborð hækkað að meðtali um 5 millimetra á áratug í heimshöfunum og á sama tíma þá hefur hitastig sjávar hækkað 0,015 gráður, 0,015 gráður á áratug. Svo þetta eru staðreyndir sem við erum að eigast við. Svo var annað sem að gerast, að það eru lóðréttar jarðskorpuhreyfingar. Það vitum við allir á Íslandi að það er mikið að vera í jarðskorpunni okkar. Hún rís og hún sígur, sitt á hvað og misjafnt eftir hvar þú ert. Og það eru þessar breytingar sem að gerast eru best kannaðar með svokölluðum GPS mælitækjum, GPS stöðvum sem að byggja sem að kanna hæð á yfirborði jarðar frá gervihnöttum. Það eru þúsundir gervihnata umhverfis jörðina og þessi gervihnettir þeir mæla fjarlægðina frá gervihnettinum og niður á punktað niður í stöðina sem stöðvarnar sem þúsundir stöðvar alla jörð og það er meðal margar á Íslandi og það er ein slík gervihnata stöð, GPS stöð í Reykjavík. Ég held að sé á Melónum og það eru heimildir gögn frá henni frá 1996 held ég. Það er brúnamyndin. Já, brúnamyndin, við skulum fá hana. Já. Nú þessi er aldrei skuggalega þessi mynd en að því að það er mikil hávað í henni, svona læti en þetta sýnir sem sagt sýnir stefnu á niðurofið sem sagt. Það er sem sagt, við sjáum það 1996 að þá byrjum við þarna í kringum 10 millimetra ris og svo þegar við komum þarna til 2012 og þá erum við komin svona niður í -10 sem sagt. Þetta er sig á jarðskorpunni. Þetta er ekki hafið, heldur er jarðskorpan. Þetta er það sem að sjórinn hvílir á, sem sagt. Það er sem sagt að segja okkur það að bergið, að jarðlögin, jarðskorpan á Reykjavíkursvæðinu hefur verið og er að síga. Já, þannig að land sígur, sjór rís. Já, það er sem náttúrulega getum við sagt að sjór rís að tveimur ástæðum. Hann getur verið að rísa vegna þess að landið er að síga, eins og við sjáum þarna, og hann getur verið að rísa vegna þess að sjórinn er að hlýna.
sem líka að gerast. Svo það 20 gangi þarna sem að orsakar breytingar á hafsborðinu. Og það sem þessar breytingar á hafsborðinu, það vinna benda sterklega til þess að sjávarborð sé að hækka á Reykjavíkursvæðinu af 2 orsökum. Annars vegar þessi þetta jarðsig, jarðskorpusig, og það svona 2,4 millimetrar á ári og það nú heildarhreyfingin, heildarbreytingin 2,4 millimetrar á ári afstæða sjávar. En svo landsíð sem sagt, það svona 1,2 til 1,5 millimetrar á ári, sem sagt sem GPS-bæningarna sína eins og þessi mynd og næsta mynd sem þessi rauða. Já, skulum fá hann á skjáin. Og hún sýnir dálítið lengra ferli, það náttúrulega í heildina, það kemur sig fram þarna, en það svona truflanir eitthvað í gangi þarna síðustu árin, en í heildina þetta sig og þá sem sagt þessi 2 þættir sem við verðum fyrir, sem sagt að annars vegar hlýnun sjávar og hins vegar þessar lóðréttu jarðskorpuhreyfingar sem hafa áhrif á strandlínuna. Sko, þetta er það sem við byggjum á. Já, og þá það stóra spurningin, Haraldur, hvað þýða þessar upplýsingar og þessar staðreyndir fyrir skipulagsyfirvöld? Höfum við verið að tefla á tæpasta vað? Þurfum við að breyta okkar hugsun, hvað varðar til dæmis byggðir á landfyllingu og á þeim slóðum sem virðast vera sérstaklega næm núna fyrir illviðri og stórstreymi þegar það leggst ofan á það sem að þú hefur verið að nefna? Já, það náttúrulega, þetta gerist í öllum þjóðfélögum. Menn vilja byggja þarna alveg út í ströndina, út á ægisíðu, dýrustu lóðirnar. Þetta eins í allstæðri heiminum. Og alveg farið á tæpasta vaði. En núna höfum við upplýsingar sem sagt að það 20 gangi sem neikvætt, hvort tveggja, sem sagt síð og hlýnun hafsins. Hlýnun hafsins, við getum gert eitthvað við því ef öll þjóðfélög á jörðinni hægt að brenna olíu og lifa öðru lífi, en það litla líkur á því, svo ég held að við getum alveg örugglega gengið út frá því að halda áfram að hlýna sjórinn. Og hann myndi halda áfram að þenjast út, að hækka, svona hægt og rólega, en stöðugt. Hvað snertir jarðskorpuna, þá það mjög staðbundið, sem sagt, hvað að gerast og við sjáum það á Íslandi, að það á Reykjanesinu einhverjum, að það mjög víða sem landsig og það kemur vel fram á Reykjavíkursvæðinu. En það náttúrulega duttlungafullt, jarðskorpan á Íslandi. Það getur verið að síga tíma og svo getur byrjað að rísa aftur. Svo það fer eftir hegðun möttulsins eða jarðskorpunar og möttulsins sem undir jarðskorpunni. En á heildina litið held ég að við getum gett ráð fyrir því að það muni halda áfram sig á jarðskorpunni undir Reykjavík, hægt og sígandi. Eru einhverjar eignir sem að gætu verið í bara blúsandi hættu og kann að vera að göngustígar sem hafa verið eins og Eiðisgrandi? Ég hef lesið frásagnir fólk sem hefur búið þarna og leggur það til að kannski bara yfir vetratíman þá verði gönguleiðum lokað vegna þess að það sé bara tímaspursmál hvenær öldur hafsins koma þarna og hrifsa fólk á haf út. Þetta erum við að tala þennan skala? Eða þetta stormur í vatnsglasi áhyggjur sem fólk hefur? Já, það náttúrulega fyrst og fremst hvernig skipulag framkvæmt og gert. Að
það verður að fara að taka fullt tillit til þessara jarðfræði og haffræði þáttar í skipulaginu og það virðist ekki hafa verið nægilega vel tekið til greina. Það er byggt allt og langt út á Austurrönd og það sú byggð mun sennilega bara verða að bakka og breyta í fremtíðinni. Það er greinilegt að það þarf annað skipulag heldur en er ríkjandi og sem sagt þetta er svona mikið framtíðarverkefni að endurskipuleggja strandlengjuna á höfuðborgarsvæðinu. Það er nefnilega það. Saman gildir til dæmis eins og með hugmyndur flugvöll út á í grennd við Bessastaði. Það er spursmál hvort að það sé vandamál varðandi hugsanlega jarðskorpuhreyfingar og hækkun sjávar. Og það er í stóru myndinni þá er þetta alvarlegt mál að ekki síður heldur en eldvirknin á þessu svæði. Það er nefnilega það. Þekkirðu aðrar byggðir utan höfuðborgarsvæðisins sem að getur verið svona næmari fyrir þessum breytingum en aðrar byggðir? Það er náttúrulega byggðirnar yst á Reykjanesinu. Ég ætla nú ekki að fara að predika neitt þær, en það er greinilegt að það geta verið vandamál eins og var í Básenda svo byggð lagðist af sem sagt það þorp hittist. Ert þú tilbúin að vera stjórnvöldum og skipulagsyfirvöldum til ráðgjafar? Ertu hættur að vinna eða? Já, ég er hættur að kenna. Hættur að kenna? Já. Eftir 50 ár við háskólan þá var ég sendur í burtu. Það var nú ekki farlegt. Já, það var komin tími til. Gefa pláss fyrir unga fólki. Já, en ertu klár í slaginn í ráðgjöf og fundi með þeim sem... Þetta er nú ekki ég er nú engin sérfræðingur í þessum málum. Nei. Og það eru ekki góðir íslenski vísindamenn sem að ráða alveg við það að fjalla þetta. Ég held að vandinn sé oft að stjórnvöld hlusta ekki á menn og að stjórnvöld og menn eru dálítið rægir við að tala því að þeir eru hræddir stöðu sína á Íslandi. Það er gömul saga og ný, þannig að það er mjög ferskt að fá þína rödd frá Bandaríkjunum. Það er mjög áberandi finnst mér á Íslandi og það er kannski bara út af því að þetta er lítið þjóðfélag og frændsemi og svona kunningjaskapur og það er alveg ótrúlegt hvað það stjórnar miklu. Mæltu manna heilastur, ég hef ekki getað orðað betur og ég er búin að skrifa bók þetta fyrirbæri. Nú er það gott hjá þér. Svo ég er ekki ráðgjafi, ég leiði mér að kjafta hvað sem er og sumt sem ég veit ekki að vita. En ég tek eftir því að það er borin mikil virðing fyrir þessu einleikiðinu og þetta er mjög þarft inn í umræðuna og ég bara fyrir áhorfenda og hlustenda samstöðurinnar þá þakka ég þér Haraldur kærlega fyrir að hafa varið tíma þínum til þess að rapa aðeins við okkur þessi mál og við fáum kannski að heyra í þér aftur við tækifærum eitthvað annað. Við segjum að þú sett bara vonið vinur samstöðurinnar frá mig núna, kannski ræðið við Trump einhver tíman. Já, það er margt að spjalla en ég vildi nú aðeins minnast á það að það er annað sem er nátengt þessu og það er hitafar í hafinu á Íslandssvæðinu. Við vitum það að hitinn í hafinu yfirborði hafsins er mældur nákvæmlega stöðugt frá gervihnöttum og það kemur fram að það hefur verið mikil hlýnun í norðurhluta Norður-Atlantshafsins sem sagt og sem kemur fram svona rautt á öllum kortunum nema blái bletturinn svæðið sem hefur kólnað fyrir sunnan Grænland og svona fyrir vestan Ísland og jafnvel umhverfis Ísland sem sagt að það sem að heimshöfin eru yfirleitt að hlýna að þá er þessi blái blettur í grennd við Ísland
sem sýnir kólnun á hafinu. Það myndi náttúrulega þýða það að sá hluti hafsins væri að draga saman, sem sagt, sjórinn var að draga saman, en myndi vera eðlisþyngri aðeins við kólna, en spursmálið hver lengi þessi bláu blettur varir. Hann tengdur sem sagt hafstraumunum miklu, einn af þeim hafstraumurinn sem kemur frá Flórida, sundinu, og Karibahafinu, sem við kallum Golfstrauminn. Og þessi straumar, það deltum það núna hvort að þessi straumar séu að hægja á sér. Og það atriði sem við þurfum að fylgjast mjög vel með og getur haft áhrif á sjávarstöðu á umhverfis Ísland. Svo að það hefur verið fjallað þetta töluvert á fundum með erlendum vísindamönnum í Reykjavík og víðar, og það eitthvað sem að almenningur ætti að vita meira og fylgjast með. Hvað að gerast í hafinu í grennd við Ísland, hvað snertir hitastig. Auðvitað hefur það sennilega áhrif líka á sjávarafla og bara hegðun hafsins. Já, góð brýning. Þakkaði fyrir þetta. Ég hef hlaðið í einn þátt þennan bláa blett hér við Rauðaborðið og þar kom einmitt fram hjá vísindamönnum sem ég ræddi við að það vantar svo mikið rannsóknir á því hvað þetta þýðir fyrir sjávaraflan eins og þú nefndir og við þurfum að vera duglegri í þeim efnum. En Haraldur Sigurðsson, kæra þakkir fyrir að vera í þessu spjalli hjá okkur og við biðjum að heilsa frá Rauðaborðinu í bili. Vertu blessaður. Takk fyrir, blessaður. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu óskar stofnunum ársins til hamingju með árangurinn. Stofnun ársins 2024 í flokki ríkisstofnana með 90 starfsmenn eða fleiri. Fyrsta sæti Fjölbrautaskóli Suðurnesja, annað sæti Menntaskólinn í Kópavogi, þriðja sæti Fjölbrautaskóli Suðurlands. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu. Nú, sumir segja að stríð séu flest háð bara af einni ástæðu. Stríð snúist auðlindir og Kristín Vala Ragnarsdóttir, sérfræðingur í sjálfbærni við Háskóla Íslands, hún prófessor emerita. Hún sagði okkur í vikunni frá raunverulegum kostnaði hins blóðuga auðlindastríðs sem háð í heiminum. Við skulum heyra hvað hún hefur fram að færa. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu í umræðu óvissuna sem að nú eiginlega enn meiri óvissa í heimsmálunum heldur en svona alla jafna og ég heiti Oddný Eir. Til mín komin góðu gestur, það Guðrún Jonsen sem hagfræðingur og deildarforseti viðskiptadeildar Háskólans á Bifröst og það muna nú margir eftir svona frá umræðunni eftir hrun og svona þegar að krísu ástand myndast að þá þá ekki eiginlega eins og sjá ákveðin svona þegnskylda hjá hagfræðingum sérstaklega að koma og skýra málin út, þessar flækjur í alþjóðamálunum. Jú, ég held að sé bara þakkaði fyrir þessa spurningu því að það eiginlega bara gott að hafa hana svona í forgrunni þegar maður þar finnur sig knúin til þess að koma og reyna að sýna reyna að brjóta niður þessa flóknu mynd og þetta efnahagsmálin ekki einföld og ekkert öllum, við lærum þau ekki öll og við vitum ekki heldur allt við hagfræðingar en jú, það eiginlega svolítið, mann rennir blóðið til skyldunar þegar stóru hluti gerast. Viðskiptafræðingarnir eru í því að finna tækifærin og við hagfræðingarnir í því að segja frá ógnum og áhættu. Já, og eiginlega svona reyna að leysa vanda þegar viðskiptafræðingarnir hafa klúðrað málunum, ég segi svona, og þá koma hagfræðingarnir að reyna finna einhverja lausn út úr vandanum, en núna það rétt svona að hugsa hjá mér að til dæmis eins og mannréttindi og hagfræði séu óvenju til dæmis
samofin í svona óvissutíma, það að segja manni finnst eins og hagfræðin get ekki lyft sér að vera bara einmitt heldur útreikningur og nálægt viðskiptafræðin heldur opnist einhvern veginn hagfræðin að öllum hinum sviðunum svona þegar svona mikil óvissa. Já, vá, þú kemur bara stóra spurningu strax. Já. Sko, hagfræðin þetta skona, vilja sumir segja hinn döpru vísindi, sko, en og á erfitt með að sýna fram á orsakasamgi einatt og ætíð. Það getur verið mjög erfitt af því að við erum auðvitað að eiga við, sko, allt þýðið, þjóðir og lönd. Og þar, og í forgrunni hefur hagfræðin líka það verkefni að vísa veginn fram til betri lífskjara almennt og það okkar verkefni. Passa að reyna að benda á hvað stjórnmálamenn geta gert til þess að koma í veg fyrir það til dæmis að vinnuafl hafi nægilega mikið að gera og að fyrirtæki geti sinni framleiðslu með arðbærum og sjálfbærum hætti. Kannski nýlega sem við erum farin að takast á við þá spurningu og svo spurð þú mannréttindin. Já, það auðvitað að samofið frjálsum viðskiptum og að ná fram, hvað ég að segja, sko, góðri dreifingu eða nýtingu á vinnuafli og fjármagni. Og það það sem í rauninni algjörlega í forgrunni. Nú ef að einhver er hlekkjaður í varðhald eða hlekkjaður í þrælahald, þá eru athafnir, svigrúm til athafna auðvitað takmarkað og það er ekki besta staðan samkvæmt líkunum, alls ekki. Já, því núna náttúrulega tími sko sem kallast ólígarkana eða svona auðmanna eða hvað kallast eiginlega á íslensku ólígarkar, það eru bara einhverjur auðrísar og þá kannski má segja auðræðismenn eða hvað ég segja. Auðræðismenn, já. Já, mér dettur það í hug bara hér. Þá kannski stundum hugsa maður sér að það hægt að hugsa sér hagvöxt til dæmis án mannréttinda eða þannig að þess vegna. Já, en sko hann kannski ekki endilega sjálfbær en fyrst að þú talar þetta þá finnst mér eiginlega sko við geta bara byrjað á sögunni svolítið sko því að við höfum hagfræðingar hafa stúderað þrælahald og hvaða áhrif það hefur á framleiðslu og vinnuafli sjálft. Margir telja að sko þrælahald til dæmis Bandaríkjamanna á plantegrum í Suðurríkjónum hafi í rauninni leitt til þess að þrælarnir voru orðnir kostnaðarsamari heldur en ábatinn sem þeir skiluðu af sér í gegnum vinnuafl sitt því að þeir voru nauðugir í vinnu og svo hafði og fólk náttúrulega bara hefur sínar vonir og þrár og eignast börn og svo framvegis og undir slíkum kringumstæðum ekki hægt að vænta þess að fólk framleiði eða sinni þeirri skildu af mikilli elju. Eins náttúrulega bara varandi þróunaríki að þá erum við líka svolítið að stóla á meðal annars læknisfræðina til þess að aðstoða okkur við að koma fólki fram, að halda því heilbrigðu og koma því fram úr rúminu og þá kemur það inn á bara sálfræði og þetta þannig að allar fræðigreinar eru samofnar og við erum sko saga mannkins í fræðilegu hlutin náttúrulega ekki voðalega langur en alltaf svo heillandi og gaman að pæla í því hvernig sko fræðigreinina tala saman. Sannarlega og mannréttindi en svo aftur líka viðskiptafrelsi og viðskiptaréttur og kröfuréttur núna eitthvað sem við tökum sem sjálfsögðum hluta á ákveðnu leyti og það forsenda þess að viðskipti geta átt sér stað að kröfuréttur sé virtur. Og svo aftur á móti er lífskjörin þau hvort sem okkur líka betur að þau eru háð því að við nýtum vinnuafl og fjármagn með besta móti og í því felst að við nýtum þá sko hlutfallslega yfirburði hvors annars í þá allra heildarinnar og alþjóða viðskiptin þau eru hugstuð þannig að þau þarna ríður á að hver og einn nýti sína sérhæfni og sína krafta sem er einstök gagnvart löndþjóðum eða mönnum eða fólki. Í okkar tilfelli hér á Íslandi þá búum við náttúrulega við mikla orku. Við höfum skipt henni í viðskiptum, við fleitum inn rávöru og breytum henni í svona betur unna vöru, álið sem hefur komið sér vel fyrir Íslendinga varðandi að innkaupa á öðrum vörum
og svo má ekki gleyma því að þannig við flytjum út ál og við flytjum út fisk, við flytjum hins vegar inn kaffi og banana, þú veist, eitthvað sem við getum ekki framleitt sjálf með góða móti. Svo kallar nýlendu vöru. Já, akkurat, nýlendu vörunar, nákvæmlega. Og svo þurfum við ekki heldur gleyma sko ábatanum af þessum alþjóðlegu viðskiptum, því að leið og einhver vara sem að einhver aðili þarf á að halda ekki til staðar á markaði, að þá hverfur svo kallar neytendaábati af markaði og þá einhver skortur sem að situr eftir. Og mér finnst nú alltaf gaman að rifja upp söguna sem hann sagði okkur prófessor í hagfræði Guðmundur Magnússon í gamla daga þegar við vorum í hagfræðideildinni í HÍ. Hann kom einn daginn með Morgunblaðið og var að benda okkur á viðtal við gamlan bónda. Á Norrlandi, ég man ekki hvar það var, en bóndinn var komin þetta yfir 1996, 7, eitthvað svo leið, þegar ég var í deildinni og þá var þessi maður nýrætt, þannig að hann hefur fæðst bara upp úr aldamótunum þar síðustu og hann spurður af blaðamanninum, já, hvað telurðu að hafi orðið mestu lífskjara bæturnar á þinni lífsævi? Og hans svar var, já, það var þegar þeir byrjuðu að flytja inn stígvélin, gúmmístígvélin. Það munar svo mikið það. Þá gat maður labbað bara þurrum fótum á milli bæja og smalað á þess að þurfa að takast á við kulda og vósbúð. Þannig að það neytendaábati. En núna við þetta módel sem þú ert að lýsa, það bara enn í gildi þegar í aðstæðunum sem bara eru núna í gangi eða í okkar ávísu tímum? Heldur betur. Við höfum þetta eftir stríðsárin stríðsárin í Evrópu, seinni heimsstyrjöldina, þá áttuðu menn og náttúrulega sagan svo merkileg og gaman að fara ofan í hana. En við vorum með svona óheft alþjóðavæðingu undir lok þar síðustu aldar og upphafið þessar síðustu aldar. Og það varð mikill ójöfnur sem að leiddi til átaka og í rauninni eins og við sjáum þetta fjármálafræðingar og hagfræðingar að átökin voru sem sagt afleiðing af ójöfnuði manna á milli og svo gerist það að menn átta sig á því og þetta nýlenduríkin, hvernig þau sölsuðu undir sig lönd annarra og vinnuafl og neftu fólki þrælahald og þrældóm og það allt saman sagan á undan en eftir seinni heimsstyrjöldina þá átta menn sér á því að bæði þeir þarf að tempra valdið, valdhafar þurfa að sækja umboð ítrekað og aftur og þeir átta sig líka á því að auðlegð þjóðana hún ekki háð landvinningum heldur hverju getur til þess að eiga í viðskiptum á grunni þessara sérhæfðu yfirburða og að bara í gegnum frjálsviðskipti geta menn búið til betri lífskjör fyrir almenning. Við hins vegar svo blandast þetta inn í þetta núna svo vindur sagan fram og við höfum farið mjög gengið mjög hart í að halda úti alþjóðaviðskiptum og stjórnmálamenn hafa ekki gætt sín á því varðandi hvernig samfélagsbyrjun auðsins hefur átt sér stað, hvernig menntun hefur dreifst, hún jável gengur í erfir í Bandaríkjunum, það svona legacy student sem að fara inn í góðu skóluna núna, sem hefur auðvitað afleiðingar á gæðum háskólanáms, gæðum vísindana, rannsókna, því að áhættu prófíl þeirra sem eru búa í öryggi og eiga ríka foreldra allt annar heldur en þeirra sem eiga foreldra sem ekki geta séð fyrir þeim þannig að hvatinn til þess að fara og leggja á sig áhættu samt nám eða saman rannsóknir til lengri tíma sem óvissa hvernig muni ganga fyrir sig, hvort þau muni heppnast það ekki til staðar hjá þeim sem eru ríkir. Þannig að leið og við erum búin að krukka í þessu háskóla og vísindasamfélagi
og sveigja það í áttina þeim sem eru eiga meira, að þá erum við að grafa undan lífskjörum framtíðarinnar og þessari framleiðni aukningu og getu þekkingarsamfélagsins til þess að búa til og nýta fjármagn og vinnuafl segja með sem bestum hætti með að við þar aðstæða sem að leggja fyrir og vil ég bara bæta við svo ég haldi nú fyrirlestrinum áfram að þannig að við höfum gengið of langt, við höfum ekki gætt okkur að því að það þarf að endurdreifa auðnum í gegnum skattlagningu og passa að þetta gerist ekki varandi, við þurfum að sækja stúdentana sem eru bestir, ekki þeir sem eiga mesta peninga og eins í náttúrulega fyrirtækjarekstri, það er þeir sem erfa, þeir hæða sér öðru sér heldur en þeir sem að vinna upp og búi til ný fyrirtæki, hafa aðra hvata. En nýsköpunin sem þú ert að tala sem að dettur einhvers staðar þarna út úr háskólanum eiginlega. Já, þessi tilraunamennska raunverulega að búa til þekkingu eða skapa þekkingu með tilraunum og svoleiðis og í samvinnu og þessi svona draumur að síðustu ára líka þverfaglega samræði milli greina og svoleiðis sem skapin búið til einhvers konar verði aðeins nýsköpun. Hún orðin meira og minna þá bara slitin frá háskólasamfélaginu og háskólanum og komin yfir í þessi stórfyrirtæki og meira og minna þessi tækniframleiðsluna og hergagnaðiðnaði jafnvel. Þetta snýst voða lítið þróun og betri stígvélum eða svoleiðis fyrir bóndan. Já, þetta snýst náttúrulega það að á hverjum tíma að koma því þannig fyrir að við þurfum ekki jafn mikið af aðföngum til þess að framleiða sömu gæði og ég á erfitt með að svara því eiginlega hvort að nýsköpun nei, ég held að það sé algjörlega ekki þannig að nýsköpun hafi slitið frá háskólasamfélaginu. Það er bara háskólinn sem heldur út í grunnrannsóknum og það kunni að vera einhverja hagnýta rannsóknir sem eiga sér stað innan fyrirtækja og slíkt. Og menn skildi fara varlega í það að styðja sérstaklega og stór fyrirtæki þannig heil fyrir aðeins það hvernig fyrirtæki ráðstafa fjármagnir sínu í þróun rannsóknir. Það fer líka eftir hvernig samkeppnis umhverfið í hverju markaði. En ég vil halda í vonina að háskólarnir séu áfram að jável þó að undan þeim sé grafi bara núna í Bandaríkjunum eins og við erum að horfa á fréttir þaðan en svo ég klári nú bara þennan punkt varandi alþjóða viðskiptin og að ójöfnun hafi fengið að safnast upp að þá hefur líka náð að safnast upp eða viðskiptin hafa ekki tekið tillit til og ekki, integrerað allan kostnað af framleiðslu vörunar. Það er að segja umhverfiskostnað. Og hann situr bara hjá komandi kynslóðum og við þurfum þetta að með alvarlegum hætti að taka á því. Og ég vil samfélagslegan kostnað kannski. Jesús minn, já, og samfélagslegan kostnað og hvernig við komum fram við vinnuafl og allan þann þátt. En þarna erum við búin að fá takk fyrir smá sögu. Það er alþjóða, það er látið af landvinningum og byrjaði raunverulega að hugsa alþjóða viðskipti. Síðan er staða núna svo að það er eiginlega komið aftur að landvinningatímanum virðist vera. Hvernig eiginlega leggst þetta í þig? Þú veist, þessi trumpismi og bara þessi stríðs átakatími núna í heiminum svona. Hvernig horfir þetta við þér? Og þessar aðgerðir eiginlega Bandaríkjanna með tollana og bara einmitt auðlinda ásöknina og hvernig passar þetta inn í hvernig kemur þetta inn í sögu bókina? Já, ég sem manneskja er þetta mjög uggandi yfir þróuninni og líður ekki vel að horfa á fréttirnar þessa dagana og reynir jafnvel að takmarka aðgang minn að fjölmiðlum, ég vil bara viðurkenna það. En sem hagfræðingur þá vil ég vera bjartsýn í rauninni þrátt fyrir þessu stöðu og hvers vegna, ég hef bara meira trú á skuldabréfamarkuðum heldur en margur og þeirra afl til þess að ákvarða útkomu í deilum. Hvar er við að byrja efnastefna Trumps hvers ég ætlaði nokkið að nefna hvers nafna ég ætlaði ekki að nefna en Bandaríkjaforseta núverandi hann virðist hafa þá svona heimsmynd að til þess að hlutirnir gangi nú vel fyrir sig að þá þurfi sá aflsterki og auði ég hafa fullkomið vald
og hann sér fyrir sig 3 blokkir í heiminum eins og stendur, Rússland, Kína og svo Bandaríkin og að afl þeirra sé og vald ákvörðist á landsvæðum sem þeir hafa unnið eða sölsað undir sig og þetta í kringum að þess að ég vil fara út í það mikið en sko þannig að hann virðist vera að sko keyra áfram svona hans stjórnmála stíll er bara svona karlaveldis stíll, sko patrimonial rule eins og þau segja á ensku þar sem að bara kallarnir ráða og konurnar þurfa að fara á bakvið eldavélina og minnihlutahópar þurfa bara að víkja fyrir svo að maðurinn komist áfram hinn sterki þessir útföldu og þessir sem eru með já, ég menna þeir sem eru bara ríkir og eru með tengsl þannig að þeir ráða og á þessari vegferð þá sér hann fyrir sér sko bæði að hérna fara út í landvinninga og svo að hefja að sko vernda bandarískan iðnað gegn samkeppni utanlands frá og setja á tolla og þá að innheimta skatta eða þess að tolla af innfluttri vöru og allar sér þá að bæta hag ríkisins, bandaríska ríkisins með því. En þetta vitum við að næstu því eins og að við vitum að sólinn kemur upp á morgnana og sest á kvöldin sko að þetta mun ekki ganga vel hjá honum þetta mun leiða til þess sko það tvennt sem að gerast, það annars verður að krukka í hinnu opinbera og draga úr valdi náttúrulega ríkisstarfsmanna, hann búinn að segja upp nú þegar hátt að 200.000 manns hann búinn að segja upp og ég segi hann, ég meina hans fólk búinn að segja upp samningum við verktaka, hann búinn að segja upp rannsóknar, draga tilbaka rannsóknarstyrki, þróunarstyrki sem gerir það verkum að fólk sem háð þessum styrkjum og fyrirtæki sem háð þessum styrkjum geta ekki staðið við skuldbindingar sínar, fólk mun fara á atvinnuleysispætur, það mun gera það verkum að fjárlagagatið mun ekki kannski endilega vengast eins og hann vonast til og fyrir utan alltaf tollarnir mun bara skila sér á hálfu leyti því að hann skattleggur leið sitt eigið fólk að því að varan mun hækka í verði minni samkeppni og varan mun hækka í verði og það kendur undir verðbólgu. Nú hvað sem hverju líður, hvort að hann hefur áhuga á því að taka og draga draga tilbaka sjálfstæði Seðlabankans og setja inn sitt fólk þar, alveg sama hvað Seðlabankinn gerir. Vextir munu alltaf hækka og svara þessu tjóni sem að fjármagnseigendur eru að verða fyrir þegar að verðbólga kviknar. Býtu þannig að þú trúir því að þegar þú segir skuldabréfamarkaðurinn, er það sama á hlutabréfamarkaði? Nei, það eru 2 markaðir. Já. Og leið og sko vextirnir hækka, þá lækka hlutabréfamarkaðir. Og það sem hann gerir er að hérna, og ég ætla að fara í sögulega skýringu akkur þetta stenst, að mínu viti, að leið og hann komin í þessa stöðu, að fjármagnsopinbera eru í verri stöðu, ríkið mun þurfa að fjármagna sér með meiri hætti, eða auka fjármagnun sem þýðir að vextir munu hækka ennþá meira því að ríkið að fara inn á markaðinn sem að verður ennþá verra fyrir hann að ná nú endum saman í ríkisbutunni og nú hann líka sem sagt að fara gegn vísindasamfélaginu og hann að fara gegn dómurum og dómskerfinu og það no-no, þú ferð ekki þangað eða þú ætlar að hafa skuldabréfa fjárfesta á þinni hlið þess að fjármagna allt sem hann hefur ambísjonu til að gera. Leið og menn eru farnir að sko efast það að kröfuréttinu sé gildi að þá munu þeir draga fjármagn frá Bandaríkjunum. Hætta að fjárfesta eða hætta að kaupa ríkisskuldabréf bandaríska ríkisins vegna þess að leið og ert fann að ganga á móti dómurum að þá ertu farin að ganga gegn kröfuréttindunum og þá eru kröfuréttindin komin í uppnám. Og þetta sko mun leiða til þess að dollarinn mun þá gefa eftir, verð mun hækka ennþá meira og þá þýðir það að það eru hérna töluvert margir í þingi, sko Bandaríkja forseti, hann situr í skjóli þingsins. Og það er bara næfur þunnur meirihluti þingmanna. Svo að leið og vextir hækka þá fara eignaverð að fara niður og þetta fólk sem styður hann, fólki sem hann að berjast fyrir,
sem á að hafa valdið verður ekki lengur með sama vald því að auður þeirra mun minnka og þá mun umboð hans rýrna og þingmennir hljóta að verða undir þeirri kröfu í sínum kjördæmum að endurskoða stuðning þeirra við forsetan ef það verður ekki bara, þú veist, aðrir sem komast til valda í þinginu í það minnsta og svo spilast náttúrulega inn sko hvernig bregst herinn við hermenn í Bandaríkjunum sverja eið gagnvart stjórnarskráni, þeir eru ekki með hollustu gagnvart forsetanum, það er eitt annað sem að hérna má nefna sko að hann er náttúrulega ítrekkað að brjóta lögin, hann er að setja á tolla án þess að hafa lagalegt umboð til þess og fullt af öðrum ákvörðunum sem hann hefur sett fram sem ekki eiga sér stóð í lögum og jafnvel þó að menn telja að alþjóðasamfélagið hafi ekki neinn vopn eða hafi ekki, það sé ekki þetta hægt að láta alþjóðalögin ná fram að ganga, þá það nú ekki alveg rétt vegna þess að alþjóðasamfélagið hefur rétt á því að bregðast við í viðskiptalegu tilliti og það tækið, viðskiptaþvinganir tækið sem alþjóðasamfélagið hefur til þess að reyna að skakka leikinn innan viðkomandi ríkis þar sem að lögbrot eiga sér stað og þar sem að valdhafar fara gegn alþjóðalögunum. Það eru lögleg. Það eru löglegar aðgerðir og mótvæðis aðgerðir, hvað heitir ekki bara andofs aðgerðir. Já. En sýnist þér þetta verið í gangi eða byrjað, heldur að það sé líkur á að þessu vopnum verði beitt? Já. Það klart mál. Ég meina, Kínverjar eru þegar búin að segja, við munum mæta hvaða stríði sem Donald Trump vill byrja og vinna því alveg til enda. Hvort sem það viðskiptastríð eða annars konar stríð, sögðu þeir bara hreinlega. Þannig að þeir hækkuðu tollarinn sína og þá beita þeir ekkert sko einhverju haglabyssu aðferð. Þeir sko eru með targeteraðar aðgerðir og það gerir Evrópa líka. Þannig að þeir fara beint í þau kjördæmi þar sem að hann nýtur með stuðnings, þar sem að fólk mun finna fyrir því í sínum lífskjörum sem eru þau alltaf þegar fannir að vinna fyrir. En hvað það með ógnina eins og bara að þetta sé ekki bara hafi átt sér stað samþjöppun, auðseldur líka samþjöppun valds eins og til dæmis þeirra talaðu Musk og þessa auðjöfra sem að sé þá kannski bara með einhvern annan leik skilur sem bara hliðar við forsetavaldið. Ég meina Musk hann sækir vald sitt í hvað? Auð sinn, ekki sant? Og þess að hann hefur beint samband við sko milljónir manna í gegnum X, heitir það. Og núna það þannig sko að hann á markaðinum, hann ánáttúrulega fleiri fyrirtæki en eitt, en hann á markaðinum svo Starlink þar sem hérna gervihnata þjónusta og svo hann með Tesla og hérna rafmagnsbíla markaðurinn, hann að vaksa 80%. Tesla að minnka 40%. Þetta gengur ekki upp hjá honum. Þá mun alltaf hans sko verði lækka og hans púl þannig minnka. Og svo hann alltaf bara líka í bullandi sko já, ég skal ekki segja, en allavega að þá á maður vona því að maður langar svolítið að heyra enda í hverju bullandi afneitun eða bullandi já, hann alltaf ykkur ruglunni sko, við skulum hérna reyna að vera faglegar en sko þannig að hann auðvitað ekki kosinn, hann þarna ráðgjafi og hann komin inn í allskyns gögn og fleira og hans fólk sem að ég held að eigi eftir að sjást að standist ekki lög og menn hafi almennt áhuga á því sko í Bandaríkjunum held ég að halda upp í lög og reglu og nú til dæmi sko lögmannafélagið og The American Bar Association að setja fram mjög harðóta svona yfirlýsingar og kalla bara fram í rauninni kalla fram viðbrögð að fólk tali og setji ekki þegjandi og aðgerðalaust, því að það þá sem að slæmir hlutir gerast þegar að gott fólk gerir ekki neitt, sinnir ekki þessi þegnskyldu sem þú talar eins og maður sé. Nei, en maður bara hugsaði einmitt þegnskilduna og hérna hjá öllum hínum það náttúrulega, við höfum séð gegnum söguna það mynda stundum einhvers konar svona lamandi ástand þar sem að óttinn eiginlega fyrir að verður
þessari þekkskildu yfirsterkari og menn upplifa að stríðsóknin og hótunin bara verði sterkara vopn heldur en lagaraminn og þetta sem lagalega hægt að gera. Já. Og þess vegna ákveðin svona finnst manni ótti og vonleysi eða gagnvart í þessir óvissu í þessum trumpisma og hvað hann markviss það ekki bara Trump sjálfur sem eitthvað vaknar þetta inn í vonduskapi. Það mjög ískikilegt og að sjá hversu markviss þetta og hvernig þetta kalkulerað og þeir ganga hreint til verk sko. Þannig að það en ég held að sko við megum ekki missa móðin. Kerfin eru dýnamísk, þau bregðast við. Þau hafa tilhneigingu til þess að viðhalda sér og við þurfum líka að muna það að sko stjórnmálamenn þó þeir reki smiðsökið og breytingar í samfélagi þá eru það ekki þeir sem breyta samfélagum. Hverju breyta samfélagum? Það grasrótin og það eru hreyfingar, það eru aktivistar sem breyta samfélagum. Ég meina það var Civil Rights Movement sem breytti Bandaríkjunum, það kvennahreyfingin sem breytti Vesturlöndum og svo mætti lengi telja. Þannig náum við framþróun. Það þá skuldabréfamarkaðurinn og grasrótin sem var í sammenningu einhvern veginn? Nákvæmlega. Og fjármagnið. Og við skulum ekki gleyma því sko að viðskiptajöfnuður ríkir á milli Bandaríkjanna og Evrópu. Bandaríkjamenn þeir selja meira vörum til Evrópu heldur en Evrópa selja til þeirra en Evrópa sendir þeim meira fjármagn. Þannig að vöruskiptajöfnuður neikvæður en jákvæður gagnvart Bandaríkjunum gagnvart Evrópu en viðskiptajöfnuðurinn flatur kemur á jöfnu og það $800 miljardar sem að evrópskir fjárfestar senda til Bandaríkjanna á hverju einasta ári og ef að sko eins og ég segi sko maður getur sér til það að undir þessum kringumstæðum muni Trump sko jafnvel segja við höfum ekki efni á því að borga þessi skuldabréf sko og þetta hvað sem allt saman í eigu Kínverja, við ætlum ekki að greiða að þá bara komið afar alvarlegt ástand ekki það að það sé ekki nógu alvarlegt fyrir en ég ætla að segja það líka af hverju get ég sagt þetta vegna þess að þetta hefur bara gerst í sögunni í kringum þrælastríðið vorum við búin að tala um það að sko þrælastríðið háð líka efnahagslegt stríð í rauninni í okkar huga hagfræðinga og fjármálafræðinga það kann að vera mannréttinda barátta í hugum margra auðvitað samtvinnaðist þetta eins og við byrjuðum á að segja en á þeim tíma voru Suðurríkjamenn með þessi ótrúlegu gæði að vera bara með ókeypis vinnuafl fyrir utan það kostnað sem að fór í að fæða og klæða og en norðanríkjamenn vildu náttúrulega á þessum tíma komast í þá stöðu að byggja upp eða fara inn í viðbyltingarna sjálfir og byggja upp framleiðslu og þeir sjá að þetta vinnuafl þarna ókeypis fyrir sunnan og þeir ná ekki í það til þess að halda á sínum viðskiptum í gangandi. Þannig að þeir sjá það að það er vert að styðja við þessa mannréttindabaráttu að frelsa þrælana. Og það verður þessi konfrontasjón milli Suðurríkjanna og Norðurríkjanna og það sem að fyrst til að byrja með þá voru Suðurríkjamenn með yfirhöndina hvers vegna, þeir voru auðugir þeir voru með bómullin þeir voru að framleiða bómullin fyrir vinnuafl sem kostaði þeim þá lítið og þeir voru í því að fóðra innbyltingunni í Evrópu, í Bretlandi og vefnaði framleiðsluna þar þannig að þeir gátu gefið út skuldabréf sem voru sem sagt bökkuð upp af verðmæti bómullsins og þau voru vinsæl af því það var trygging á bakvið skuldabréfin önnur heldur en bara ég lofa að borga og Suðurríkin sem voru í stríði þannig að það var svona sko raun hagkerfis trygging svo gerist það að Norðurríkjamenn átt að sjá þessu að þarna liggur hundurinn þarna liggja styrkleikar Suðurríkjanna þeir blokkera gullnu ströndina blokkera flutningsleiðir frá Suðurríkjunum til Bretlands sem gerir það verkum að bómullin kemst ekki til Bretlands frá Bandaríkjunum og þetta dýnamískt kerfi þannig að Bretar fara ekki að slökkva á vélunum hjá sér heldur fara að eiga viðskipti Indverja og Kínverja bómull sem gerir það verkum að bómullin flæðir yfir Evrópu og hvað gerist þegar of mikið af vöru sem kemur inn á markað skyndilega
verðið fellur. Og hvað gerist fyrir skuldabréfamarkaðinu í Suðurríkjunum? Verðið fellur. Menn treystu ekki lengur þessum skuldabréfum og hættu að kaupa þau og Suðurríkjumenn höfðu þar lendi ekki fjármagn til þess að halda stríðsreikningum áfram og töpuðu stríðinu. Þannig að þú ert bara með svona matador bara að það sé einhver svona fjármálaleg flétta sem að muni kannski bara á endanum bjarga okkur. Þetta er ekki flétta, þetta er sko bara lögmál virkni. Já. Sko svona bara virkar efnahagskerfið og fjármagnsflæði og þau geta verið gagnleg og ekki svo gagnleg. En náttúrulega svo eru margir hagfræðingar ekki eins og Karl Marx sem reyndi að lýsa því hvernig einmitt þetta kerfi myndi bara falla á sjálfu sér einhvern veginn og hvernig fjármála og margir hagfræðingar en er ekki síðan alltaf eitthvað svona óvænt er ekki alltaf eitthvað þetta ófyrirsíða fjármálalega þá líka eða eitthvað annað en fjármálalegt sem að geti komið í veg fyrir þessa sín, ég meina Já, þessi lögmál, það er náttúrulega einhver önnu lögmál þá í gangi Já, ég sé það nú ekki Nei, ég get heldur ekki alveg svarað en getur þú svarað mér getur þú útskýrt eitt fyrir okkur það er þú talar kröfuréttin Já Getur þú aðeins útskýrt hvernig hann eiginlega skiptir máli í dag hvernig hann Já, ég get gert það sko, ef að það er ljóst að menn kaupa skuldabréf og þeir flokka það eftir sko líkum á því að peningandi skili sér með höfustólu vöxtum og við erum með lánshæfismöt, þú veist, og lánshæfisfyrirtæki sem við höfum náttúrulega góða reynslu af. Ef allt væri eðlilegt og það væri sko í rauninni sem sagt, hvað ég segja, ef eitthvað kemur veg fyrir það þá er það náttúrulega sko meðvirkni, þú veist, viðskiptalífsins hugsanlega. En ég held að það er þetta stóla á það í einhver tíma en ekki að eilífu en sko ef maður horfir á til dæmis hvað fyrrum starfsmenn Standard & Poor's segja ef að hann væri ekki svona ódreiknulegur forsetinn og mennur beinlega hrættir að verða fyrir árásum sko af hendi hans eða hans fólks að þá væru lánshæfismat bandaríska ríkisins þegar komið neðar en ég held að þeir haldið niður í sig andanum og svona vil ég sjá hvernig þetta fer en leið og sko þannig að þú kaupir skuldabréf út frá svona áhættinu sem fylgir því út frá því hversu líklegur þessi skuldari er til þess að greiða tilbaka og hvað grunnur liggur þar að baki hvernig er fyrirtæki hjá viðkomandi hvernig er hagnaðurinn hjá þeim hvernig þróast salan og hvað önnur annars konar fjármögnun er hjá þeim þannig að eftir þessu öllu flokkar þessa og svo þetta eftir því sem að aðilin er ólíklegri til þess að það er svona ákveðan áhætta að þá hækkar ávöxtunin og þú krefst þess að hafa hærri vexti og það er svona segi að nú þegar er skuldabréfamarkaðurinn og ríkisskuldabréfin farin að hækka þannig að en ef að við getum ekki stólað það að ég geti sótt kröfurnar mínar þar að segja að ég geti sótt veðin gengið að fyrirtækinu. Það er að segja ef ég legg fram heyrðu, ég er búin að kaupa $100 million skuldabréf þessu félagi og dómarinn sem að tekur málið fyrir hann segir bara já, nei, þessi skuldari þarf ekki að borga. Hann er vinur forsetans og bara hann mun ekki þurfa að borga. Þá er kröfurétturinn ekki virtur og þá fara menn ekki með fjármagn aftur í þann farveg, þá fara þær annað. Já, en þú náttúrulega varst skoðaði mikið spillingu eftir hrun á Íslandi og það lítur einmitt að vera svona þessi öfl sem að breyta myndinni, það er einhver kröfuréttur, það eru lög og regla en svo er einhver svið sem að bara fara á svið við það. Hvernig finnst þér, má bara spyrja nú ekki langa kannski tíma eftir en getur samkvæmt þessum svona lögmálum sem varst að lýsa hvað með Ísland og hvernig kemur Úkraína og auðlindirnar og Grænlandin í þetta eru kannski heldur stór spurning en svona, sérðu þetta í þessari hvernig fléttast spillingin inn í svona sögu? Já, og þessi bara hvað getur við byrjum bara á Íslandi hvaða kannski kröfurétt eða hvaða rétt höfum við gagvart eða hvað getum við gert? Já, sko við erum náttúrulega með mjög stórt lífeyriskerfi
lífeyrissjóðskerfi. Við erum í rauninni nettó lánveitendur í dag. Við höfum sparað frábært kerfi. Og við sjóðstjórar lífeyrissjóðana verða að meta það hvort að þeir treysta þessu kerfi fyrir vestan eins og allir aðrir evrópskir sjóðstjórar og lífeyrissjóðir muni þurfa að gera. Og þá spurningin sérstaklega ef atvinnuuppbygging í gangi varandi hernaðar eða varnir í Evrópu sem þá varin af ríkjónum, þjóðríkjónum. Þá það bara öruggari höfn að fara í heldur en að halda áfram að fjármagna atvinnustarfsemi í Bandaríkjunum og það okkar svar. Okkar svarið, já, þannig að við þurfum ekki... Þá við bara eina af þessum, við erum fjármagnseigendur og við þurfum að meta það eins og allir aðrir, hvort að okkur óhætt að treysta Bandaríkjamönnum og treysta bandarísku réttarkerfi fyrir fjármönnum okkar. En þetta ekki svolítið svona... þú veist eins og bara mér er stundu dottið til hugar að vera með eitthvað andofgagvart kannski bankanum sem ég í og þú veist, ef mér finnst hann vera eitthvað haga sér ekki nógu vel og ætla að draga mín viðskipti frá bankanum en þú veist, þá hugsa maður nú ekki með mjög svona mikil viðskipti þannig að kannski mun ekkit hafa neinn áhrif. Já, menn íslenski lífeyrissjóðir svo litlir en sko samanlagt þetta mikið. Það samanlagt þetta bara viðskipta jöfnuður milli Bandaríkja og Evrópu mun verða sko að halla. Já, þannig að Íslendingar verða á einhvern hátt á að vera samferða kannski öðrum þjóðum í Evrópu í svona aðgerðum eða hvað. Já, sko ég segi þetta hinn hulda hönd frjálsmarkaðar mun bara leiða til þess að allir þurfa að meta áhættu stigið upp á nýju og miða við það sem við höfum séð og það það í rauninni hvað ég segja silfurlínan eins og kalla það í Ameríku, silver lining á þessari hrikalega viðtali sem við urðum öll vitni að. Þannig að bæði erum við með referenspunkt í söguna í alræðisvald sem var náttúrulega beitt af mikilli hörku í Evrópu. Þannig að við erum með það í huga og svo erum við, það blandast engum hugur í dag hvernig menn þetta sem eru búin að ná tökum á ríkisvaldinu í Bandaríkjunum. Þannig að þú veist, það sjá það allir. Þannig að við þurfum ekki að vera lengur við meðvirkni eins og tala. Nei, við þurfum ekki að rífast það lengur, hvort hann svona hinsinn, nei, það alveg ljóst. Það komið á hreint, og þá kannski það sterkara vopn sem við höfum heldur en jafnvel, við þurfum kannski ekki að hugsa einmitt stofna íslenskan her eða taka þátt í hernaði. Það svo aftur annan mál. Ég held að við getum ekki, við þurfum auðvitað að hugsa ýmislegt upp á nýtt, líka bara til þess að lenda ekki í þessari stöðu. Og ég svo sem bara vísa á annan sérfræðing, varandi varnarmál og kollegi minn Bjarni Már Magnússon hefur gengið fram að miklu vil ég segja, já, bara fagmennsku. Það sem hann listar upp bara lagalegar ástæði fyrir því akkur við þurfum að íhuga að leggja meiri resúrsa í þessi mál núna og framvegis. Er það hann sem að stakka upp á því að við myndum stofna okkar eigin her? Já, það að styrkja varnirnar og skilja milli hernaðlega skyldu og borgarlega skyldu borgarlega stofnana. Því að annað bara í rauninni að mér skilst brota á alþjóðalögum. Ef við setjum borgara í stöðu þar sem hernaðar, mótaðilinn telur úr sitt hermaður en þú ert borgari og þá ertu farin að ganga á mannréttindi viðkomandi borgara og það gengur ekki. En svona áður en að því kemur þá þínum að þið getum við treyst þessari huldu hönd markaðarins. Hún virkar. Ég segi fyrir mig, mér finnst mjög erfitt að treysta þessari huldu hönd markaðarins, bara af einhvern veginn, ég veit ekki út af hverju, en það mjög hressandi samt að heyra þig lýsa hún sé á einhvern hátt okkur og bara mannréttindum. Hún verðist ekki vera mannréttindalega sinnuð endilega þessi hulda hönd en þú ert eiginlega lýsir því að þrælahalda hefur verið lagt af eiginlega vegna þess að það var ekki nógu arðbært þannig að það bara kannski vill svo til að þessi hulda hönd reynist oft vera hliðþótt mannréttindum bara... Ég sagði ekki að þrælahalda hafi verið lagt niður að þau var ekki arðbært. Það einn ástæðan en það var vegna þess að það var samkeppni vinnuaflið og það hulda hönd.
sem að verki. En mundu líka að Adam Smith talaði ekki bara hina höldu hönd, hann sagði líka að fyrirtækin hefðu tilhneigingu til þess og auðjöfur hefðu tilhneigingu til þess að vera í spiltir, að vera í samráði og það þyrfti að tryggja það að markaðurinn og samkeppnin næði fram að ganga til þess að hinn huldahund næði fram betri lífskjörum fyrir alla. Því hitt sko bara laissez-faire, láta hulduhöndina. Já, það hættulegt. Já, en með hulduhöndinni þarf þá allar hinar hendurnar, hvað það ekki? Við þurfum að leggja hönd á plóg. Við þurfum að leggja hönd á plóg og við þurfum að meta áhættu og vera vakandi og taka þessu alvarlega, vegna þess að það bara full ástæða, ég meina það, ég þarf ekki að segja það. Það bara mjög alvarlegt ástand. Og núna eru allir samstiltir í hvers slags fyrirbæri þetta og þá eigum við að geta átt okkur á því hvað við þurfum að gera til þess að verja okkur gegn því. Þeim verja okkur fyrir slæmri útkomu úr þessu. Guðrún Jónsson, hagfræðingur og deildarforstjóri viðskiptadeildar Háskólans Bifröst. Kæra þakki fyrir að koma að Rauðaborðinu og tala hagfræði og eiginlega setja þessar efnahagsvendingar í Bandaríkjunum í samhengi fyrir okkur. Sögulegt samhengi og samtíma samhengi fyrir Ísland líka. Ég ljúft svo skipt, takk fyrir mig. Það var mjög gaman að fara í svona kennslustund í hagfræði. Ég vona hlustendur og áhorfendur hafi líka haft gagn og gaman að og við höldum áfram í þessum litla heimaskóla við Rauðaborðið eftir smástund. Ég heiti Oddný Eir og ég þakka Pétri Fjallstöð fyrir að senda samræðana yfir til ykkar. Takk. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. En mörg okkar eru með áhuga á sögunni og þjóðháttum, fornum siðum og menningu og öðru slíku. Við erum forvitin þjóð okkar fyrri menningu við Íslendingar og Árni Björnsson, þjóðháttafræðingur, hann kom hér að þessu Rauðaborði í vikunni og fór yfir uppruna íslenskrar þjóðmenningar og ræddi hefðir á föstu sem nú við Maríu Lilju. Við skulum kíkja á það. Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl aftur og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hjá mér góður gestur Árni Björnsson, þjóðháttafræðingur. Við ætlum að fara hérna aðeins yfir hefðir og venjur, íslensk gildi og fleira. En í dag öskudagur og öskudagur hluti af föstu sem gömul íslensk hefð eða hvað? Ekki bara íslensk, hún bara alþjóðleg eða við allan hinn kristna heim. En þetta sem sagt upphaf langaföstu var reyndar á sunnudaginn. Það heitir sunnudagur í föstu inngang. Og svo var föstu inngangurinn sem var gleðitími. Þá sletti fólk úr klaufunum á mánudaginn og þriðjudaginn. Og við vorum með sprengidaginn í gær sem var okkar litla framlag til föstu inngangsgleðinar. Nú, hvað fasta? Orsök föstu mun vera hollustu atriði. Þegar að fólk, bara maðurinn, löngu fyrir Krists fór að borða fjölbreyttara mataræði. Þá kom víst í ljós að þeir hafa reynslu vísindum að það var ekki gott að borða einhæft sama matinn alltaf. Þannig að það var fiskmeti og kjötmeti og grænmeti og korn. Þannig að menn vildu fara að hafa einhver reglu á því, fundu það út af reynsluvísindum að það væri gott að blanda þessu eitthvað. Og það voru settar vissar reglur og af því menn vildu brjóta reglurnar margir, það var sagt að Guð almáttugur hefði skipað þessu til þess að menn tryðu. Nú en langafastan hún upphaflega komin frá Hebreum meðan þeir voru ennþá hirðingjar og
reikuðu með ærnar og eða bara kindur og geitur og á seinni hluta vetrar þá voru ærnar og höfðlurnar lampfullar og þá mátti auðvitað ekki slátra þeim. Þannig að það var bannað að éta kjöt. Og þetta upphaf langaföstu. Síðan hafa orðið ótal breytingar á þessu gegnum tíðina. Þetta var löngu fyrir Krists. Og annað kom inn í til dæmis þegar menn fóru að rækta korn. Þá bættist við hátíð ósýrðubrauðana á svipuðum tíma og sauðburðarhátíðin. Páskarnir eru sauðburðarhátíð. Og svo gerir þetta svona í kringum fyrir svona 1000 árum og þá svo regla kemst á að lágafastan skyldi verða 7 vikur. Og enda byrja þarna sem sagt á öskudegi. Og til hvers askan? Já, til hvers askan? Já, hún gamalt iðrunarmerki. Bara að steypa yfir sig ösku. Já. Það var iðrunarmerki og fastan átti að vera iðrunartími fyrir páskana. Þetta svona eins og einhvers konar innhverf íhugun. Já, það má vera, menn átti að hugsa hvað maður væri syndugur og því líkt. En askan sem sagt iðrunarmerki og því var það að á öskudaginn í katólskum sið vel að merkja þá jós presturinn ösku yfir söfnuðinn dreifði þetta og þannig komið orðið þetta komið orðið sprengidagur komið frá þessu. Nú? Já, það ekki að geta sig í spreng. Nú, það ekki það. Nei, þetta þannig sko að hér á miðöldum, á 15. og 16. öld, var hér mikið þýska sjómenn og kaupmenn. Og þeir voru hér stundum allt árið, eins og þeir í Hafnarfirði, þeir voru með að sína kirkju og þar hafðu þeir sína siði. Þeir fluttu inn þennan sið að dreifa ösku á öskudaginn. Og það heitir á þýsku sprengen og þar til orðið sprengetak. Það er bara dreifingardagur. Og Íslendingar þeir skildu náttúrulega ekki þetta orð sprengetak og tóku það upp sem sprengetak og það var að éta sig í spreng. Þetta bara íslenska misskilningur á þýsku orði. En skemmtilegt. Já, það margt skemmtilegt í þessu. Þetta einmitt, sko, nú hugsa ég mikið og fjalla mikið við þetta borðum fjölmenningu og svona, hefðir og menningu og ég ofta að velta fyrir mér þessu orði þegar að talaður gildi sem íslensk gildi sem einhvers konar ég veit ekki sko afsprengi menningar eða eitthvað ég hef allavega ekki náð almennlega utan hvað umræðir en það eins og þau segir þegar sprengidagurinn nú bara frá þessum þýsku sjómönnum sem að komi fluttu hér inn menningu, eitthvað sem að við álítum okkar eigin núna. Fjölmenning kannski bara engin ógn við íslenska menningu eða íslenska gildi? Ekki sé ég það. Nei? Ég segja bara saman og þú, ég veit ekki hvað fólk að meina þegar það talar íslensk gildi eða vestræn gildi. Það eiginlega bara verið að breyða yfir eitthvað ljótt, finnst mér sko. Já. En ég var bara að halda áfram að dreifa ösku á öskudaginn. Já. Nú gerist það af miðja 16. öld að það verða siðaskipti. Og ekki bara hér, heldur alla norðanverða Evrópu. Og þá í staðan fyrir að öskudagurinn iðrunadagur, þá fóru mótmælendur að gera grín að kaþólskunni. Og í staðan fyrir að iðrast, þá fóru þeir að gera þetta gamaldegi
þriðji gamandagurinn, það var sko bolludagurinn og það sem menn máttu reyndar ekki borða kjöt, urðu að borða eitthvað annað, eitthvað kornmeti, og það voru bollur og svo kom springidagurinn og svo kemur þessi þriðji gamandagur, þá jósum menn ösku hver á annan á götum úti. Já. Það voru að gera grína kaþólsku iðrunadeginum. Já. Og jósum þetta var mikið gamandagur. En hér á Íslandi þá voru engar borgir, en það var ekkert fjölmenni. Og ef fólk ætlaði að taka upp þennan sið að gera grín að öskudeginum og hausa ösku hver á annan, þá getur maður ímynda sér inn í hverjum torfbæ ef maður hefði farið að hausa ösku hver á annan. Þannig að ég held að skýringin á öskupókunum sé svo að í staðin fyrir að fólk og krakkar færa að hausa ösku hver á annan, þá fundið svo lausn að setja öskuna í litla póka. Já, og hengja svona... Og hengja á hver annan. Akkurat. Og öskupókasiðurinn nánast einvörðugur til á Íslandi. Já. Hann óþekktur annar staðar, nema ég hef frétt af einu stað austur á Indlandi, þar sem að svona lagað Þar sem eru öskupókar? Já, en það einu staðurinn í verður sem en það kann að vera eitthvað víðar, en þetta hér í Evrópu þetta alveg einstakt á Íslandi, þessir öskupókar. En hvar öskudagurinn ekki, hann snýst ekki mikið öskupóka lengur? Nei. Hann orðin einhvers konar svona, sambland af þessari rekkjavöku, hefð og þar sem börn einhvern veginn ganga í hús eða fyrirtæki og syngja fyrir nammi. Já. Þetta er orðið líkara því sem að vera út í Evrópu. Sko, þannig var þetta þar öldum saman, sko. Þetta var svona eins konar hrekkjavaka. Já. En þetta er tiltölulega nýtilkomi hér, en þá kannski hálf öld, trú ég að það séum. Svona að klæða sig upp í búninga og því líkt. Já. En það var til annað gaman mál hér, sko, til dæmis eins og þú kannski heyrðum að slá köttinn úr tönnunni. Já. Og sem það byrjaði hér í Reykjavík en helst við og þekktist víðar í kaupstöðum en helst bara við á Akureyri. Ég veit ekki hvort það helst þar ennþá en það helst mjög lengi á Akureyri. Já. Og það var hér aldrei hafði köttur hérna út í Evrópu, þetta er hollansku síður uppálega og barst til Danmerkur og þar hafði lifandi köttur og þetta var hálfgeir dýra nýð, sko. Já, þetta var frekar ljótt. Hér var þetta nú aldrei, það var dauður hrafn í tunnunni. Það var dauður hrafn í tunnunni? Í tunnunni hér, já. En þeir riðu hérna á Akureyri með kylfur og lömdu tunnunni í sundur. En það átti sko köttur á hlaup úr tunnunni þegar það var búið að mölva hana. En hér var það bara dauður hrafn. Þetta sem önnur íslensk hefð. Já. En, svona, einmitt, sko þetta hefðir og menning og svo aftur gildi. Þetta er eitthvað svona sem að breytist með tímanum. Það breytist. Það hefur breyst alla Íslandssöguna. Við vitum bara ekki nógu mikið hvernig leikir eða svona gamanmál voru. Því að þetta var ekki nógu merkilegt til að skrá á skinn. Einmitt. Ja, og það var frekar eftir að pappirinn kom til sögunar en yfirleitt svona léttmeti það var ekki mikið skráð niður. En svona vitum við ekki nákvæmlega hvernig fólk skemmti sér. Nei. En það þá vita, það litla sem við vitum að þetta var síbreytilegt en samt ekki eins hröð breyting og við munum bara í okkar lífi frá því að við fætumst, sko.
þá var breytingar orðið langt hraðari. En það voru samt, og maður getur alveg lesið það voru breytingar frá öld til aldar. Já. En þessi gildi, ég verð að segja bara, ég verð að skrifa mig frá því. Ég hef aldrei skilið hvað fólk mér finnst fólk eiginlega að vera eiginlega falsa eitthvað. Já. Ég veit ekki hvað fólk meina með þessum gildum. Nei. Og ekki bara íslenskum heldur, bara vestrænum gildum eða hvað við viljum kalla það. Nei, þetta er eitthvað orð sem að maður sér oft svona fólk nota, fela sig á bakvið þegar það er réttlæta fordóma svona í garð útlendinga. Já, réttlæta fordóma, einmitt. Já, það er einmitt, þetta er svona, maður rekst á þetta svona sí endurtekið í núna fjölmiðlum stundum í tali stjórnmálamanna en kannski á meðal almennings sem er kannski ekki alveg fordómafullur og við viljum oft láta eða svona tilfinningin verður einhvern veginn, hún verður svona lituð af umræðinni í fjölmiðlum sem að blása upp eitthvað sem að er kannski ekkert svona mikið stórmál. Manstu eitthvað eftir fordómum svona bara úr þinni æsku og uppvexti fyrir útlendingum eða útlendingaandúð? Mjög lítið. Mjög lítið. Ég veit ekki hvort ég var að taka dæmi. Já, endilega. Þegar það hefur oft verið talað hvað miklu fordómar voru gagnvart stúlkum sem lentu í ástandinu. Já. Ég var 8 ára gamall þegar að berska hernámi kom og svona ameríska. Og náfrænka mín, voru systkinabörn, hún lenti 16 ára gömul í ástandinu. Og ég bara ólst upp við þetta. Fólk var ekkert hneykslað á því að hún skyldi vera með útlendingum. Ekki neitt. Fólk var bara hrætt að stelpan yrði ólétt og svo hermaðurinn kallaði burt. Það var óttinn. Ekki að hafa verið, ef nokkuð var, það var frekar bara gaman að því að hún skyldi vera með útlendingi. Já. Þannig að ég held að svo var þetta þessi fræga nefnd, ástandsnefnd eða hvað það hét sko, hún hefur verið blásin upp sem að all þjóðin hafi verið svona. Já. Allavega mín reynsla sem barns var ekki þessi. Nei, það er kannski einmitt þegar áhrifafólk einhvern veginn tekur sér svona eða bara fordómafullt fólk kemst til áhrifa, það er kannski frekar það. Já. Og einhvern veginn nýtir sér bara eitthvað svona samfélagslegt eins og ástandið eða bara flótta manna straum eða hvað sem það er einhvern veginn. Það sé svona, þetta er eitthvað liður í þessu og það er einmitt að það er þetta fólk sem að talar mjög mikið vestræn gildi og Já. En hvað er svo við tölum aðeins sprengidag. Sprengidagurinn væri þessi þýska sprengidag. Já. Hvaðan kemur þá saltkjötið? Já. Það er gott að minnast á það. Saltkjötið, þetta er okkar litla kjötkveðju hátíð. En saltkjöt kom ekki til sögunar á Íslandi fyrir á 19. öld. Nú? Nei, það var kjöt, það var hangikjöt. Já. Og það er ágætt að útskýra það. Hér var ekki til salt. Hér fluttist ekki salt. Já. Nema mjög litlu leyti og það kom svona til biskupsstolan eða svona höfðingjana en þannig málvexti að þegar einokunin kom hingað hér hafði við í miðöldum voru hérna fullt af þýskum kaupmönnum og enskum kaupmönnum og hér var mikið vöru úrval á 15. og 16. öld en síðan kemur einokunin danska og þá vorum við bara verslunin einlökuð í Danmörku en okkar góði kongur Kristján IV, hann vildi vera góður við okkur blessaður
og hann sagði gaf út tilskipun til kaupmanna að þeir mætti ekki leggja á mjöl og salt. Þetta voru brýnustu nauðsynjar fólksins. Og hvað gerðu kaupmenn þá? Þeir hættu bara að flytja mjöl og salt. Já. Og þeir mátti ekki leggja á það. En nema bara fínasta fólkið fékk þetta auðvitað. Og það ástæðan fyrir því að brauð var sælgæti. Nokkuð sem að fólk fékk mjög sjaldan. Þess vegna byrjar vísan svona að gefa börnum brauð að býta í á jólunum. Já. Svo kemur hitt á eftir, klæðin rauð og svo komur þau á bórun og væna flína feitum sauð. Það kemur á eftir. En brauðið, það var nýnæmi. Og þess vegna urðu húsmæður að hafa brauðið svona næfurþunnt. Þaðan laufabrauðið sprottið, af því að það var það til þess að allir fengi pínu lítið brauð til að býta í. Já. Að þá urðu þeir að hafa brauðið svona næfurþunnt. Og með saltið, hvað gerðu menn? Menn urðu til þess að geyma kjöt. Það var ekki nema aðalega tvennt að ræða. Það var að reykja það eða súrsa það. Það ástæðan fyrir þessu mikla súrmeti hjá okkur. Það var við höfðum ekki saltið. Svo fer á 19. öld þegar einakonunni léttir af, þá fer að flytja salt. Og þá fannst mannum miklu meira spennandi að borða saltkjöt heldur en hangikjöt. Og þess vegna kjötkveðjuhátíðin íslenska saltkjöt og svo bæti spaunur við því, en saltkjöti kemur vegna þess að þá var það nýnæmi. Já. En saltkjöt verður ekki algengt hér fyrir á 19. öld. Það þykir mér merkilegt. Það nú svo margt úr íslenskri menningu sem að maður veit ekki. Nei, ég veit. Ég þekki þetta vel sjálfur. Það kom mér margt á óvart þegar ég fór að glugga í þetta. Já. Íslenskur almenningur, telurðu að íslenskur almenningur sé vel meðvitaður okkar sögu og menningararf? Ekki nema sumuleyti. Að sumuleyti en ekki. Ég veit þetta, ég þekki ekki hvaða sögubækur eru kendar núna í grunnskólum. Nei, það ábyggilega bara alltaf þessa sömu. Heldurðu það? Já, mér finnst það líklegt. Ég veit það ekki. Ég veit að dóttir mín sem núna reyndar í menntaskóla, en hún var þetta miklu leyti og mörgu leyti í sömu bókum og ég. Já. Sem sem var allavega 22 árum á undan henni. Já. Nei, það var í hálfa öld. Þá var í barnaskólum kend það sem venjulega var kallað íslenska Jónasar á Hriflu. Og hún var mjög læsileg og hún var náttúrulega gerði mjög, það var mjög einföld en bara ágæt Íslandssagar svona fyrir krakka. Ég held að hún sé ekki kend lengur og ég veit bara ekki hvernig Íslandssagan núna. Nei. Það voru Íslendingar, það var útdráttur úr Íslendingasögunum og ég nokkurn veginn viss það að þegar ég heyri stundum fólk sem blöskrar að heyra að það lesi Íslendingasögunum á hverju ári. Já. Eða hafi lesið allar Íslendingasögunar. Ég held að fólk hafi ekki lesið neitt þessa Íslandssögu Jónasar á Hriflu. Það litla hefti. Já, einmitt. Það er fólk sem fer vitlaust með. Ekki ég lesið allar Íslendingasögunar. Nei. Og ég þó að heita með próf í íslensku fræði frá Háskóla Íslands. Já, þær eru þetta margar. En þær eru mjög margar. Já. En það sem að kannski matarmenning Íslendinga, hún hefur nú verið svolítið til umræðu. Það eru nýjir þættir á RÚV og svo alltaf annars slagið þá kemur þetta upp og auðvitað líka tengt þessum hefðum okkar á föstu.
Íslendingar þessar hefðir og eins og þú ert kannski búin að fara svolítið yfir hérna hafa breyst svolítið mikið og svolítið hratt. Já, það matarmenninguna. Já. Já, ég hef ekkert það, ég treysti mér ekki að fara út í það. Nei, þú treystir þér ekki út í það? Nei, ég gerði athugasemdir við þess að þætti þannig í upphafi. Já. Það var nú bara aðalega út á því sem ég hafði vit á. Já. Og það var alltaf verið að tala um víkingarna, hvað víkingarnir hefði borðað. Já. Og ég bara, af því að ég hinga að koma engir víkingar. Nei. Það er bara svo einfalt. Já. En fólk lætur alltaf að hér hafi verið landnámsmenn, hafi verið víkingar. Já. Það er bull. Einmitt. Því að hingað hafðu engir víkingar ekkert að sækja. Þetta voru ránsmenn og hvað rændu þeir? Kirkjur, hér voru engar kirkjur og það voru ekki eins og kvenfólk til að ræna hérna. Þeir hefðu ekkert að ræna og þess vegna komu þeir ekki hérna. Það er bara einn og einn svona uppgjafa vikingur kannski en sko af þessum 50.000 manns eða hvað sem komu hingað þá voru nánast engir vikingar og það er alltaf verið að tala um að það hafi verið vikingar sem komu hingað. Já, áhugavert. Þetta er einmitt, ég myndi segja að þetta væri bara svona þjóðarmiskilningur. Já, það er ekki, já, þetta er nú komið, ég get alveg sagt hvernig þetta er. Sko, ég hefur skoðað þetta mjög vel. Það er aldrei talað um víkinga í íslenskum bókmenntum nema illa. Nei, einmitt. Þangað til á 18. og 19. öld og hver er ástæðan? Það er vegna þess að þýskir og enskir skáldssagnahöfundar fóru að skrifa skáldsögur þar sem að víkingarnir voru hetjur. Og ég verð að segja bara að það er bara, ég skammast mér fyrir það þegar að verið að kalla landnámsmenn Íslands víkinga. Já, þetta og við sjáum þetta núna í svona síðustu ár í tengslu við ferðamannastraumin. Já. Þá er þetta svona, ég myndi segja svona sölupunkturinn í hérna að selja hérna einhvers konar upplifun á þessari víkingaeyju. Já, þá má segja kannski það er aðeins að geta grætt á því. Ef við getum grætt á víkingunum þá er allt í lagi. Já, við getum rætt víkingana. Já. Já, það var flott. Já, það er réttlætingir kannski, sko. En það er vissilega, þetta er söluvara. Já, þetta er það. Hvernig leiðist maður út í þjóðháttafræði? Já. Er það forvitni? Ég verð nú bara að segja eins og að ég er fyrsti maðurinn sem að fekk þetta starfsheiti. Já. Og það var ekki opinbert, það var ekki, sko orðið þjóðháttafræði var ekki til í orðið þjóðháttafræði var ekki til í orðabókum. Nei. Ekki sko, bara ekki fyrir seint á síðustu öld. Það var til bók sem var gefin út 1934 og hét Íslenski þjóðhættir. Já. Og höfundurinn, séra Jónasson á Hrafnagili, hann dó frá verkinu og 18 árum seinna þá var ungur íslensku fræðingur Einar Ólafur Sveinsson fengið til að gefa þetta handritað út. Og þetta var svona þessi bók var það mjög vinsæl, Íslenski þjóðhættir, en það var ekki til neitt sem hét þjóðháttafræði eða þjóðháttafræðingur. Nei. Og svo gerist það 30 árum seinna að Þjóðminjasafn Íslands verður 100 ára. Það hefði aldrei verið neinn kennsla í þjóðháttafræði við Háskóla Íslands. Og ekkert, þá koma yfirvöld til Þjóðminjavarðar og spyrja hvað getum við gefið safninu í afmælisgjöf á 100 ára afmælinu. Og Kristján Eldjárn, sem þá var þjóðminjavörður, já, það verður úr að hann segir láta okkur fá nýja deild, þjóðháttadeild, sem þýddi í reynd nýjan starfsmann. Já. Og þetta var 1964. Og það var það úr að safnið fekk þessa deild og þar með
starfsmann. En hvaða starfsmann átti að fá? Engin Íslendingur hafði lagt stund á þetta. Nei. Ekki nema sem, þetta var háskólagrein í Þýskalandi, heitir fólkskundi þar, á Norðurlöndum, fólkumunni víðskap og fólklífsforskning og fólklífsgransking. En jú, það var til einn maður sem var að læra fornleifafræði í Stokkhólmi eða í Svíþjóð og þjóðháttafræði eða fólklífsforskning sem aukagrein. Já. Og Kristján Eldjárn fær þennan unga mann, Þór Magnússon, og hann er ráðinn þarna sem forstöðumaður þessara þjóðháttadeildar og þannig koma þjóðháttir í fyrsta skipti inn á Þjóðminjasafnið. Já. En hvað gerir svo? Já, ég býð spennt. Já, þetta er náttúrulega einkamál svolítið. Já. Nei, það sem gerist er að Kristján Eldjárn fengi til að fara í framboð sem forseti Íslands. Og hann er kjörinn með miklum yfirburðum. Og þá vantaði þjóðminjavörð og þá verður úr að Þór Magnússon, forstöðumaður þjóðháttadeildar, hann er ráðinn þjóðminjavörður í staðinn. Þá vantaði mann í þjóðháttadeildina og þá kemur mín saga. Já. Ef ég má eyða tímanum í það. Ég bara, endilega. Já, sko, ég fór innritaðist í íslensfræði þegar ég útskrifast úr menntaskóla. Og þá kemur að þeirri fyrirhlutaprófi í íslensku. Þá áttum maður að skrifa 2 ritgerðir. Aðra í málvísindum og hina í annarkvort bókmenntum eða sögu. Og það var nú ekkert mál með, ég valdi nú bara sögu, útflutningu skreiðar á miðaldum. En prófessorinn í málvísindum, Halldór Halldórsson, hann kemur til mín og segir, ég hef fundið ágætt efni handa þér, Árni. Og það er í merkingarfræði. Já. Og ritgerð, aldur, upprunni og saga nokkura íslenskra hátíðanafna. Já. Og ég fer að glugga í þetta og hafði gaman af. Já. Því þarna í sambandi við hátíðisdaga var svo margt skemmtilegt sem gerðist eins og ég hef verið að rekja þetta núna. Akkurat. Svo kemur Halldór til mín, prófessor, og spyr hvernig mér gangi. Og ég segja nú hvað mér finnist gaman að þessu og ég spyr hvort ég að draga þetta fram í ritgerðinni. Nei, segir hann, ekki nema að útskýri merkingabreytingu. Og honum líklega sýnst ég verða heldur hnugginn og hann segir þá við mig, en Árni minn, af hverju notar ekki þetta efnin til lokaprófs? Okkur vantar einmitt menn í menningarsögu. Og svo þegar það kemur, þá fer ég að glugga í þetta. En þá kom í ljós að það var engin prófessor sem var eiginlega ábyrgur fyrir þjóðháttafræði. En það vildi nú til að Einar Ólafur Sveinsson hafði sem ungur maður verið í þessu og hann gerðist minn svona leiðbeinandi. Og það var úr að ég skrifaði bók sem hét Jól á Íslandi. Nú síðan fór ég til útlanda, var sendikennari í Þýskalandi í 4 ár. Svo kom ég aftur og þá akkurat, og gerist bara kennari við menntaskólann. Já. En svo gerist þetta að Þór Magnússon verður þjóðminjavörður og það vantar mann, eða það er aukt sæti þarna í þjóðháttadeildinni. Og ég hafði samband við réttamenn og það var til þess að ég var ráðinn. Já. Þarna. Og það sem ég gerði mjög fljótlega var að ég fór að halda erinda á koldvökum í útvarpinu sem að hétu íslenski þjóðhættir eða eitthvað þess að það.
Og þá fékk ég bara utan úr landinu orðið þjóðháttafræðingur. Ekki ég byggja það til sjálfur. Þetta er flott orð, þetta er flottur titill. Sem sagt, þannig er þetta tilkomið. Þetta var, þess að sér sko, þú spurði hvernig verður maður út í það. Þetta er mín saga. Já, frábært. Ég sko, velti fyrir mér þjóðhættir. Hver er eiginlega, hver er munurinn á svona menningarsögu og þjóðháttum? Já, ég vil ekki kalla mig þjóðháttafræðing, af því ég hef ekkert prófið þjóðháttafræði. Ég hef prófið menningarsögu. Já. En málið er það, sko, þjóðhættir, það eru fyrst og fremst gömul vinnubrögð, gamlir siðir og venjur, og þetta er aðeins annað heldur en þjóðsögur. Sko, þetta er náttúrulega mjög skilt, en þetta er vinnubrögð fyrst og fremst, og svona, gamansíðir og bara hvernig fólk býr til mat og hvernig fólk hugsa skepnurnar og þetta er svona dægurmál. Já, dægurmál, þetta er sko venjur bara, þjóðvenjur og þær breytast náttúrulega mjög frá öld til aldar sko. Síbreytilegar og hafa breyst afskaplega mikið á síðustu öld. Á 20. öldinni og núna, og það er rétt að hafa það líka í huga að þeir sem að búa til þjóðhætti núna eru fyrst og fremst markaðurinn. Menn búa til venjur að þeir sem hafa einhverja söruvöru. Akkurat. Ég get tekið svona svolítið dæmi. Nýlegan, sko, ég skrifaði bók sem hét Saga dagana alla sögu hátíði Saga Íslands. Það er ekki, það var nýlega Valentínsdagur. Já. Hann er ekki minni bók. Nú? Því hann var aldrei hér til, hann var aldrei haldinn hér, hann var ekki í íslenskum almanökum. Hann kemur ekki til söguna fyrir nokkrum áratugum. Einmitt. Ég man ekki eftir því að Valentínus, ég man eftir konudeginum. Já, hann er gamall. Já. Nei, Valentínusdagur var ekki til. Nei. Hann er til erlendis og ekki neitt merkilegur dagur þar en þó. Hann er 14. febrúar. Og ástæðan til að hann fer að verða dagur elskenda, það er á því að í Evrópu tókum mun eftir því að spörfuglar fóru að para sig þetta leyti árs og þá gerðu þeir þennan 14. febrúar að degi elskenda og þetta var og þannig var Valentínusdagur svona tengdist elskendum seint, þetta gerist verkar seint. Svo flytjast englendingar eins og aðri til Ameríku og í Ameríku verður alltaf verslunarvöru. Þar fundu þeir út að það er þetta græða á Valentínusdeginu og þaðan kemur svo Valentínusdagurinn til Íslands. Já. Eins og margt annað frá Ameríku. Þetta er munstur, sko, fólk verður að flytja til Ameríku upp úr 1600 og flytur með sér evrópska siði og þeir koma svo aftur í breyttri mynd til Evrópu og þá sem söluvara. Sem söluvara einmitt. Það er áhugavert að hugsa þetta sem þú varst að segja og í þessu samhengi að það sé útlendingar eða fólk með annan uppruna sé ógn við bara komandi menningarsögu og hefðir þegar að kannski hinn raunverulega ógn eru markaðsöflin. Já, það Sumir segja að þetta sé hinn mesta blessun. Já, þeir eru til. Já, ég ætla ekki að fara að blanda mér í það. Nei, við þurfum ekkert að fara út í það. En áttu þér uppáhalds hefð eða þjóðhátt? Er það rétt með farið? Ég held ég verið að segja nei. Mér er ekki gaman að mjög mörgum gamlum venjum sem eru aflagðar og mér er ekki mjög vænt það þegar fólk
þegar fólk borða saltkjöt og baunir. Já. Og þó að bolludagurinn sé miklu yngri, bolludagurinn kom ekki hingað sko, fyrir hingað komu bakarar. Já. Og bakararnir komu hérna frá Noregi og Danmörku. Og Bernhards bakari í Bankastræti sko, með því allra fyrsta. Og þaðan koma bollurnar. Já, já. Það svona, já, fyrir miðja á 19. öld. Áður voru þekktust bollur alls ekki hér. Þannig að þetta svona tiltölulega nýr dagur þá. Já, hann nýr. Já, hann sem bolludagur sko. Já. Annars var þetta bara mánudagur í föstuingang. En manstu eftir einhverjum svona lokum svona áður en ég hleypi þér hérðan frá og næstu viðmælendum manstu eftir einhverjum svona fyndnum sið eða hefð sem hefur kannski gleymst eða aflagst svona með tímanum og þú getur sagt frá? Ég nú bara svo tómur í hausnum sko. Já. Ég gæti eitthvað fundið eitthvað ef ég hefði leikri tíma en ég held ég verði bara að segja pass. Já. En svona lokaspurning af dögunum 3, bolludegi, sprengidegi og öskudegi. Já. Hver uppáhaldsdagurinn þinn? Ég held að það muni vera sprengidagur. Já. Kannski af því ég man eftir honum mest úr bernsku. Já. Ég man mest og það var ákveðin hátíð. Það sprengi saltkjöt og baunir. Já, alveg dásalegt. Þangað til maður vaknar svo á öskudegi með svona saltbjú í andlitinu. Já. Ég held að við séum mörg að gangi gegnum það í dag. Já. Árni Björnsson, þjóðháttafræðingur og menningarsagfræðingur. Já, segðu það. Já, þakka þér kærlega fyrir að koma og heimsækja okkur hér við rauðaborðið. Það var heiður að fá þig og gaman að fræðast hjá þér íslenska hefðir og menningu. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Nú, við fáum stundum að heyra það við dagskrárgerða fólk samstöðarinnar að við séum miklir reynsluboltar í fjölmiðlun, að minnsta kosti sum okkar. Þeir bræður Sigurjón Magnús og Gunnar Smári eru nú held ég báðir með 40 ára reynslu eða eitthvað svoleiðis í blaðamennskunni og það er svipað hjá mér. Ég hóf störf sem frílansblaðamaður 1984 og Sigurjón Magnús, hann er ekki eini reynsluboltinn hér þegar hann er með þætti og spjallar við fólk. Hann kallar til sín aðra reynslubolta, gjarnan að minnsta kosti einu sinni í viku. Og í þessari viku þá ræddi hann við fyrrum þingmenn nokkra, þá Ásmund Friðriksson, Mörð Árnason og Sigríði Ingibjörgu Ingadóttur. Og það voru þjóðmálin og þingmálin sem voru til umræðu, alltaf skemmtilegir þættir, við skulum kíkja það. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið sæl. Hér sit ég með 3 reynsluboltum og við ætlum að ræða aðeins þjóðmálin. Þetta eru Mörður Árnason, Ásmundur Friðriksson og Sigríður Ingibjörg Ingadóttir sem öll eru fyrrverandi þingmenn. Tvö fyrir Samfylkinguna og Ásmundur náttúrulega Sjálfstæðisflokkinn. Mér langar að byrja vestra. Þessi ræða Donald Trump á bandaríska þinginu, hún hefur fer heiminn, en reyndar hefur hann orðið dagskrárvaldi í öllum fjölmiðlum bara í veröldinu held ég. Sko. Það er á hverjum einasta degi sem eitthvað gerist sem að kallar á í svona umræð þar sem að sé rætt sko. Þetta er svo mikið. Já. En ég er ekki búin að hlusta á ræðina, ég bara heyrt það sem hefur verið í fréttumúrinni. Var hann ekki á svona löng líka? Jú, 100 mínútur. 100 mínútur? 100 mínútur að ræða. Er það ekki svipað á Bjarni Ben? En það var þó eitthvað vit í þeim 100 mínútur. En var ekki 100 mínútur líka í honum? Ég bara ekki, það var bara fín, hún var ekki lönga því hún var bara skemmtilega. Já. Innihaldið sem við erum búin að heyra er náttúrulega hann er setur sig upp á háan stall, sko, hann
hans afkastamesti forseti svona á byrjunartíma sínum í sögunni og hafi farið fram úr George Washington. Þetta ekki eins og Hörmar, þú sagði fram, þetta eins og, eða ég, þú sem sagði það, eins og halda að segja ykkur að væri meira en Jón Sigurðsson. Já, þetta náttúrulega bara, það náttúrulega Donald Trump hefur þessi einkenni sko, eins og við sjáumst, þetta svona einkenni sem að maður þekki frá börnum, að vera bestur í einhverju og stærstur og sterkastur og það hefur ekki alveg þroskast af honum. En það væri náttúrulega betra ef að þetta væri nú bara það sem einkenndi hann, en það er náttúrulega líka alveg yfirgengilegu rudda- og fautaskapur og hugmyndafræði sem er afskaplega ógeðþekk. Þannig að það er svona þegar leiðtogi hins vestræna heims tala með þessum hætti, þá er það ansi yfirþyrmandi og náttúrulega atburðarásin síðustu daga hefur verið náttúrulega mjög sjokkerandi fyrir fólk. Ekki bara út frá öryggissjónarmiðum, heldur líka einhvern veginn bara það er að þegar okkur birtist þarna í þessu ofboðslega margum talaða fundi með Zelenski, við erum náttúrulega líka öll orðin svo mettuð af umræðum allt þetta, en þú veist þá birtist okkur einhvers konar fauta- og ruddaskapur, yfirgangur hins sterka og ég held að þetta, þú veist, þetta var allir svona sjokk áhrifum. Við vorum búin að sjá D.T. Vance koma og það var hjá NATO sem hann heldi sér yfir evróskan söfnuðinn og sagði þeim til syndana, þannig að við vissum alveg hvað var í pípunum, en bara einhvern veginn að upplifa það svona beint, þetta er svo, ég held að fólki sko hrís og hugur við þegar þú ert svona óhrættur við að taka bara sko skósólana og þrýsta þeim onna þann sem er veikari. En það er mér finnst ég kannski ekki hafa miklu við að bæta Donald Trump en sko það sem að maður upplifi líka er sko það sem er svo þú veist, nú er hann að slíta á hann er að draga Bandaríkin út úr mikilvægum alþjóðastofnunum hann er að hætta þróunar aðstoð, hann vill ekki vera að styðja öryggismál í Evrópu og Úkraínu og eitt er að ríki eru í bandalagi og sína hvort öðru bræðrað þvel. Hitt er að hann er að vinna gegn hagsmunum Bandaríkjanna. Soft power og hard, þetta er það að veita þróunaraðstoð og koma í veg fyrir uppgang smitsjúkdóma eða aukahópa á einhverjum svæðum. Þetta er, og alþjóðastofnanir eru misfungerandi en þær hafa ákveðið markmið og það er að reyna að tryggja frið og öryggi og samvinnu til þess að fólk geti lifað tiltölulega eðlilegu og þægilegu lífi og þessar aðgerðir náttúrulega vega svo að okkur öllum en ég minna líka hans eigin landi og manni finnst svo skrít eða hans eigin ríki þetta er ekki jákvætt fyrir neitt. Og enn talar hann að Grænland saminist eða Bandaríkin taki Grænland yfir á sig Trumpari. Nei, ég get ekki sagt það. Ég verður nú bara að viðkynna það að eins og þú sagði nú bara í upphafi, ég er nú svona bara mínar upplýsingar þetta allt saman í fréttunum í morgun og ég las nú leiðir að Morgunblaðsins á fastandi maga mjög snemma. Var það góður? Já, það var náttúrulega, menn þar á bæ eru líka jafnvel undrandi og hafa þeir nú svona ýmsar skoðanir á Bandaríkjunum þannig að ég held að þessi sjálfum gleði sem að þarna ríkur ganga er svolítið sérstök og ég bara verður að segja það að við sem höfum kannski bara mjög mörg liti svona á Bandaríkin svolítið svona vöggu lýðræðisins í heiminum og að hvort sem er það eða ekki að hlusta svo á það nú að daga til daga menn alltaf yfirtaka nágrannalönd og vaða yfir aðra þjóðir að þetta er einhvern veginn svo fjarri þessu ríki sem að maður hefur bara allan tíð borið mikla virðingu fyrir og hver hélt ekki upp á Kennedy og allt þetta þegar maður var barn og einhvern veginn hefur það svona smita mann á því að bera mikla virðingu fyrir svo ég á nú fjölskyldu að núti líka sem maður hefur tengst og
þau eru nú bæði demokratar og republikanar en einhvern veginn hefur maður svona bara heitlast að mikil fengleika Bandaríkjanna á margan hátt sko. Og mér finnst nú svona draga ský fyrir sólu svolítið núna. Já. Og ég vil nú bara viðurkenna það að maður einhvern veginn reyna að tempra þetta í huga sér. Þetta einhvern veginn svona þetta ástand sem er. Ég náttúrulega langt frá því að vera einhver spekingur í að greina utanríkisstefnu Bandaríkjanna en ég held að bara svona að við bara þetta venjulega fólk sem erum að hlusta og horfa á þessa hluti gerast að ég held að við hljótum öll einhvern veginn svona standa hálfpartin á öndinni eins og skrifari leiðara Morgunblaðsins gerði mér í morgun og fastandi í maga sko. Það er bara stór hættulegt að lesa á fastandi í maga. Samt á skoti og Joe Biden, hann hefði lesið svona af spjöldum og þá ég skrifaði nú að ættu ekki fleiri að gera það sko. Að lesa spjöldum heldur hann að tala bara beint út úr sér sko og virka svona óbúslega ógnandi. Það er bara fólk í það í heiminn sem bara óttastlegi sko. Já, það er nú, ég held að það sé svolítið sko með forseta Bandaríkjanna sko núna eins og bara markmann í fótbolta sko, það er ekki spurning hvað að vera oft heldur bara hvað að gera fá mistök sko. Og ég held að það væri nú að maður myndir líða meira til forseta Bandaríkjanna sem gerir fá mistök heldur en öll þessi fjöldamörku sem það er að gera núna. En varður þú síðastur í Trump-ræðina? Kannski andvert við Ásmund að ég var nú svona í æsku ekki mikill vinur Bandaríkjanna. Og var hér herstöðva baráttunni og svo framvegis og markaðist töluvert af, og mín kynslóð bara markaðist töluvert af Víetnamstríðinu og svo framvegis. Svo bara smám saman þá hef ég orðið það, meir og meiri vinur Bandaríkjanna, hrifnari af því góða í Bandaríkjanna. Bandaríkjanna eru allt. Það er allra versta í heiminum og það er líka allra best í heiminum, klárasta fólkið, listamenn sem aðrir eiga auðvitað gríðarlega auðlegð af mörgu leyti, mannauði og margir af þeim sem manni þykir vænstum hérna, við mitt af fyrirmyndum og listamönnum, rithöfundum, Dylan og svo framvegis, eru Bandaríkjamenn á einhverju tagi. Og það er gaman að fylgjast með pólitíkinni í Bandaríkjunum, hún er náttúrulega allt öðruvísi en hjá okkur og allt öðruvísi allir við varum ekki allir þrjú meir og minni í sama flokki í Bandaríkjunum, þetta er þannig en sko ef maður fer nú niður úr því og því sjokki sem þetta er, þá eru það sem hefur gerst er þetta það að Bandaríkjamenn hafa kosið sér hvað ég að kalla það, ekstrem hægri mann, öfgahægri mann, ég vil nú ekki segja fasista en það er svona alltaf því sem forseta og hann kemur núna, þegar hann kemur aftur og þá kemur hann með plan, hvort sem það er nú þetta 2025 plan eða hvað það er og alveg frá fyrsta degi að þá er búið ákveða hvað að gera. Svo notar hann það sem að Sigríður Ingibjörg var nú að lýsa áður en við byrjuðum, að hann notar þetta svona upplaup sko, að hann tekur tablið og slæri því bara burt og það er bara farið og svo þetta ein frétt á dag, sko, maður opnar símann sinn og fer að lesa það sem maður les venjulega í erlendu fréttum og það eru sko fyrstu 4 fréttirnar en hvað Trump hafi gert í gær. Þannig að maður líka verður sko dofinn, maður dofnar að þessu, áttar sig ekki á því hvað er hættulegt og því ég held að það sé kannski hluti af þessu. Þetta kemur hann úr business og þetta getur virkað við ákveðna aðstæður í business og reynda pólitík að bara að búa til svo mikla kaos eins og Sigga sagði að andstæðingurinn verður rugglaður og veit ekki alveg hvað hann á að gera. Í hernaði að þá Napóleon gerir þetta, réðist helst allstaðar að sko fyrst þennan og svo hinn og svo framvegis og þegar þeir snýru sig við að þá var alltaf Napóleon mættur þar líka og hann hefur þessa taktik. Með sko, svo erum við átt okkur að því að það er auðvitað ekki nýtt að menn í stjórnmálamenn í Bandaríkjunum afneiti í raun og veru alþjóðasamfélaginu. Það er það sem að kalla einangrunarhyggja ísólasjónismi sem þar hefur verið uppi og var auðvitað alla 19. öldina meira og minna bara þannig að þeir vildi ekki skipta sér af neinu öðru af því sem gerðist í vesturheimi, Monroe-kenningin sem er ekki Monroe frá 1918 heldur ennþá fyrr. Forseti Bandaríkjanna hans að sko við látiði Ameríku vera, það er að segja heimsálfuna norður á Suður-Ameríku og við skiptum okkur ekkert af ykkur.
Það var raunverulega þannig, þetta er okkar svæði og við stiftum okkur ekkert af ykkur og það er raunverulega bara ekki fyrir Roosevelt sem komst í forsetaembætti já við Franklin með því að segja við ætlum ekki stríð horfið á mig, við ætlum ekki stríð að hann fer sem sé í síðara heimsstyrjöldina fór þeirri fyrir heimsstyrjöldina líka en það var einangrunarhyggja á milli sem fer í heimsstyrjöldina og skipar Bandaríkjunum í þetta forystusæti og síðan er mótað ákveði kerfi bæði á vestu fyrir utan Sovjet og áhrifasvæði þess sem hefur staðið fram á þennan dag bæði varnar og svona efnahagslegt kerfi og ákveðin efnahagsleg stjórnum eins og Bretton Woods dæmi sem við Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn, Alþjóðabankinn etc. Menn geta gagnrýnt þetta var gert og nú er bara einangrunarhyggjan komin aftur að í Bandaríkjunum og Bandaríkjamenn sjálfir þeir eru náttúrulega þannig að innflutningur og útflutningur skiptir raun og veru venjulegan Bandaríkjamann og businessmann í Bandaríkjunum ekkert mjög miklu máli vegna þess að markaðurinn er Bandaríkin, þetta eru 300 og eitthvað milljónir í Bandaríkjunum sjálfum og það er lið sem á pening og alþjóðamálin skiptir venjulegan Bandaríkjamann heldur ekki miklu máli. Við hér á Íslandi og í Evrópu þó að við séum bara 400.000 og Þjóðverjar 80 milljónir og þá eru við samt alltaf að horfa í kringum okkur. Það skiptir okkur ásæðlega miklu máli hvað er að gerast hérna í næstu löndum og þar næstu. Í Ameríku ekki. Þannig að við stöndum upp með þetta að mann hver sagði einhver á Facebook held ég Stefán Pálsson eða einhver svona þokkalega skynsami maður að sagði okkur bregður hérna við þessa alþjóðaskipan en það á ekki eftir að fella Trump. Það sem á eftir að fella Trump ef það eitthvað á að fella hann, það eru mistök sem hann gerir í efnahagsmálum í Bandaríkjunum. Ef að verðbólgan fyrir að staða aftur eða eitthvað líka, þá verður þetta erfitt fyrir hann. En alþjóðaviðskipti ég er reyndar alveg samanlega með það en alþjóðaviðskipti skipta samt Bandaríkin gríðarlega máli og ég meina velsæld þeirra byggist upp meðal annars á því stuðningu þeirra við Evrópu eftir stríð með Marshallafstofun og öllu þessu þetta hefur skapað gríðarlega velsæld í Bandaríkjunum að búa til sterka viðskipta búa til sterk ríki til þess að eiga í viðskiptum við. Það talaðum eitt af því sem að Trump talar og allir bandaríkjastjórnarmenn er mikli halli á ríkissjóði í Bandaríkjunum, þetta er furðulegt og ég skil þetta ekki, menn mér er sagt að þetta sé sko staða dollarans, hún gefið þessu möguleika, menn að við varum lengur gjaldþrota, hér á Íslandi eða í Evrópuland var ekki lengur gjaldþrota, svo fer maður í hallan, þá er hallin er vöru skiptahalli, svo kemur þjónustu kerfið, þar er þeir í plús. Og það er vegna þess, ekki síst vegna þess að kísildalurinn, tæknin, nýtæknin, hún er í sókn og Musk og þeir gæjarnir allir, þeir eru mjög háðir öðrum mörkuðum en Bandaríkjunum. Þannig að Trump er eiginlega á móti hagsmunum Musk og það er svolítið skrítið. Það er mjög misræð að fara í tollahækkanir, ég held að sé bara alveg þvæla. Það hefur komið auðvitað fram hjá sérfræðingum og ég heyri það mikið af sérfræðingum í amerísku máli hérna við borðið þannig að ég En svo var líka sko bara eldrauður dagur á Wall Street í gær. Það er bara lækkanir. Herðu, hann er fórseti Bandaríkjanna en Ásmundur Friðriksson, þú barðist hart fyrir kjöri Guðrúnar Hafsteinsdóttur. Já, ég barðist fyrir hennar kjöri, Já, þú fórst með henni við það. Já. Og þannig að þú hlýtur að vera mjög ánægður. Já, ég held að það sé bara mjög sterkt fyrir Sjálfstæðisflokkinn að svona þess að skipta í forystunni og það auðvitað lá fyrir að það er gert og ég held að þetta hafi verið svona meiri afgerandi skipti að fá Guðrún inn og það bakland sem hún mun koma með inn í flokkinn og ég held að hennar kjör hafi verið gert í þeim friði sem hægt er að gera innan stjórnmála aflsins Sjálfstæðisflokksins sem að mæta 2200 manns og kjósa þessu forystu og það var auðvitað gríðarlega öflugt og sjálf þessu stórfenglegt að vera á slíku fundi en líka bara það að auðvitað voru tvær hæfar og góða konur í frambóði. Ég fer ekki tóna því og það hefur legið þetta fyrir.
við sem að stundum við baki á Guðrúnu, við erum afskaplega sátt að þetta skildi enda svona. Munur var auðvitað sláandi lítill. Það var sláandi lítill munur á milli þeirra. Það var að telja tvisvar eða ekki? Já, það var auðvitað, ég þekki ekki nákvæmlega vinnubröð þar innan dyra en það hefur örgulega valdið einhverjum svona vandræðum eða þurft að fara yfir hlutina vel þegar þetta munar svona litlu. Það má engu skeika, það voru 3 atkvæði ef hún hefði fengið fyrir 3 atkvæði minna þá hefði þurft að kjósa aftur. Það hefði verið mjög svakalega þess að það voru margir farin heim strax. Það spáði lokun Helliseiðar og það voru margir Sunnlendingar sem bara kusu og dreifus út í bíl og keyrðu af stað. Úr kjördæmi hennar. Úr hennar kjördæmi og upp í Borgarfjörð líka og þannig að sko, maður veit ekkert hvernig þetta hefði farið ef slíkir hlutur hefði gerst. En það líka, þeir sem voru illa fyrir kallar á sundarsmótunum að mættu ekki þessum tíma og voru lokaðir utanhús þegar atkvæðagreiðslan hófs. Það var 200 manns sem komast ekki inn í húsið. Já, það voru allavega sko 2200 bókar á fundinu, það greiddu 1858 atkvæði. Það var landsfundagleði á Laugardalskvöldi. Það hefur verið of mikil gleði hjá einhverjum og maður veit ekki ef þeir hefur kannski verið betur allskáðir á sundarsmótunum og mættir auðvitað tíma og þá kannski hefði þetta getið að fara öðruvísi. En þeir eru þá áslögarmenn að verið sem sé glaðari á Laugardalskvöldi? Ég veit ekki, ég mætti ekki, þannig ég get ekki svona. Þetta er alveg ótrúlega lítill munur. Já, það er ótrúlega lítill munur, en ég held bara að nú siglir bara flokkurinn sko nýjan byr og við þurfum á því að halda. Við þurfum á því að halda að svona endurheimta traustið og kalla heim tilbaka þá sem að hafa dottið úr áhöfninni og það er bara mjög mikilvægt. Við höfum átt undir högg að sækja undir högum árum. Ég var á þingi í 12 ár og allan þann tíma var svona hallað fæti hjá okkur og það er alveg sama hvað maður finnst það í sjálfu sér. Mér fannst það sjálfum oft ósanngjarnt miðað við hvað var verið að gera og hvernig svona staðan var, hvernig kaupmátturinn var og hvernig svona almennt var búið af fólki og við höfum þó að við séum alltaf að rífast einhverja pólitík þá var framfara skeið í afkomu fólks í landinu og þessi þjóð er náttúrulega komin á stað að vera ríkasta þjóð í heimi og við erum samt alltaf að berja okkur og segja að við séum hálfgerðir aumingjar og hérna sé allt í volaði. Það er auðvitað ekki rétt, en það er auðvitað rétt að við getum alltaf gett betur og það er auðvitað markmið alveg saman hvað við pólitík. Við viljum gera betur í dag en til í gær og það er auðvitað eilíðar verkefni þeirra sem að þarna standa og þess vegna held ég að við séum bara klári slaginn og ég var nú bara að segja eins og að það er ný ríkisstjórn í landinu, þau þurfa líka sinn tíma til að koma svo stað og það er bara gott að það kemur ný forysta sem veitir þeim aðhald. Ég vona að það aðhald verði málefnalegt og það verði á grundvelli málefna, ekki persóna og þannig þurfum við að vinna í pólitíkinni og þess að ég segi sko Guðrún er afskaplega mikilvæg kona og hún svona stjórnar með svona dagfars prýði og hljóðleika. Það er ekki margir sem að hafa þá eiginleika en hún er þess háttar gerðar. Ef ég maður rétt, í leiður á Mokkans í gær að þá var verið að tala það, ef ég maður rétt, að hún hafi farið fram með það að hún alltaf stækka flokkinn og ná fólki tilbaka og þá var Davíð búinn að hækka rána upp í 35% sko. Já, ég sá þetta, ég las þetta líka á farsættum að sko, ég held þú voru að fá þér eitthvað staðgóðan ég er að gera það sko staksteinar eru góður sko ég held reyndar sko að það var nú ekki mikilvægur foringi sem hefur ekki sem að háleit markmið að efla sjálfstæðisflokkinn. Við hefðum náttúrulega ekkert við slíkan foringi að gera sem að hefur það ekki. Sko hitt er
að í þeirri pólitík sem bara í landinu, þar sem að 6-8 flokkar og sumir ekki kannski komast inn á þing fyrir fá málefni en góð, en þannig að pólitískt landslægur var allt annars, þegar við vorum yngri allavega hefði þetta borð, að þá þá var þetta einhvern veginn svona allt einfaldara í sniðum og fjórflokkurinn í þinginu og núna eru ég sá ekki stafn dag, ég nefndi nú einhvern tímann að það hefði 71% vilja hægri stjórn í Reykjavík núna þegar breytingi var. Ég held að í pólitíska spektruminu þá sé svona unga fólki og mjög margir svona fólk svona frekar hægra sinnað í samfélaginu, en það fjarri til að það sé allir í Sjálfstæðisflokknum. Þannig að það eru kannski bara góðu fréttin þar að hægri svona yfirtaka og og mér hugnast það ágætlega. Mér sýnist að andinn í þinginu sé mjög góður núna, svona yfirbragðið, mjög áhugavert og ég hefði gjarnan viljað vera í þingsæti í því yfirbragði sem að mér finnst þingi vera að fara að stað núna. Ég vona svo sannarlega að þingmannum gangi vel að tala málefnin og Ertu ekki fyrst í varamaður eða? Nei, ég er bara ég er bara skósveiti hjá Siggu bara heima. Já. Þú varst ekki nefndi baráttu? Nei, ég var ekki í baráttu. En verið það að Ásmundur er ánægð með sinn nýja formann og þið sem hafi nú sitt á þingi fyrir Samfylkinguna, það fer ekki milli mála, þið líka ánægð með ykkar formann. Já, heldur betur. Já. Og ég er mjög ánægð með nýjan þingflokk Samfylkingarinnar. Þannig mikið að nýju fólki, en líka fólki með mjög mikla reynslu. Og þegar ég var svona líta yfir og ég þekkti ekki allt þetta fólk og ég þekkti flest þeirra, ég hugsaði að þetta er sterkur og góður þingflokkur að fara með inn í stjórnarmeirihluta. Þannig að mér finnst þetta bara spennandi, fylgjast með hvernig þetta verður. Já. Þægilega á hliðarlínunni. Já. En þessi Ég var nú ekki að fylgjast mikið með þessum landsfundi, þó var þetta nú þannig að ef maður opnaði eða leita á fjölmiðil þá var hann allur fullur á landsfundi Sjálfstæðisflokksins. Já, eins og hann segir, þetta var yfir 2000 manna fundur. Þetta er mikill fjöldi og mikið undir hérna. En mér heyrðist þetta málflutningurinn vera meira og minna sá sami. Það var til dæmis á móti Evrópusambandinu. Það voru hagsmunir stórútgerðar og einhverju leyti bænda landbúnaða milliliða. Það var svona almenn útlendinga andúð og svo framvegis og ég varð ekki var við að það væri meira frá guðrúnamönnum eða áslögamönnum á þennan kantinn. Það sem að samt einhvern veginn, það sem seilast inn í mann er þó það að þetta sé ekki búið. Það séu þarna 2 fylkingar. Guðrún og Guðlaugur Þór annari og Áslaug og gamla svona elítan, Reykjavíkur elítan til dæmis í hinni og mér fannst svona svolítið heimdallabragð af Áslaugu. Ég var ekki viss að henni myndi takast þetta þetta var bara of heimdælst. En Guðrún fannst mér meira að vera svona gamli Sjálfstæðisflokkurinn án þess að það sé eitthvað gildismat. Gamli Sjálfstæðisflokkurinn sem var ekki beinlínis frjálshyggjuflokkur, heldur var þessi svona létt spilti hagsmunaflokkur og það er greinilegt að landsbyggðarstuðningurinn er meira við Guðrúnu en Reykjavík og nærsveitir meira við Áslaugu. Og fyrstu tónarnir eftir þessa jákvæðu og fínu ræðu Ásmundar, fyrstu tónarnir eftir þetta eru svona harka frá Áslaugarmönnum. Og jafnvel hótanir það eftir 2 ár þá verður nú annað upp á terminum. Þannig að ég sé ekki betur, nú ætla ég að fara varlega, þannig að ekki sé ekki betur, heldur mér dettur í huga að við séum komin svona í þessa kannski einhverja nýja svona Geirs og Gunnar stöðu, þannig að það sé svona 2 fylkingar sem takast á í flokknum. En við verðum þetta bara að bíða og sjá til hvaða stefnu markar Guðrún. Þetta hafa verið 2 fylkingar. Ég held að þetta sé svona... Nei, Gulli hefur verið Mér finnst náttúrulega bara allt mikið gert úr þessu. Og ég veit ekki hvaða félag er til á Íslandi þar sem menn skiptast í skoðunum fóruslu í félagi. Og það þarf að gera nema litla fótboltadeild til þess að menn berjast það.
og að mála það upp að Guðlaugur Þór sé ykkur anstæðingur ykkur annar. Hann sagði þetta sjálfur í útvarpsviðtali, ég bara hlustaði á það. Já, ég meina, þeir sem studdu Guðlaugur Þór á síðasta landsfundi, þeir fundu sér út að bara einhvern annan farveg, en það var ekkert einhver hún var ekkert fulltrúi í sjálfum sér einhver slíkar afla, það fólk fór og studdi Guðrúnu og enda hefði hún ekki náð þessum árangri, hefði hún ekki fengið einhvers staðar allan þennan stuði sem hún fékk og mér finnst nú bara að því ég var nú í einhverju nefnd sem að fór nú yfir stjórnmálaályktunina svona ég var nú einn af þeim sem fór yfir það og það nú til dæmis ekki minnst á stórútgerðina, þannig að við vorum ekkert að tala um stórútgerðina á þessum fundi. Nei, þið kusu Jens Garðar Helgason sem að við hínum. Ég held að Jens Garðar Helgason sé bara afskaplega góður maður og núna hann bara þingmaður og ég verð nú bara að segja það að það náttúrulega aumt ef að við viljum ekki fá fólk sem hefur verið í atvinnulífinu inn í þingið og við viljum fá fólk úr heilbrigðiskerfinu og við viljum fá menntakerfinu og listakerfinu við viljum að þingið sé fjölbreytt og við vorum að passa okkur á því að vera ekki alltaf að höggva á persónunar. Sjálfur hef ég mitt bakland einhvers staðar og kemur inn í þingið en ég var ekki alla daga eitthvað að velta því fyrir mig hvað ég geti gert einhverjum vinum mínu greiða. Það bara þannig og ég held að þeir bara hljóta að hafa fengið á tilfinningu sjálf þegar sátu inn á þingi að það bara alvarlegt að sitta þar og taka ákvarðanir. Ég fekk á tilfinningun á þinginu að Sjálfstæðisflokkurinn væri flokkur sem fyrst og fremst væri að verja hagsmuni ákveðina, þóra nú ekki að segja stétta, en ákveðina hópa og ákveðina atvinnugreina eða eigenda þeirra og þar voru stórútgerðarmennirnir alveg klárlega í nánast í fyrsta sæti og síðan voru þetta svona verslunarhagsmunir og alls konar hagsmunir en ekki til dæmis hagsmunir vinnandi alþýðu. Það var nú einhver stutt í bakið á stórútgerðinu eins og vinstriflokkarnir gerðu þegar þeir komu á framsali fiskveiði. Já, gottum með það, 91. Nei, þú ert að tala um bara stefnu. Stefna sjálfstæðisflokkurinn grunnurinn bara síðan 1928 eða eitthvað. Standardsvar okkar við því bara 100 ára stefna sem stendur sér og hún ekki eitthvað hagsmunir fyrir eitthvað stórútgerð. Sem gerist fyrir 34 árum og í upphafi sem sé það var Framsóknarflokkurinn sem knúði það fram í stjórninni með Jóni Baldvin og Ólafi held ég og það var það að það sem að þeir þó fengu í staðinn var þessi fræga fyrsta grein í lögunum fiskveiðistjórnina að auðlindin eign þjóðarinnar sem þetta var hangið á síðan. Og það ekki bara sjálfsagt? En svo náttúrulega Sjálfstæðisflokkurinn var nú ekkert ofsalega hrifinn af því samt. En mér langar aðeins að bara tala um landsfund sjálfstæðismanna og ekki sem samfélkingakona eða fyrrum þingkona samfélkingar heldur bara svona sem leikmaður og maður hugsa líka þetta rosalega stór samkoma. Ég fylgdist ekki náið með þessu en ég fylgdist með og öll fjölskyldan þegar formannskjöri var tilkynnt, þetta var svona þú veist þess eðlis en maður hugsa þarna eru 2200 manns, það eru 2 einstaklingar að keppa, það gríðarlega spenna þetta rosalega fólk það tekur náttúrulega dálítinn tíma að vinda niður af sér eftir þetta. Mér fannst með Guðrúnu merkilegt að þessi kona í fyrsta skipti orðin formaður Sjálfstæðisflokksins mér fannst Guðrún sína ákveðið á ensku heitir það authenticity, hún virkar svolítið svona saltjarðar eða hún er móðurleg. Er hún móðurleg? Ekki móðurleg, heldur bara svona já, hún er ekki í neinu hlutverki, hún bara kemur til dyrann eins og hún klædd, upplifi ég og mér fannst þegar ég fylgdist með þessari baráttu, ég hafði á tilfinningu nógun inni, ekki af því ég hafi neina innsýn í Sjálfstæðisflokkinn og kannski ekki gott að meta mín viðhorf, ég meina ég ekki sammála margt í pólitík, en mér fannst henni að framkoma þannig að ég hugsaði, ég var viss að hún höfðaði ríkt til fólks, það var eitthvað við hana sem að mér fannst þess legt. En svo eru þetta mjög flókið, ég meina ég er með takmarkaða innsýn í Sjálfstæðisflokkinn, ég er ekki í honum eins og Ásmundur sem getur sagt okkur miklu meira en allar ekki að gera það. Að maður flokkurinn gríðarlega klofinn. Það hefur, en mér finnst líka pínu ósanngjarnt, ég held að Guðrún
ég heyri það sem ég heyri, að hún hafi haldið sig utan fylkinga. Hún hafi reynt að vera bara, þú veist, svo eru þetta einhverju fylkingum sem fylgja henni. Mér finnst ekki öfundsvert að verkefni sem hún með núna, að vinna svona naumannsigur og minna hún sigurvegar enga síður og vera síðan að fara með þetta klofinflokk. Þannig að hún, ég held að hennar, og þetta kannski má gleðjast yfir því fyrir stjórnarflokkana að það verður stjórnarandstaða, sjálfstæðisflokkurinn þarf að einbeita sér á því að reyna að koma sér einhvern veginn í heillegt ástand frekar en að einbeita sér að aðhaldi við ríkisstjórnina. En ég get ekki spáð fyrir það, en mér fannst áhugavert að fylgjast með þessu og mér fannst það var mjög ólíku blær á þeim og Guðrún var náttúrulega dálítið svona vísa í gamla tíma og var með svona svolítið, en mér fannst samt ræðan hennar Áslaugar svo gamaldags. Já, það fleiri sagt það. Það mjög gamaldags svona retórík að vera, þannig að mér fannst Guðrún þó hún sé svona, kannski, ég meina hún náttúrulega eldri og svona öðru vísi, en ég meina mér fannst þetta bara mjög áhugavert að fylgjast með þessu. En mér hefur fundið styrkleiki Sjálfstæðisflokksins sem myndi vera það að okkur líðst að hafa skipta skoðanir og ég var nú í þingflokknum í 12 ár og var nú ekki alltaf sammála öllu því sem það var gert eða sagt eða framkvæmt og mér var aldrei svona kasta út í horn endilega fyrir það. Þó að maður var ekki endilega að skapa sér alltaf vinsældi með því að hafa aðra skoðanir en það er hluti í svona stórum hópi að fólk geti þó haft það. Já, en samt það þannig að sameina Sjálfstæðisflokkinn aftur, það þau sem fór yfir í Viðreisn og jafnvel yfir í Miðflokkinn, þannig að það ekki þannig að ekkert hafi hoggist af. Við erum búin að vera náttúrulega í mjög mikilli baráttu undanfarin ár. Við höfum lent í áföllum og við höfum mist fólk fyrir borð og þess vegna mjög mikilvægt eins og Sigurður Ingibjörg að segja að það komi forystumaður sem að sé þess megnugur að hafa þann faðm sem að fólk vill komast í aftur og þó maður kannski segi það höfðu margir samband við mér en það nú bara þannig að ég fekk bæði símtöl og skilaboð það að frá einstaklingum sem ég þekki bara ágætlega og höfðu ekki haft voru ekki lengur innan okkar að þeir voru að tilkynna það að núna væru að reyma á sér skóna til að koma heim og þó að þetta sé ekki gríðarlega mörg skilaboð en þó nokkur en það segir manni að hún að byrja á því að ná til þeirra sem fóru hver árangur verður það auðvitað á tíminu þeirra leiðiljós og ég bara segi fyrir mig ég hlakka til að vinna með Guðrúnu og þeim sem í forystu flokksins og tek nú bara undir það að í okkar þingflokki líka bara mjög mikilvægt svo fólk eins og mér finnst bara verið í þinginu í dag. Mér finnst bara yfirbráð þinginu bara mjög glæsilegt. Ég vil bara segja alveg svo og ég ætla bara að ítreka aftur að ég vona það að margt af því sem að mér fannst miður farið þinginu þessu misnotkunar ræðutíma endalaust þvaður í púltinu og svona hluti sem voru komin út úr öllu kort í þinginu að nú tækifæri að laga það og ég að vona það að það sé að gerast. Ég held að misnotkun og ræðutíma hafi aldrei verið eins og tímabili 2009-13 þegar við Mörður vorum stjórnarþingmenn að endurreisa landið eftir efnahagshrun þá var nú fullsetið mér finnst allt eftir það bara eitthvað svona mér finnst það bara alveg sama hvað það kemur það bara næri ekki nokkur á og ég skammast oft út í mitt fólk á ég var eins og ég sagði, ég fylgdist nú ekki með svo landsfundi, ég bara var hann að gera og kannski hef ekki óstjallega náhuga innanúrsmálum í Sjálfstæðisflokknum að ég lagði eyrun við þó við einu og það var ræða Þórdísar Kolbrúnar Gylfadóttur Reykfjörð sem ég er loksins búin að læra þetta langan nafn. Þú fórst bara átt með þetta. Og hún talaði fyrirverandi utanríkisráðherra sem kannski ekki alveg sáttu við hana sem utanríkisráðherra allar leyti en að ýmsuleyti var ég það sem utanríkisráðherra í stjórn af þessu tagi og hún talaði svolítið öðruvísi en aðri sjálfstæðismenn hafa gert utanríkismálin. Hún
hún var með á nótunum hvaða breytingar getur verið í kortunum núna þegar Trump kemur og hún var Evrópusinnari, það þóru náttúrulega enginn að segja það í Sjálfstæðisflokknum, en þeir bara þeim flekt út og tróðuð á þeim sem eru Evrópusinnar í flokknum, hafa verið, en hún svona Evrópusinnari eftir reynslu, eftir bara ferilsinn í utanríkisráðuneytinu en aðrir, og mér fannst henni mælast vel og kannski var misskilningur hjá henni og Sjálfstæðisflokknum að hún skildi ekki verða þarna í fórustu, en ég held líka að hún sé kannski ekki nógu afgerandi hægri maður til þess að vera það. En þetta þetta mál sem við þurfum að skoða. Trump auðvitað Trump og það kemur nýr maður eftir hann og svo framvegis, en bara þetta með NATO, að í raun og veru þá var þessi fræga 5. grein í Atlantshafssamningnum, þetta að ef ráðist á eitt ríki þá komi öll til hjálpar að hún bara í svona lausu lofti af því að það ekki víst að það gerist af því að Trump segir bara nei þið hafa ekki borgað nógu mikið af peningum til þess og af tilefni þessu fór ég að skoða samning sem ég var nú hérna fyrir árum ekki mjög hrifinn á sem heitir Varnarsamningurinn frá 1951 og þetta tvennt NATO og varnarsamningurinn hefur ásamt Norðurlandasamstarfinu Sameinuðu þjóðunum og svo framtíðum verið talin svona marka stöðu okkar á alþjóðavettvangi og vera grunnstoðirnar í utanríkisstefnu okkar. Svo les maður varnarsamninginn og bara mjög langt síðan ég hafði gert það síðast en búið að heyra alltaf þetta bara hann neldur niður sem eiginlega besti samningur í heimi við Bandaríkin einstæður samningur og þetta ekki varnarsamningur, þetta herstöðvarsamningur, þetta samningur herstöð Bandaríkjamanna á Keflavíkurvelli og svona hvernig það á að fara fram og það til dæmis að þau lög sem gilda í herstöðinni eru ekki íslensk lög heldur bandarísk lög og svo framvegis 19 ára eins og þetta var og þeir eru ofur 19 ára síðan herstöðarsamningurinn hérna ennþá þeir geta komið hvernig sem rættur það er þetta samningur frá 51 og nú komum við aftur og þeir þarf að bytta þess aftur og svo sé samningurinn herstöðar og það er minnst á auðvitað varnir Íslands en það er raun og veru fyrst og fremst maður sér það að maður setur upp gleraugu Trumps að þá skil ég það þannig að Bandaríkjamönnum við höfum enga kröfu á Bandaríkjunum það að bregðast til varnar ef eitthvað gerist hér eða gefa Tyrkja ránið endurtekið eða koma einhverjir slúbbertar eða rússar eða kínverjar eða hvað sem og þannig að ég varpa því nú bara hér fram eftir að hafa lesið þetta, ég var svo hissa ég hélt að þetta stæði skýrum stufum en það gerir það ekki þetta samningur herstöð það er klart að við verðum að meðan hann í gildi þá verðum við að útvega land undir herstöð. Hvert á til herstöðurinn að vera? Hvert á þá hlutverk herstöðurinn að vera? Já, hlutverk herstöð, það er svona almenna, það er hérna herstöð, það látt ekki svona. Það eru konir hérna 200 hermenn aftur, en herstöðin, það er hérna ákveðin girðing. Það er svona kabót eftirlit og svona. Býtu við, varnarsamningurinn er í gildi. Ég held að menni séu bara eitthvað fastir Varnarsamningurinn er í gildi en þá og hann er herstöðvarsamningur og ég meina hvort sem hún er eða ekki þá geta Bandaríkjamenn hvenær sem er bara með tilkynningu sagt að nú erum við konið hérna með 3000 manns sattur og ætlum að setja sér nað og það gildir eins og áður og það eru bandarísk lög og þetta allt saman. Ég held nú að ríkisstjórnin þessi skiptir máli ekki þetta hvort það er herstöð eða ekki þessi skiptir máli það að við þurfum að fara að rannsaka við þurfum að fara að athuga alveg upp á nýtt þessa öryggistöðu. Ef að 5. greinin í Atlantshafssamningnum er úti eða er hæpinn og varnarsamningurinn sem átti að vera einn af aðalstöðunum að auki er minna virði en menn héldu, þá þurfum við að fara að skoða upp á mál og Þórdís Kolbrún þó hún sagði þetta ekki hún sagði auðvitað ekki þetta sem ég er að segja en þá var hún á sömu nótum við verðum að fara að skoða þetta allt upp á nýtt og við verðum nú tala ég en ekki Þórdís Kolbrún og við verðum að líta í nýjar áttir með þetta auðvitað er eðlilegt að reyna eins og hægt er að tryggja einhvern veginn Bandaríkjamenn inn í einhvers konar varnar og öryggiskerfi sem við erum með og það er auðvitað hérna fyrir hendi Bandaríkjamenn ætla ekki
kafbáta eftirliti og svo framvegis verður væntanlega áfram að lögum allar þessar samningar. Getur ekki verið einhver lög hafi verið sett síðan 1951? Nei, varnarsamningurinn er varnarsamningur milli Íslands og Bandaríkjanna og það lög skipta engum máli til að frá þessu. Nei, fyrir ekki. Það hafi verið gerðar breytingar á samningu? Nei, hann er til þessi varnarsamningur og sér voru gerðar svona bókanir við hann, en lesið hann með þeim augum tryggir þessi samningur varnir Íslands ef að hinga koma að rússar, kínverjar, 3 Tyrkjaránssveitir, 4 allar eignu hersins komur í íslenska eigum. Þetta bara setur okkur í algjörlega nýja stöðu og það var það sem Þórdís Kolbrún var að tala og mér fannst það gott að heyra það frá henni fyrirverandi utanríkisráðherra og í Sjálfstæðisflokknum að við þurfum að fara að skoða þetta og þetta eigum að gera í ekki með neinum látum en það þarf að stíga þessi skref og ég er bara mjög ánægð með það að þó að forsætisráðherra og utanríkisráðherra núna tali eins og þær tala sem þarf að gera gagnvart Bandaríkjunum að þá er Þorgerður Katrín hún veit alveg sínu viti í þessu máli og ferðir hennar og Kristrúnar á Evrópufundi að undanförnu sína það að þær eru þetta pæli þessu. Nú langum við að fara svolítið aðeins út úr þessu svona pólitíkinni og þó ekki, sleppum ekki til hennar. Sigríður Ingibjörg Ingadóttir, konur eru allstaðar. Já, það er mikið af konum upp á dekki. Já. Í svona helstu valdastöðum og sem fulltrúa þjóðarinnar Já, mér finnst það svo við hæfa á kvennaári 2025. Nei, það er mjög ánægjulegt að sjá. Ásmundur sagði áðan svona annar blæri við þinginu, það eru þetta er mikið breyst. Já, þetta er bara, og það er svolítið eiginlega hefði mann ekki grunna fyrir 2 árum að þetta er því staða núna að það væru allar þessar konur á valdapóstum. Það er bara mjög ánægjulegt. Ég held að það sé full þörf á því að rétta aðeins af kúrsinn og það er náttúrulega því það eru komnar, við sjáum það bara í jafnréttisbarátta síðustu 50 ára. Við erum að fagna 50 ára afmæli kvennafrís á þessu ári. Menna hefur þetta dropinn hola steinin, þetta tekur tíma að skila sér og nú er orðið eðlilegt að konur sé í forystu og þar að leiðandi eru konur að mynda ríkisstjórnir. Nú svo hefur þjóðkirkjan öðru sinni kosið konur sem biskup. Ég er ekki í þjóðkirkjunni, mér fannst það til fyrirmyndar eða komir á óvart að það væri sem sagt öðru sinni að sú stofnun væri að því. Svo erum við með borgarstjóra, ríkislögreglustjóra, forseta Íslands og forseta borgarstjórnar. Nei, já, ég menna þetta er fjöldin af Sigmundur Davíð er að verða einn eftir hérna. Já, Sigmundur og Sigurður Ingi eru þarna saman í einhverjum strákaklúbbi, ég veit ekki hvernig þið er í þeim klúbbi en ég menna þetta er bara ákaflega ánægjulegt og auðvitað vill maður líka sjá að það verði þá, að það sjáist líka vinnubrögðum, að það sé meira samtal, þú veist að fólk reyna að vera í meiri samvinnu og slíkt og ég ætla ekki að gera hærri kröfu til kvenna en kalla en því hefur nú verið haldið fram að þessi átakakúltúr sem mjög kallæfur og ég myndi gjarnan vilja sjá og mér finnst Kristrún Frostadóttir til dæmis vera mjög laus við þennan átakakúltúr. Hún er alveg óhrædd við að segja skoðun sína og fara hart fram en hún er mjög málefnaleg og mér finnst, ég er að vona að við sjáum líka ákveðna breytingar. Ég held að fólk vilji ekki stöðug átök. Það er mjög þreytandi. Ég tek undir þetta með það er mjög ánægilegt að konum gengur víða vel. Og ekki síst á hvernig árið sem hér er minnst á. Og ég og enn og aftur að vitna í 12 árum mín á þinginu. Það fjölgaði konum í þinginu. Það var bara ánægilegt. Í þingflokki Sjálfstæðisflokksins voru konur svona 1/3 af þingflokknum. Þær fengu alltaf helminginn öllu störfunum. Öllu mikilvægum störfunum. Það voru helmingur ráðherrunum og formurinn nefnda. Þannig að það hlutfall var alveg konur fengu jafnmarga verkefni þó að það væru minni hlutir á flokknum. Og þannig og það má Bjarni Benediktsson lega hann slóð þétt á bak við það að konur fengju verðu verkefni og ég hef einmitt oft
talað þetta að Sjálfstæðisflokkurinn hefur auðvitað varða veginn fyrsta borgarstjóran og fyrstu þingmannin og fyrstu kvenráðherrann og við höfum bara verið þarna og það bara frábært og núna eru bara konur að stjórna borginni og stjórna ríkinu og allt í góð með það. Aðalatriðið fyrir okkur að þeim farnist bara vel. Það náttúrulega númer 1 og 3. En að því að segja þetta, ég var að fundi í gærkvöldi nefnilega og þetta ekkert ykkur skoðun mín, þetta bara því að þið að tala þetta núna, þá rifjast þau fyrir mig, það satt við hliðina með maður og hann fer að tala svona upp í leysans hljóði við mig það að hann sagði ég á 3 drengi og drengir vera undir í samfélaginu þegar bara talað konur, það má aldrei vera tala drengi. Og þetta, bara leiðinni heima fundinu, þegar ég var að keyra heim í gærkvöldi, þetta var reyndar í fyrrakvöld, þá fór ég að hugsa þetta. Og hvort þetta væri svona umhverfi hjá okkur, að drengir væri bara undir. Og við heyrum mjög víða í samfélagi núna þegar vandamálin í skólum eru svona, að þar eru drengir alltaf svona, nefndir til sögunar þegar einhver vandamál eru og ég held að við þurfum að gæta okkur að því gagnvart bara unga fólkin okkar að það upplifi sig jafn mikilvægt hvort sem eru drengir eða stúlkur og það líka bara mjög mikilvægt fyrir samfélagið að þegar við erum að kjósa til ábyrgðarstarfa að við hljótum bara að vera komin á þann stað að okkur finnst bara jafn eðlilegt að þessi kona og kall sem sé bæjarstjóri eða borgarstjóri eða forsætisráðherra hvað það og þannig líður mann orðið með þetta allt saman maður er bara hættur að vera undan nú bara kona það segja það engin lengur. Nei. Þetta er auðvitað feikilega jákvætt og bara maður getur ímyndað sér, þegar ég var alast upp þá það voru ein kona, það var rauðin sem maður vissi ekki alveg hver hún var en það var eina konan á öllu stjórnmálasviðinu og í félagsmálunum og svona, það var bara svona. Í menntaskóla, þar voru við strákarnir að skipta með okkur stöðunum. Stjórn framtíðarinnar, ég var forseti framtíðarinnar í MR, við vorum 5 strákar og manni datt ekki í hug að vera óeðlilegt. Nei. Bara datt ekki í hug. Þetta var bara eðlileg skipan. En núna, alveg eins og maður sagði með Vigdísi, hvað hún skipti miklu máli bara fyrir konurnar, fyrir stelpurnar sem voru að alast upp. Stelpurnar sem alast upp núna hljóta valdeflast við þetta. Á sama tíma, það er svo skrítið, á sama tíma og þetta er að gerast í okkur þá er eins og þessi bakslag einmitt hjá ungu kynslóðinni eða hjá yngstu hópunum og hérna eitraða kallmennska sem við kallarnir höfum verið að reyna eldri, höfum verið all lífið að reyna að losa okkur undan að hún er eins og hún eigi upp á pallborðið hjá yngsta hópnum eða svona yngri kynslóðum og þessum afbrotum hinnar eitriðu kallmennsku, nauðganir, barsmíðar í nánum samböndum og svo framvist að það er heldur að aukast, sýnist mér, á þess að hafa neina tölur. Og þetta maður verður bara fær svona áfalli við þessu. Og ég ætla að vona þá að þessi mikli kvennablómi í forystu í landinu, hann verði til þess að þetta skáni. Já, og ég held að því tilefna því sem Ásmundur segir drengi, ég held að sé mikilvægt að munna því ég segi kvennafrídagurinn er 50 ára í ár og kvenna bara á sunnudaginn? Já, og miklu eldri rætur en ég menna það er svona búið að vera mjög sterk kvennabarátta á Íslandi auðvitað í ólíkum bylgjum á síðustu 50 árum og mikið samstaða, það er svona einkenni á íslenska að það hefur verið svona konur hafa getað saminast allavega ákveðin mál og ákveðnum tímapunktum þvert á svona pólitískar línur, þvert á svona lífsýn en þá hafa þær getað staðið saman mikilvæg málefni kvenna og það er náttúrulega mikilvægt að hafa í huga að þessi barátta snerist náttúrulega aðganga valdi, aðganga bara störfum og allra handa réttindum og bara eðlilegum því að því að konur
búa við kynbundið ofbeldi. Ofbeldi hættulegasti staðurinn fyrir nokkra konu að vera á heima hjá sér, tölfræðilega. Konur búa við launamisrétti og ef þú býrð við launamisrétti og ef þú ert ekki í fullri vinnu af því þú þarft að sinna börnunum þínum, þannig að það eru konurnar sem gera það er ekki báðir foreldrar sem minnka við þessi vinnu, það konan sem gerir það dregur líkur efnaðslegu sjálfstæði kvenna og þá getur síður flúið ofbeldissamband til dæmis. Þetta mjög alvarleg staða og við vitum það líka út frá tölfræðinni, ef að konur mennta sig þá það leið til að hækka í launum. Karlmenn þurfa ekki að mennta sig með sama hætti. Þeir fá hærri laun, þeir fá miklu hærri laun heldur en menntun þeirra segir til Þannig ég ætla að segja það sem að kvennabaráttan að skila konum bara að reyna að ná einhvers konar jafnstöðu fyrir jafnrétti, þannig að þú njótir bara eðlilegra mannréttinda. Hins vegar það auðvitað þannig að hver sá sem að stjórnar eða fer með vald eða hvort sem það innan skóla eða samfélags eða þarf auðvitað huga að velsæld allra óhæð kyni og þar, þegar það þekkjum við sem foreldrar sem skólasamfélag og ef það eru vandamál drengja, þá finnst mér líka karlmenn sem hafa áhyggjur af stöðu drengja og eiga þá líka að vinna að því að finna hver rót vandans, hvað þarf að gera. Það ekki hægt að ætlast til þess að það sé endilega einhver annar baráttuhópur sem með önnur baráttumál á sinni könnu sem tæki það upp á sína arma. Við berum auðvitað öll ábyrgð á velsæld hvers annars og ég ekki að gera lítið úr. Það drengir, ég hef oft á tíðum á tilfinningunni þeir hafa, ég hugsa hverju mótni og hvað ég þakklátt fyrir að vera kona. Við eigum ríkari félagstengs, við eigum þó að við séum að jafna það og læri launum og útsettari fyrir ofbeldi, þá eigum við miklu meiri félagsauði í okkar samfélagi og ég held að karlmenn þurfi að vera duglegri við að skapa þennan félagsauð. Þannig að ég vil, og þá ger ég ekki lítið úr velsæld drengja því að það skiptir heldur betur máli. Það af einhverjum, þegar þú ert með hópa sem að lenda í vandræðum í samfélagi þá það vont fyrir samfélagið allt. Og ég á 3 drengi og mér mjög amt velferð þeirra, en að enginn miskili það. En ég segi þetta það þarf að Þannig að mér finnst stundum skrítið þegar það látið eins og það sé kvenfrelsishreyfingun að kenna að drengjum líði illa. Já, ég veit að Ásmundur var ekki að því, en ég vil það og ég segi strákar, ræktiði félagsauðinn, síni kærleika og verið góðir við drengina og góða fyrirmyndir. Þegar ég byrjaði í blaðamennsku fyrir mörgum árum, að þá var það þannig, það var oft erfitt að fá konur til að tjá sig. Já. Og ef átt að taka mynda þá var það ómögulegt að það var einhver hégómi það þurfti alltaf að vera bara í jólafötunum eitthvað, þetta var eins og bara breytist þetta hægt og bítandi og eitthvað sagði með kvennaframboðunum þá hafi breyst mjög mikið því þá verði aðrir flokkar að fjölga konum hjá sér og þannig hefur þeim fjölgað mjög mikið og Kristín Ásgeirsdóttir var einn daginn og ég var að segja við hana þú og þínar vinkonur þið eigið róskili fyrir þetta saman og það bara tók eitthvað tíma en svo það bara og það magnað ef við hugsum það við erum að tala konur í pólitík við höfum átt 3 kvenkyns forsætisráðherra allar framúrskarandi konur Jóhanna Sigurðardóttir var svo fyrsta árið 2009 og hún 10. konan sem kjörin á Alþingi Íslendinga. Þetta svo merkilegt þannig að það nú fjöldin allur að konum að koma inn þó það séu enn í minnihluta en þá það naumur minnihluti en ég menna hún var svo 10. og ég var daginn var ég að sjá myndir af ríkisstjórnum og maður sér að Auðuns sem fyrstu konuna svo kemur Ragnhildur Helgadóttir svo líður tíminn og svo kemur Jóhanna Svava Jakobsdóttir og Enda Lundan hún var ekki aldrei ráðherra svo kemur Jóhanna inn í ríkisstjórn svo sá ég hana Ingibjörg Pálmadóttir var lengi ein hún sem sagt
og svo sé ég að svo koma kosningar þar sem að bætast þær eru orðnar 3 konur í ríkisstjórn og ég hugsaði mér langar til þess að það verði tekið viðtal við þær konur sem eru lifandi enn í dag og sátu einar í ríkisstjórn og mér finnst mjög áhugavert að heyra hvernig eins og Ingibjörg Pálma þegar hún fer úr því að vera ein með köllunum og þær eru orðnar 3. Og bara hugsaði þetta hefur náttúrulega verið mjög einkennlegt hlutskipti og þessi kallar sem voru með þeim að myndunum sem eru virðingaverði stjórnmálamenn en þeir voru engar málmkissur, þeir hafa ekkert verið sérstaklega góðir við þar held ég. Eða tekið sérstaklega tillit til þeirra þó að þetta væru miklu sóma menn, margir þeirra ég sagði, vá, þarna hefði ég ekki viljað sitja ein. Þetta var náttúrulega líka þannig, voru kannski ekki góðir við það sem sé, það var ekki bara það heldur að lengi frammettir áttu konur rétt á sér í pólitík og ákveðnum sviðum. Já, svo var það líka. Það voru fyrsta konan sem stytta fyrir framan Alþingishúsið og var nú hún gekk nú að vísi í Sjálfstæðisflokkinn og var kosin á kvennalistan að hún hennar afrek var það að koma Landspítalanum í mikilli kvennarhreyfingu að hún beitti sér sem sé í því máli og þær voru sem sé í svona velferðarmálum og heilbrigðismálum lengi fram eftir og voru umliðnar, ekki bara umliðnar heldur var vel tekið í þeim og þær tillögur sem þær kom með að það var svona litið á þær og kallaði litið á þær og þetta er kannski í beinu framhaldi af hlutverkið þeirra á heimilinu sem var það að passa börnin og sjá og fólki væri heilsan og setja pillur upp í kallana ef þeir þurft á að halda á svo framvegis. Já, það var eitthvað að gera það en er það nú ekki samt sem áður þannig að þráttur ég bara, þegar fólk að gera svo mikið úr þessu kall og kona og strákar og stelpur þó að ég hafi nú byrjað á því með strákana að þá held ég að við sé að jafnrétti sé nú bara töluvert mikið á Íslandi launajafnrétti sé nú bara töluvert mikið á Íslandi ég auðvitað hægt að draga eitthvað fram og í öllum þessu vandamáli sem við erum að tala við þurfum að gæta vel að þeim öllum en ég held að upp til hópa þá erum við að búa í góðu samfélagi. Þú meinar tækifærin til staðar? Hér mikið tækifærin og það ekkert óeðlilegt í það þegar maður situr á þingi eða situr á bæjarstjórnarfundi að konurnar tala meira leikskóluna heldur kallandi sem tala um að grafa skurðina. Það bara vegna þess að það eru meiri líkur því að konurnar séu þar heldur en út í skurð að grafa. Þetta er líka breytast. Við eigum líka bara alltaf þetta er bara þetta er nú bara svona það er bara líka spurðir sem að eru kannski þess valdandi að kallar vinni önnur störf en konur og mér allavega það er mínu upplifun við megum ekki gera eitthvað að það sé eitthvað þjóðarmein að konur séu nær heimilinu kallin og allir að skila sínu og þá getum við varpaði fram kallanir upp til hópa stundar mér í sjómennsku. Ég var eitthvað dóttir sem voru kokkur á sjó í mörg ár núna og tókara og það finnst það engum mikið í minni fjölskyldu að dóttir mér sem kokkur á sjó ekki nokkur manni ég var með konur til sjós mjög eðlilegt en ég segi bara að við megum ekki gera mikið við gera of mikið úr því að þetta sé eitthvað mein ofbeldið er mein sannarlega ofbeldið er mein og launamisrétti er mein líka já ég held að einhverjum ástæðum held ég að einhverju krónutölum vegna þess að fólk vinnur mismunandi lengi við megum ekki kalla það launamisrétti vegna þess að fólk á heimilum er að skipta á sér hlutverkskólum já en þetta er kannað og þá var einmitt gert þá var reiknað með þessu líka sem sé hvað er unni lengi og svo framvegis og niðurstaðan er svo að það sé hér en þá talsvert launamisrétti og ég hef alltaf viljað vinna meira í Sigga svo hún geti bara verið heima þessi elskar það er ekki neitt meina bak við það skárra en á Ítalíu en í Egyptalandi en það er samt með einu í samfélaginu sem við þurfum að laga ég ætla að taka undir það með Ásmundi það er sannarlega höfum við náð gríðarlega langt í jafnréttismálum á Íslandi og það er gott fyrir samfélagið allt og ég er mjög ég held að það sé eitthvað sem við eigum að vera stolt af en það er ekki eins og við höfum náð fullu jafnrétti
en núna og talandi sko að vera, ég held að okkur Ásmund greinir kannski örlítið á það að vera nær heimilinu. Ég held sko að fólk sem að eignast börn á að taka ábyrgð á sínum börnum, en það bara þannig að á Íslandi eru það konurnar í meir, og ég nú að skrifa svo ágættan greinaflokkum þetta tilefna hvernig ári, að þær eru atvinnuþátt, það hefur bein áhrif á atvinnuþáttöku þeirra að eignast börn en ekki á kallana, það hefur áhrif á tekjur þeirra, þar að leiðandi ævitekjur þeirra og við þurfum að deila ábyrgð á þessu eins og við viljum deila ábyrgð á völdum. Þá þurfum við að vera í þessu saman þannig að því það valdamisjafn vægi. Ef þú ert með lægri tekjur, minni möguleika á að sjá fyrir þér sjálfur og tryggja afkomið þína, þá það valdamisjafn vægi og það líka ákveðin gróðrastíga fyrir ofbeldi. Og þannig ég held að sko leið og maður á að vera sko, ég þakklátt fyrir það að búa á Íslandi þar sem við búum við tiltölulega mikinn jöfnuð og jafnrétti, þá eru þetta endalaus verkefni og þar við þurfum ekki annað en að horfa á ofbeldismálin og það gasalegt. Ég held að það sé náttúrulega sérstakt vandamál sem einmitt að gerast í því og þar kemur inn í þessi fíknisjúkdómar sem við erum að glíma við, að þeir eru orðnir svo erfiðir, þeir eru orðnir svo þungir að það bara jafnvel í einhverjum tilfellum bara hvorki til þekking, aðstaða eða móttaka til þess að taka á móti þeir sem verst var út úr þessu og það sem við höfum verið að heyra upp á síðkastið eru auðvitað hluti sem að ekki nokkur maður auðvitað vill sjá og samfélagið þarf auðvitað með einhverju ráðum að ráðast í að finna einhverju lausnir á þessu og við þurfum akkurat þar að passa okkur á því að halda að það sé ekki eitthvað pólitík. Ég held bara að samfélag okkar sé að komast á þann stað að leið og það hefur það minnkar sígarettureykingar, það minnkar áfengisneysla og það hefur minnkað alls konar svona óregla sem SA mælir, það þekki ég bara vel. En sko tilfellin sem að verða hlutan eru erfiðari og langt þingri sem að koma út úr þessu öllu saman, þráttur allt, þráttur öll góðu verkin. Og við verðum sko bara alveg sama hvar í flokki við stundum að standa vörð það og þess vegna var ég sérstaklega ánægður með það að hvað Alma Möller gerði núna varandi komið í veg fyrir það að sjúkrahúsið Vogi loki í sumar og var gríðarlega ánægður með hvernig staðið að því og það skiptir mjög miklu máli að þar verið haldið áfram. Við vitum að vantar peninga allstaðar en sko við erum á ögur stundu gagnvart þessum einstaklingum sem að bara við höfum hvorki þekkingu eða neitt til þess að taka á móti og við þurfum að efla það. Það auðvitað rétt hjá Ásmund og Sigríði Ingibjörgu að Íslands samfélag stendur hvað þetta varðar auðvitað miklu skárra og stendur miklu betur en ýmis annars hérna kringum okkur. Sérstaklega við fyrir nú aðeins lengra en í alveg næstu lönd. Við byrjum að tala hérna Trump og það sem að gerast í Bandaríkjunum og ef maður tengir það saman þá getur vel verið að við þurfum á næstu árum að verjast vonandi allt saman ákveðnum einkennum úr Trumpisbölum. Eitt af því sem hann hefur gert á þessum mánuði það að skera niður allar tilraunir í Bandaríkjunum til þess að skapa jöfnun á milli kynja, á milli kynþátta og á milli fólks með hvernig á ég orða það gegn transfólki og homum og lesbum sem að við höfum hér tekið mjög vel okkur hefur tekist að búa til samfélag með mig guðmund góður með eftir mikla baráttu fyrir samkynhneigt fólk það er orðið nokkuð jafnt þó að þetta séu fordómar á það allt saman þeir hverfa smám saman og transfólk hér er bærilega statt miðað við það sem að annar staðar er að tala og við viljum hafa það þannig
og það nú bara þannig að í hverju fjölskyldu svona fólk, í minni fjölskyldu er trans maður, þar líka homi og lesba og svo framvegis og þetta þekkjum við öll en núna verða að ráðast á þetta fólki og á þessa jafnstöðu hugmyndarlega grunn í Bandaríkjunum og hann gæði nú eftir að setja hann í 4 ár í viðbót, það er komin 1 mánuður og það eru 3 sem 12 plus 11 eftir og það getur vel verið að og þessi hugmyndafræði náttúrulega hans, hún á eftir að geisla heiminn og íta undir alls konar Mér langaði með að segja það að þú varst að tala eitraða karlmennsku, þú sem hefði verið kynslóð er að reyna að vinda ofan af en sko við erum náttúrulega að flytja inn hugmyndafræðilega ströma og það er nákvæmlega þetta, við erum að flytja inn þessar hugmyndir og ungir kallar eru að mata aðra unga kalla á þessu. Þetta sama á við, ég meina nú er mjög vegið að réttindum kvenna og þeirra hópa sem að þú varst að nefna, mörður í Bandaríkjunum, en ég meina við vitum það líka eins og innan hinsegin samfélagsins hér, þá merkja þau verulega að þessi orðræða sem fær að viðgangast í Bandaríkjunum, hún flystu þetta hingað og það, maður getur hugsað fyrir mig sem er einhver venjuleg kettling, ég getur hugsað hvað þetta er óskemmtilegt og óhugnalegt, en fyrir fólk í þessum hópi, þetta vegur beinlínis að öryggi þeirra og þó þú búir í Reykjavík eða Hornafirði eða hvað, þá er þessir hugmyndastraumar, þeir hafa áhrif á öryggið þitt. Þannig að þetta er, sko, einmitt, þó að við séum ekki komið með þetta í sama skala hér, þá eru ákveðnir hópar sem að finna fyrir þessu og maður einhvern veginn trúði því ekki að við ættum eftir að upplifa það að rétturinn til þungunarrofs yrði tekin af konum í Bandaríkjunum og nú eru konur í fjölmörgum ríkjum sem bú ekki við þau réttindi, þetta er óskiljanlegt og þú veist þannig að þetta er við erum auðvitað, það sem gerist á einum stað hefur áhrif á öðrum og ég held að fyrir þeimun jaðarsettari sem maður þeimun meira finnum maður fyrir svona þó að við sem sitjum hér við borðið séum í þeim hópi að þetta bara aðalega vekur þetta manni finnst þetta óhugnalegt og óskemmtilegt en þetta er ekki svona vegur ekki inn að kjarna öryggistilfinningarinnar. Nú er ég fann að svindla á eldi næstu upptöku. Já. Við erum búin að vera mjög lengi, rúma klukkutíma. Já, okkur finnst rétt að byrja. Rétt að byrja. Svoleiðis er skemmtilega stafita. Hættabel leik þá hættan stendur. En Sigríður Ingi Björg, Ingadóttir, Ásmundur Freyrisson og Mörður Árnason, takk ykkur fyrir að vera með okkur og ykkur fyrir að hafa hlustað á okkur eða hort og Rauðaborðið heldur áfram eftir augnablik. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu óskar stofnunum ársins til hamingju með árangurinn. Stofnun ársins 2024 í flokki borgar- og bæjarstofnana með 50 starfsmenn eða fleiri. Í fyrsta sæti Hitthúsið, í öðru sæti leikskólinn Rauðhóll og í þriðja sæti Háteigskóli. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu. En þegar við veltum fyrir okkur stefnu Trump Bandaríkjaforseta þá getur verið gott að reyna að skilja efnahagsstefnu Bandaríkjana, efnahagsmál í Ameríku og Guðrún Jónsson, hagfræðingur og deildarforseti viðskiptadeildar Háskólans á Bifröst. Hún kom hér að Rauðaborðinu í vikunni og ræddi efnahagslegt ástand Ameríku heimsins, afleiðingar Trumpismans og hún útskýrði hugmyndina að hinn hulda hönd fjármála heimsins eins og hún orðar það muni verja okkur falli en fjármálastríðið sé hafið. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu í umræðu óvissuna sem að nú er eiginlega enn meiri óvissa í heimsmálunum heldur en svona alla jafna og ég heiti Oddný Eir. Til mín er komin góðu gestur, það er Guðrún Jónsson sem er hagfræðingur og deildarforseti viðskiptadeildar Háskólans á Bifröst og það muna nú margir eftir svona frá umræðunni eftir hrun og svona þegar að krísu ástand myndast að þá er svo
er það ekki eiginlega eins og sjá ákveðin svona þegnskylda hjá hagfræðingum, sérstaklega að koma og skýra málin út, þessar flækjur í alþjóðamálunum? Jú, ég held að það sé bara þakkaði fyrir þessa spurningu, því að það er eiginlega bara gott að hafa hana svona í forgrunni þegar maður þar finnur sig knúin til þess að koma og reyna að sína reyna að brjóta niður þessa flóknu mynd og þetta efnaðasmálin eru ekki einföld og ekkert öllum, við lærum þau ekki öll og við vitum ekki heldur allt við hagfræðingar en jú, það er eiginlega svolítið, mann rennir blóðu til skyldunar þegar stóru hluti gerast. Viðskiptafræðingarnir eru í því að finna tækjafærin og við hagfræðingarnir eru í því að segja frá ógnum og áhættu. Já, og eiginlega svona reyna að leysa vanda þegar viðskiptafræðingarnir hafa klúðrað málunum, ég segi svona, og þá koma hagfræðingarnir að reyna finna einhverja lausn út úr vandanum, en sko, núna er það rétt svona að hugsa hjá mér að til dæmis eins og mannréttindi og hagfræði séu óvenju til dæmis samofin í svona óvissutíma, það er að segja manni finnst eins og hagfræðin get ekki lyft sér að vera bara einmitt heldur útreikningur og nálægt viðskiptafræðin heldur opnist einhvern veginn hagfræðin að öllum hinum sviðunum svona þegar er svona mikil óvissa. Já, vá, þú kemur bara stóra spurningu strax. Já. Sko, hagfræðin eru þetta skona, vilja sumir segja hinn döpru vísindi, sko, og á erfitt með að sína fram á orsakasamgi einatt og ætíð. Það getur verið mjög erfitt af því að við erum auðvitað að eiga við, sko, allt þýðið, þjóðir og lönd. Og þar, og þetta í forgrunni hefur hagfræðin líka það verkefni að vísa veginn fram til betri lífskjara almennt og það er okkar verkefni. Passa að reyna að benda á hvað stjórnmálamenn geta gert til þess að koma í veg fyrir það til dæmis að vinnuafl hafi nægilega mikið að gera og að fyrirtæki geti sinni framleiðslu með arðbærum og sjálfbærum hætti. Kannski nýlega sem við erum farin að takast á við þá spurningu og svo spyrð þú mannréttindin, já, það eru þetta að samofið frjálsum viðskiptum og að ná fram, hvað ég að segja, sko, góðri dreifingu eða nýtingu á vinnuafli og fjármagni og það er það sem er í rauninni algjörlega í forgrunni. Nú ef að einhver er hlekkjaður í varðhald eða hlekkjaður í þrælahald þá eru athafnir, svigrúm til athafna auðvitað takmarkað og það er ekki besta staðan samkvæmt líkunum, alls ekki. Já, því núna náttúrulega er tími sko sem kallast ólígarkana eða svona auðmanna eða hvað kallast eiginlega á íslensku ólígarkar, það eru bara einhverjur auðrísar og þá kannski má segja auðræðismenn eða hvað ég segja. Auðræðismenn, já. Já, mér dættu það í hug bara hér. Þá kannski stundum hugsa maður sér að það er hægt að hugsa sér hagvöxt til dæmis án mannréttinda eða þannig að þess vegna. Já, en sko hann er kannski ekki endilega sjálfbær en fyrst að þú talar um þetta þá finnst mér eiginlega sko við geta bara byrjað á sögunni svolítið sko því að við höfum þetta hagfræðingar hafa stúderað þrælahald og hvaða áhrif það hefur á framleiðslu og vinnuafli sjálft. Margir telja að sko þrælahald til dæmis Bandaríkjamanna á plantegrum í Suðurríkjónum hafi í rauninni leitt til þess að þrælarnir voru orðnir kostnaðarsamari heldur en ábatinn sem þeir skiluðu af sér í gegnum vinnuafl sitt því að þeir voru nauðugir í vinnu og svo hafði og fólk náttúrulega bara hefur sínar vonir og þrár og eignast börn og svo framvegis og undir slíkum kringumstæðum er ekki hægt að vænta þess að fólk framleiði eða sinni þeirri skildu af mikilli elju. Eins er náttúrulega bara varandi þróunaríki að þá erum við líka svolítið að stóla á meðal annars læknisfræðina til þess að aðstoða okkur við að koma fólki fram, halda því heilbrigðu og koma því fram úr rúminu og þá kemur það inn á bara sálfræði og þetta er þannig að allar fræðigreinar eru samofnar og við erum sko saga mannkins í fræðilegu hlutin er náttúrulega ekki voðalega langur en alltaf svo heillandi og gaman að pæla í því hvernig sko fræðigreinina tala saman
sannarlega í mannréttindi en svo aftur líka viðskiptafrelsi og viðskiptaréttur og kröfuréttur núna eitthvað sem að við tökum svona sem sjálfsögðum hluta ákveðnu leyti og það forsenda þess að viðskipti geta átt sér stað að kröfuréttur sé virtur. Og svo aftur á móti er hérna lífskjörin þau hvort sem okkur líka betur að þau eru háð því að við nýtum vinnuafl og fjármagn með besta móti og í því felst að við nýtum þá sko hlutfallslega yfirburði hvors annars í þá allra heildarinnar og við alþjóðaviðskiptin þau eru hugstuð þannig að þau þarna ríður á að hver og einn nýti sína sérhæfni og sína krafta sem er einstök gagnvart löndþjóðum eða mönnum eða fólki. Í okkar tilfelli hér á Íslandi þá búum við náttúrulega við mikla orku. Við höfum skipt henni í viðskiptum, við flytjum inn rávöru og breytum henni í svona betur unna vöru, álið sem hefur komið sér vel fyrir Íslendinga varðandi að innkaupa á öðrum vörum og svo má ekki gleyma því að þannig við flytjum út ál og við flytjum út fisk, við flytjum hins vegar inn kaffi og banana, eitthvað sem við getum ekki framleitt sjálf með góða móti. Svo kallar nýlendu vöru. Já, akkurat, nýlendu vörunar, nákvæmlega. Og svo þurfum með ekki heldur gleyma sko ábatanum að þessum alþjóðlegu viðskiptum því að leið og einhver vara sem að einhver aðili þarf á að halda ekki til staðar á markaði að þá hverfur svo kallar neytendaábati af markaði og þá einhver skortur sem að situr eftir. Og mér finnst nú alltaf gaman að rifja upp söguna sem hann sagði okkur prófessor í hagfræði Guðmundur Magnússon í gamla dag þegar við vorum í hagfræðideildinni í HÍ. Hann hérna kom einn daginn með Morgunblaðið og var að benda okkur á viðtal við gamlan bónda. Á Norrlandi, ég man ekki hvar hann var en hérna bóndin var komin þetta yfir 1996, 7, eitthvað svo leiðis þegar ég var í deildinni og þá var þessi maður nýrætt, þannig að hann hefur fæðst bara upp úr aldamótunum þar síðustu og hann spurður af blaðamanninum, já, hvað telurðu að hérna hafi orðið mestu lífskjara bæturnar á þinni lífsævi? Og hans svar var, já, það var þegar þeir byrjuðu að flytja inn stígvélin, gúmmístígvélin. Það munar svo mikið það. Þá gat maður hérna labbað bara þurrum fótum á milli bæja og smalað á þess að þurfa að hérna, takast á við kulda og vósbúð. Það neytendaábati. En núna við þetta módel sem þú ert að lýsa, það bara enn í gildi þegar í aðstæðunum sem bara eru núna í gangi eða í okkar ávissu tímum? Heldur betur. Við höfum þetta eftir sko stríðsárin í Evrópu, seinni heimsstyrjöldina, þá áttuðu menn og náttúrulega sko sagan svo merkileg og gaman að fara ofan í hana. En við vorum með svona óheft alþjóðavæðingu undir lok þar síðustu aldar og upp af þessar síðustu aldar. Og það varð mikill ójöfnur sem að leiddi til átaka og í rauninni eins og við sjáum þetta fjármálafræðingar og hagfræðingar að átökin voru sem sagt afleiðing af ójöfnuði manna á milli og svo gerist það að menn átt að sjá því og þetta sko nýlenduríkin hvernig þau sölsuðu undir sig lönd annarra og vinnuafl og neftu fólki þrælahald og þrældóm og það allt saman þannig að sagan á undan en eftir seinni heimsstyrjöldina þá átt að menn sér á því að bæði þeir þarf að tempra valdið, valdhafar þurfa að sækja umboð ítrekað og aftur og þeir átta sig líka á því sko að auðlegð þjóðana hún ekki háð landvinningum heldur hverju getur til þess að eiga í viðskiptum á grunni þessara hérna, sérhæfðu yfirburða og að bara í gegnum frjálsviðskipti geta menn búið til betri lífskjör fyrir almenning. Við hins vegar sko, svo blandast þetta inn í þetta núna svo vindur sagan fram
og við höfum farið mjög, gengið mjög hart í að halda úti alþjóðaviðskiptum og stjórnmálamenn hafa ekki gætt sín á því varðandi hvernig samþjóðsbjörn auðsins hefur átt sér stað, hvernig menntun hefur dreifst, hún jável gengur í erfir í Bandaríkjunum, það svona legacy student sem að fara inn í góðu skóluna núna, sem hefur auðvitað afleiðingar á gæðum háskólanáms, gæðum vísindana, rannsókna, því að áhættu prófíll þeirra sem eru búa í öryggi og eiga ríka foreldra allt annar heldur en þeirra sem eiga foreldra sem ekki geta séð fyrir þeim. Þannig að hvatinn til þess að fara og leggja á sig áhættu samt nám eða saman rannsóknir til lengri tíma sem óvissa hvernig muni ganga fyrir sig, hvort þau muni heppnast. Það ekki til staðar hjá þeim sem eru ríkir. Þannig að leið og við erum búin að krukka í þessu háskóla og vísindasamfélagi og sveigja það í áttina þeim sem eru eiga meira, að þá erum við að grafa undan lífskjörum framtíðarinnar og þessari framleiðni aukningu og getu þekkingarsamfélagsins til þess að búa til og nýta fjármagn og vinnuafl með sem bestum hætti miðað við þær aðstæður sem liggja fyrir. Og vil ég bara bæta við, svo ég haldi nú fyrirlestrinum áfram, að þannig að við höfum gengið of langt, við höfum ekki gætt okkur að því að það þarf að endurdreifa auðnum í gegnum skattlagningu og passa að þetta gerist ekki, varðandi við þurfum að sækja stúdentana sem eru bestir, ekki þeir sem eiga mesta peninga. Og eins í náttúrulega fyrirtækjarekstri, það þeir sem erfa, þeir hæða sér öðru heldur en þeir sem að vinna upp og búi til ný fyrirtæki, hafa aðra hvata. En nýsköpunin sem þú ert að tala sem að dettur ykkur stöður þarna út úr háskólanum eiginlega. Já, þessi tilraunamennska raunverulega að búa til þekkingu eða skapa þekkingu með tilraunum og svoleiðis og í samvinnu og svona draumur að síðustu ára líka þverfaglega samræði milli greina og svoleiðis sem skapin búið til einhvers konar verði aðeins nýsköpun. Hún orðin meira og minna þá bara slitin frá háskólasamfélaginu og háskólanum og komin yfir í þessi stórfyrirtæki og meira og minna þessi tækniframleiðsluna og hergagnaðiðnaði jafnvel. Þetta snýst voða lítið þróun og betri stígvélum eða svoleiðis fyrir bóndan. Já, þetta snýst náttúrulega það á hverjum tíma að koma því þannig fyrir að við þurfum ekki jafn mikið af aðföngum til þess að framleiða sömu gæði. Ég á erfitt með að svara því eiginlega hvort að nýsköpun ég held að það sé algjörlega ekki þannig að nýsköpun hafi slitið frá háskólasamfélaginu. Það bara háskólinn sem heldur út í grunnrannsóknum og það kunni að vera einhverja hagnýta rannsóknir sem eiga sér stað innan fyrirtækja og slíkt. Og menn skildi fara varlega í það að styðja sérstaklega og stór fyrirtæki þannig heil fyrir aðeigrein það hvernig fyrirtæki ráðstafa fjármagnir sínu í þróun rannsóknir. Það fer líka eftir hvernig samkeppnis umhverfið í hverju markaði. En ég vil halda í vonina að háskólarnir séu áfram að jável þó að undan þeim sé grafi bara núna í Bandaríkjunum eins og við erum að horfa á fréttir þaðan. En svo ég klári nú bara þennan punkt varandi alþjóða viðskiptin og að ójöfnun hafi fengið að safnast upp. Að þá hefur líka náð að safnast upp eða viðskiptin hafa ekki tekið tillit til og ekki, integrerað allan kostnað af framleiðslu vörunar. Það að segja umhverfiskostnað. Og hann situr bara hjá komandi kynslóðum og við þurfum þetta að með alvarlegum hætti að taka á því. Og ég verð samfélagslegan kostnað kannski. Jesús minn, já, og samfélagslegan kostnað og hvernig við komum fram við vinnuafl og allan þann þátt. En þarna erum við búin að fá takk fyrir smá sögu. Það alþjóða, það látið af landvinningum og byrjaði að hugsa alþjóða viðskipti. Síðan staða núna svo að það eiginlega komið aftur að landvinningatímanum virðist vera. Hvernig eiginlega leggst þetta í þig? Þú veist, þessi trumpismi og bara þessi
átakatími núna í heiminum svona, hvernig horfir þetta við þér og þessar aðgerðir eiginlega Bandaríkjanna með tollana og bara og einmitt auðlinda ásöknina og hvernig passar þetta inn í hvernig kemur þetta inn í sögubókina? Já, ég sko sem manneskja er þetta mjög aukandi við þróuninni og líður ekki vel að horfa á fréttirnar þessa dagana og reynir ég að takmarka aðgang minn að fjölmiðlum, ég vil bara viðurkenna það. En sem hagfræðingur þá vil ég vera sko bjartsýn í rauninni þrátt fyrir þessu stöðu og hvers vegna, ég hef bara meira trú á skuldabréfamarkuðum heldur en margur og þeirra afl til þess að ákvarða útkomu í deilum. Sko, hvar hefur við að byrja? Efnastefna Trumps, ég ætlaði nokkið að nefna, hvers nafna ég ætlaði ekki að nefna, en Bandaríkjaforseta, núverandi, hann virðist hafa þá svona heimsmynd að til þess að hlutinni gangi nú vel fyrir sig, að þá þurfi sá aflsterki og auði að hafa fullkomið vald. Og hann sér fyrir sig 3 blokkir í heiminum eins og stendur, Rússland, Kína og svo Bandaríkin og að afl þeirra sé og vald ákvörðist á landsvæðum sem þeir hafa unnið eða sölsað undir sig og þetta í kringum að þess að ég vil fara út í það mikið en sko þannig að hann virðist vera að sko keyra áfram svona hans stjórnmála stíll er bara svona karlaveldis stíll, sko patrimonial rule eins og þau segja á ensku. Þar sem að bara kallarnir ráða og konurnar þurfa að fara á bakvið eldavélina og minnihlutahópar þurfa bara að víkja fyrir svo að maðurinn komist áfram. Hinn sterki. Þessir útföldu og þessir sem eru með, já, ég menna þeir sem eru bara ríkir og eru með tengsl, þannig að þeir ráða. Og á þessari vegferð þá sér hann fyrir sér sko bæði að fara út í landvinninga og svo að hefja að sko vernda bandarískan iðnað gegn samkeppni utanlands frá og setja á tolla og þá að innheimta skatta eða tolla af innfluttri vöru og allar sér þá að bæta hag ríkisins, bandaríska ríkisins með því. En þetta vitum við að næstu því eins og að við vitum að sólinn kemur upp á morgnana og sest á kvöldin sko, að þetta mun ekki ganga vel hjá honum. Þetta mun leiða til þess sko það tvennt sem að gerast. Það annars verður að krukka í hinnu opinbera og draga úr valdi náttúrulega ríkisstarfsmanna. Hann búinn að segja upp nú þegar hátt að 200.000 manns. Hann búinn að segja upp og ég segi hann, ég meina hans fólk búinn að segja upp samningum við verktaka, hann búinn að segja upp rannsóknar, draga tilbaka rannsóknarstyrki, þróunarstyrki sem gerir það verkum að fólk sem háð þessum styrkjum og fyrirtæki sem háð þessum styrkjum geta ekki staðið við skuldbindingar sínar, fólk mun fara á atvinnuleysispætur, það mun gera það verkum að fjárlagagatið mun ekki kannski endilega vengast eins og hann vonast til og fyrir utan alltaf tollarnir mun bara skila sér á hálfu leyti því að hann skattleggur leið sitt eigið fólk að því að varan mun hækka í verði, minni samkeppni og varan mun hækka í verði og það kendur undir verðbólgu. Nú hvað sem hverju líður, hvort að hann hefur áhuga á því að taka og draga tilbaka sjálfstæði Seðlabankans og setja inn sitt fólk þar, alveg sama hvað Seðlabankinn gerir. Vextir munu alltaf hækka og svara þessu tjóni sem að fjármagnseigendur eru að verða fyrir þegar að verðbólga kviknar. Býtu þannig að þú trúir því að þegar þú segir skuldabréfamarkaðurinn, er það sama á hlutabréfamarkað? Nei, það eru 2 markaðir. Já. Og leið og sko vextirnir hækka, þá lækka hlutabréfamarkaðir. Og það sem hann gerir er að og ég ætla að fara í sögulega skýringu akkur þetta stenst, að mínu viti, að leið og hann komin í þessa stöðu, að fjármálagsopinbera eru í verri stöðu, ríkið mun þurfa að fjármagna sér með meiri hætti, eða auka fjármagnun sem þýðir að vextir mun að hækka ennþá meira því að ríkið að fara inn á markaðinn sem að verður ennþá verra fyrir hann að ná nú endum saman í ríkisbutunni og nú hann líka sem sagt að fara gegn vísindasamfélaginu og hann að fara gegn dómurum og dómskerfinu og það no-no, það
þú ferð ekki þangað eða þú ætlar að hafa skuldabréfa fjárfesta á þinni hlið þess að fjármagna allt sem hann hefur ambísjonu til að gera. Leið og menn eru farnir að sko efast það að kröfuréttinu sé gildi, að þá munu þeir draga fjármagn frá Bandaríkjunum, hætta að fjárfesta eða hætta að kaupa ríkisskuldabréf bandaríska ríkisins, vegna þess að leið og ert farin að ganga á móti dómurum, að þá ert að farin að ganga gegn kröfuréttindunum og þá eru kröfuréttindin komin í uppnám. Og þetta sko mun leiða til þess að dollarinn mun þá gefa eftir, verð mun hækka ennþá meira og þá þýðir það að það eru þarna töluvert margir í þingi, sko Bandaríkja forseti, hann situr í skjóli þingsins og það er bara næfur þunnur meirihluti þingmanna, svo að leið og vextir hækka þá fara eignaverð að fara niður og þetta fólk sem styður hann, fólki sem hann er að berjast fyrir, sem á að hafa valdið, verður ekki lengur með sama vald, því að auður þeirra mun minnka og þá mun umboð hans rýrna og þingmennir hljóta að verða undir þeirri kröfu í sínum kjördæmum að endurskoða stuðning þeirra við forsetan. Ef það verður ekki bara, þú veist, aðrir sem komast til valda í þinginu, í það minnsta, og svo spilast náttúrulega inn sko hvernig bregst herinn við. Hermenn í Bandaríkjunum sverja eið gagnvart stjórnarskráni, þeir eru ekki með hollustu gagnvart forsetanum. Það er eitt. Annað sem hérna má nefna sko að hann er náttúrulega ítrekkað að brjóta lögin, hann er að setja á tolla án þess að hafa lagalegt umboð til þess og fullt af öðrum ákvörðunum sem hann hefur sett fram sem ekki eiga sér stóð í lögum. Og jafnvel þó að menn telja að alþjóðasamfélagið hafi ekki neinn vopn eða hafi ekki, það sé ekki þetta hægt að láta alþjóðalögin ná fram að ganga, þá er það nú ekki alveg rétt vegna þess að alþjóðasamfélagið hefur rétt á því að bregðast við í viðskiptalegu tilliti og það er tækið, viðskiptaþvinganir er tækið sem alþjóðasamfélagið hefur til þess að reyna að skakka leikinn innan viðkomandi ríkis þar sem að lögbrot eiga sér stað og þar sem að valdhafar fara gegn alþjóðalögunum. Það eru lögleg. Það eru löglegar aðgerðir og mótvæðis aðgerðir, hvað heitir ekki bara andofs aðgerðir. En sýnist þér þetta verið í gangi eða byrjað, heldur að það sé líkur á að þessu vopnum verði beitt? Já. Það er klart mál. Ég meina, Kínverjar eru þegar búin að segja, við munum mæta hvaða stríði sem Donald Trump vill byrja og vinna því alveg til enda. Hvort sem það er viðskiptastríð eða annars konar stríð, sögðu þeir bara hreinlega. Þannig að þeir hækkuðu tollarinn sína og þá beita þeir ekkert sko einhverju haglabyssu aðferð. Þeir sko eru með targeteraðar aðgerðir og það gerir Evrópa líka. Þannig að þeir fara beint í þau kjördæmi þar sem að hann nýtur með stuðnings, þar sem að fólk mun finna fyrir því í sínum lífskjörum sem eru þau alltaf þegar fannir að vinna fyrir. En hvað það með ógnina eins og bara að þetta sé ekki bara hafi átt sér stað samþjöppun, auðseldur líka samþjöppun valds eins og til þeirra talaðu Musk og þessa auðjöfra sem að sé þá kannski bara með einhvern annan leik skilur sem bara hliðar við forsetavaldið. Ég meina Musk hann sækir vald sitt í hvað? Auð sinn, ekki satt? Og þess að hann hefur beint samband við sko milljónir manna í gegnum X, heitir það. Og núna er það þannig sko að hann er á markaðinum, hann ánáttúrulega fleiri fyrirtæki en eitt, en hann er á markaðinum svo Starlink þar sem er gervihnata þjónusta og svo er hann með Tesla og rafmagnsbíla markaðurinn, hann er að vaksa 80%. Tesla er að minnka 40%. Þetta gengur ekki upp hjá honum. Þá mun alltaf hans sko verði lækka og hans púl þannig minnka. Og svo er hann alltaf bara líka í bullandi sko
Já, ég skal ekki segja, en allavega að þá á maður vona því að þetta maður langar svolítið að heyra enda í hverju bullandi afneitun eða bullandi Já, hann allir ykkur ruglunni, sko við skulum reyna að vera faglegar en sko þannig að hann auðvitað ekki kosinn, hann þarna ráðgjafi og hann komin inn í allskyns gögn og fleira og hans fólk sem að ég held að eigi eftir að sjást að standist ekki lög og menn hafi almennt áhuga á því sko í Bandaríkjunum held ég að halda upp í lög og reglu og nú til dæmis sko lögmannafélagið og The American Bar Association að setja fram mjög harðóta svona yfirlýsingar og kalla bara fram í rauninni kalla fram viðbrögð að fólk tali og setji ekki þegjandi og aðgerðalaust, því að það þá sem að slæmir hlutir gerast þegar að gott fólk gerir ekki neitt, sinnir ekki þessi þegnskyldu sem þú talar eins og maður sé. Nei, en maður bara hugsaði einmitt þegnskilduna og hjá öllum hinum það náttúrulega, við höfum séð gegnum söguna það mynda stundum einhvers konar svona lamandi ástand þar sem að óttin eiginlega fer að verður þessari þegnskildu yfirsterkari og mann upplifa að stríðsóknin og hótunin bara verði sterkara vopn heldur en lagaraminn og þetta sem lagalega hægt að gera. Já. Og þess vegna ákveðin svona finnst manni ótti og vonleysi eða gagnvart í þessir óvissu í þessum trumpisma og hvað hann markviss það ekki bara Trump sjálfur sem eitthvað vaknar eitt daginn í vonduskapi. Það mjög ískikilegt og að sjá hversu markviss þetta og hvernig þetta kalkulerað og þeir ganga hreint til verk sko, þannig að það en ég held að sko við megum ekki missa móðin kerfin eru dýnamísk þau bregðast við þau hafa tilhneigingu til þess að viðhalda sér og við þurfum líka að muna það að sko stjórnmálamenn þó þeir reki smiðsökið og breytingar í samfélagi þá eru það ekki þeir sem breyta samfélagum. Hverju breyta samfélagum? Það grasrótin og það eru hreyfingar, það eru aktivistar sem breyta samfélagum. Ég meina það var Civil Rights Movement sem breytti Bandaríkjunum, það kvennarhreyfingin sem breytti Vesturlöndum og svo mætti lengi telja. Þannig náum við framþróun. Það þá skuldabréfamarkaðurinn og grasrótin sem var í sammenningu einhvern veginn? Nákvæmlega. Og fjármagnið. Og við skulum ekki gleyma því sko að viðskiptajöfnuður ríkir á milli Bandaríkjanna og Evrópu. Bandaríkjamenn þeir selja meira vörum til Evrópu heldur en Evrópa selja til þeirra en Evrópa sendir þeim meira fjármagn. Þannig að vöruskiptur með jöfnuður neikvæður eða jákvæður gagnvart Bandaríkjunum gagnvart Evrópu en viðskiptajöfnuðurinn flatur kemur á jöfnu og það um $800 miljardar sem að evróskir fjárfestar senda til Bandaríkjanna á hverju einasta ári og ef að sko eins og ég segi sko maður getur sér til það að undir þessum kringumstæðum muni Trump sko jafnvel segja við höfum ekki efni á því að borga þessi skuldabréf sko og þetta hvað sem allt saman í eigu Kínverja, við ætlum ekki að greiða að þá bara komið afar alvarlegt ástand ekki það að það sé ekki nógu alvarlegt fyrir en ég ætla að segja það líka af hverju get ég sagt þetta vegna þess að þetta hefur bara gerst í sögunni í kringum þrælastríðið vorum við búin að tala um það að sko þrælastríðið háð líka efnahagslegt stríð í rauninni í okkar huga, hagfræðinga og fjármálafræðinga það kann að vera mannréttinda barata í hugum margra auðvitað samtvinnaðist þetta eins og við byrjuðum á að segja en á þeim tíma voru Suðurríkjamenn með þessi ótrúlegu gæði að vera bara með ókeypis vinnuafl fyrir utan það kostnað sem að fór í að fæða og klæða og en norðanríkjamenn vildu náttúrulega á þessum tíma komast í þá stöðu að byggja upp eða fara inn í viðbyltingarna sjálfir og byggja upp framleiðslu og þeir sjá að þetta vinnuafl þarna ókeypis fyrir sunnan og þeir ná ekki í það til þess að halda á sínum viðskiptum í gangandi. Þannig að þeir sjá það að það er vert að styðja við þessa mannréttindabaráttu að frelsa þrælana. Og það verður þessi konfrontasjón milli Suðurríkjanna og Norðurríkjanna og þar sem að fyrst til að byrja með þá voru Suðurríkjamenn með yfirhöndina hvers vegna, þeir voru auðugir þeir voru með bómullin þeir voru að framleiða bómullin fyrir vinnuafl sem kostaði þeim þá lítið
og þeir voru í því að fóðra innbyltingunni í Evrópu, í Bretlandi og vefnaðvöru framleiðsluna þar. Þannig að þeir gátu gefið út skuldabréf sem voru sem sagt, bökkuð upp af verðmæti bómulsins og þau voru vinsæl af því það var trygging á bakvið skuldabréfin. Önnur heldur bara ég lofa að borga og Suðurríkin sem voru í stríði. Þannig að það var svona raun hagkerfis trygging. Svo gerist það að Norðurríkjamenn átt að sjá þessu að þarna liggur hundurinn þarna liggja styrkleikar Suðurríkjana. Þeir blokkara gullnu ströndina, blokkara flutningsleiðir frá Suðurríkjunum til Bretlands sem gerir það verkum að bómullin kemst ekki til Bretlands frá Bandaríkjunum. Og þetta dýnamist kerfi, þannig að Bretar fara ekki að slökkva á vélunum hjá sér, heldur fara að eiga viðskipti Indverja og Kínverja bómull. Sem gerir það verkum að bómullin flæðir yfir Evrópu. Og hvað gerist þegar of mikið af vöru sem kemur inn á markað skyndilega? Verðið fellur. Og hvað gerist fyrir skuldabréfa bara markaðin í Suðurríkjanum? Verðið fellur. Menn treystu ekki lengur þessum skuldabréfum og hættu að kaupa þau og Suðurríkjamenn höfðu þar lendi ekki fjármagn til þess að halda stríðsreiknum áfram og töpuðu stríðinu. Þannig að þú ert bara með svona matador bara að það sé einhver svona fjármálaleg flétta sem að muni kannski bara endanum bjarga okkur. Þetta ekki flétta, þetta er bara lögmál virkni. Já. Svona bara virkar efnahagskerfið og fjármagnsflæði og þau geta verið gagleg og ekki svo gagleg. En náttúrulega svo eru margir hagfræðingar ekki eins og Karl Marx sem reyndi að lýsa því hvernig einmitt þetta kerfi myndi bara falla á sjálfu sér einhvern veginn og hvernig fjármála og margir hagfræðingar en er ekki síðan alltaf eitthvað svona óvænt er ekki alltaf eitthvað þetta ófyrirsíða fjármálalega þá líka eða eitthvað annað en fjármálalegt sem að geti komið í veg fyrir þessa sín, ég meina Já, þessi lögmál, það er náttúrulega einhver önnu lögmál þá í gangi. Já, ég sé það nú ekki. Nei, ég get heldur ekki alveg svarað. En getur þú svarað mér getur þú útskýrt eitt fyrir okkur, það er þú talar um kröfuréttin. Já. Getur þú aðeins útskýrt hvernig hann eiginlega skiptir máli í dag? Hvernig hann Já, ég get gert það. Ef að það er ljóst að menn kaupa skuldabréf og þeir flokka það eftir líkum á því að peningandi skili sér með höfustólu vöxtum. Og við erum með lánshæfismöt, og lánshæfisfyrirtæki sem við höfum náttúrulega góða reynslu af. Ef allt væri eðlilegt og það væri í rauninni sem sagt, hvað ég segja, ef eitthvað kemur veg fyrir það þá er það náttúrulega meðvirkni, viðskiptalífsins hugsanlega. En ég held að það er þetta stóla á það í einhver tíma en ekki að eilífu. En ef maður horfir á til dæmis hvað fyrrum starfsmenn Standard & Poor's segja ef að hann væri ekki svona ódreiknulegur forsetinn og mennur beinlega hræddir að verða fyrir árásum af hendi hans eða hans fólks að þá væru lánshæfismat bandaríska ríkisins þegar komið neðar. En ég held að þeir haldið niður í sig andanum og vil ég sjá hvernig þetta fer. En leið og þannig að þú kaupir skuldabréf út frá svona áhættinu sem fylgir því, út frá því hversu líklegur þessi skuldari er til þess að greiða tilbaka og hvað grunnur liggur þar að baki, hvernig er fyrirtæki hjá viðkomandi, hvernig er hagnaðurinn hjá þeim, hvernig þróast salan og hvað annars konar fjármögnun er hjá þeim. Þannig að eftir þessu öllu flokkar þessa og svo þetta eftir því sem að aðilin er ólíklegri til þess að það er svona ákveðan áhætta að þá hækkar ávöxtunin og þú krefst þess að hafa hærri vexti og það er svona segi að nú þegar er skuldabréfamarkaðurinn og ríkisskuldabréfin farin að hækka. Þannig að en ef að við getum ekki stólað það að ég geti sótt kröfurnar mínar, þar að segja að ég geti sótt veðin gengið að fyrirtækinu. Það er að segja ef ég legg fram heyrðu, ég er búin að kaupa $100 million skuldabréf í þessu félagi og dómarinn sem að tekur málið fyrir
hann segir bara já, nei, þessi skuldari þarf ekki að borga, hann vinur forsetans og bara, hann mun ekki þurfa að borga. Þá kröfurétturinn ekki virtur og þá fara menn ekki með fjármagn aftur í þann farveg, þá fara þær annað. Já, en þú náttúrulega varst skoðaði mikið spillingu eftir hrun á Íslandi og það lítur einmitt að vera svona þessi öfl sem að breyta myndinni, það einhver kröfuréttur, það eru lög og regla en svo einhver svið sem að bara fara á svið við það. Hvernig finnst þér, má bara spyrja nú ekki langa kannski tíma eftir en getur samkvæmt þessum svona lögmálum sem varst að lýsa hvað með Ísland og hvernig kemur Úkraína og auðlindirnar og Grænlandin í þetta eru kannski heldur stór spurning en svona, sérðu þetta í þessari hvernig fléttast spillingin inn í svona sögu? Já, og þessi bara hvað getur við byrjum bara á Íslandi hvaða kannski kröfurétt eða hvaða rétt höfum við gagvart eða hvað getum við gert? Já, sko við erum náttúrulega með mjög stórt lífeyriskerfi lífeyrissjóðskerfi. Við erum í rauninni nettó lánveitendur í dag. Við höfum sparað frábært kerfi og við sjóðstjórar lífeyrissjóðana verða að meta það hvort að þeir treysta þessu kerfi fyrir vestan eins og allir aðrir evrópskir sjóðstjórar og lífeyrissjóður muni þurfa að gera. Og þá spurningin sérstaklega ef atvinnuuppbygging í gangi varðandi hernaðar eða varnir í Evrópu sem þá varin af ríkjónum, þjóðríkjónum. Þá það bara öruggari höfn að fara í heldur en að halda áfram að fjármagna atvinnustarfsemi í Bandaríkjunum og það okkar svar. Okkar svarið, já. Þannig að við þurfum ekki... Þá erum við bara ein af þessum, við erum fjármagnseigendur og við þurfum að meta það eins og allir aðrir hvort að okkur óhætt að treysta bandaríkjamönnum og treysta bandarísku réttarkerfi fyrir fjármönnum okkar. En þetta ekki svolítið svona þú veist eins og bara mér stundu dottið til hugar að vera með eitthvað andofgagvart kannski bankanum sem ég í og þú veist, ef mér finnst hann vera eitthvað haga sér ekki nógu vel og ætla að draga mín viðskipti frá bankanum en þú veist, þá hugsa maður nú ekki með mjög svona mikil viðskipti þannig að kannski mun ekkit hafa neina áhrif. Já, menn íslenski lífeyrissjóður svo litlir en sko samanlagt þetta mikið. Það samanlagt þetta bara viðskiptajöfnuður milli Bandaríkja og Evrópu mun verða sko að halla. Já, þannig að Íslendingar verða á einhvern hátt á að vera samferða kannski öðrum þjóðum í Evrópu í svona aðgerðum eða hvað? Já, sko ég segi þetta hinn hulda hönd frjáls markaðar mun bara leiða til þess að allir þurfa að meta áhættu stigið upp á nýju og miða við það sem við höfum séð og það það í rauninni hvað ég segja silfurlínan eins og þau kalla það í Ameríku, silver lining á þessari hrikalega viðtali sem við urðum öll vitni að. Þannig að bæði erum við með referenspunkt í söguna í alræðisvald sem var náttúrulega beitt af mikilli hörku í Evrópu. Þannig að við erum með það í huga og svo erum við, það blandast engum hugur í dag hvernig menn þetta sem eru búin að ná tökum á ríkisvaldinu í Bandaríkjunum. Þannig að þú veist, það sjá það allir. Þannig að við þurfum ekki að vera lengur við meðvirkni eins og tala. Nei, við þurfum ekki að rífast það lengur, hvort hann svona hinsinn, nei. Það alveg ljóst. Það komið á hreint. Og þá kannski það sterkara vopn sem við höfum heldur en jafnvel, við þurfum kannski ekki að hugsa einmitt stofna íslenskan her eða taka þátt í hernaði. Það svo aftur annan mál. Ég held að við getum ekki, við þurfum auðvitað að hugsa ýmislegt upp á nýtt, líka bara til þess að lenda ekki í þessari stöðu. Og ég svo sem bara vísa á annan sérfræðing, varðandi varnarmál og kollegi minn Bjarni Már Magnússon hefur gengið fram að miklu vil ég segja, já, bara fagmennsku. Það sem hann listar upp bara lagalegar ástæði fyrir því akkur við þurfum að íhuga það að leggja meiri resúrsa í þessi mál núna.
og framvegis. Er það hann sem að stakka upp á því að við myndum stofna okkar eigin her? Já, það er að styrkja varnirnar og skilja milli hernaðlega skyldu og borgarlega skyldu borgarlega stofnana. Því að annað er bara í rauninni að mér skilst sko brota á alþjóðalögum. Ef við setjum borgara í stöðu þar sem er hernaðar, mótaðilinn telur úr sitt hermaður en þú ert borgari og þá ertu farin að ganga á mannréttindi viðkomandi borgara og það gengur ekki. En svona áður en að því kemur þá þínum að þið getum við treyst þessari huldu hönd markaðarins. Hún virkar. Ég segi fyrir mig, mér finnst mjög erfitt að treysta þessari huldu hönd markaðarins, bara af einhvern veginn, ég veit ekki út af hverju, en það er mjög hressandi samt að heyra þig lýsa hérna, hún sé á einhvern hátt okkur og bara mannréttindum. Sko hún verðist ekki vera mannréttindalega sinnuð endilega þessi hulda hönd en þú ert eiginlega lýsir því að sko þrælahalda hefur verið lagt af eiginlega vegna þess að það var ekki nógu arðbært þannig að það bara kannski vill svo til að þessi hulda hönd reynist oft vera hliðþótt mannréttindum bara. Ég sagði ekki að þrælahalda hafi verið lagt niður að þau var ekki arðbært. Það er einn ástæðan en það var vegna þess að það var samkeppni vinnuaflið og það er hulda hönd. Sem er að verki. En mundu líka Adam Smith talaði ekki bara hérna huldu hönd, hann sagði líka að fyrirtækin hefðu tilhneigingu til þess og auðjöfur hefðu tilhneigingu til þess að vera í spiltir, að vera í samráði og það þyrfti að tryggja það að markaðurinn og samkeppnin næði fram að ganga til þess að hinn hulda hund næði fram betri lífskjörum fyrir alla. Það hitt er sko bara laissez-faire, láta huldu höndina. Já, en með það er hættulegt. Já, en með huldu höndinni þarf þá allar hinnar hendurnar, hvað er það ekki? Við þurfum að leggja hönd á plóg. Við þurfum að leggja hönd á plóg og við þurfum að meta áhættu og vera vakandi og taka þessu alvarlega vegna þess að það er bara full ástæð, ég meina það, ég þarf ekki að segja það. Það er bara mjög alvarlegt ástand. Og núna eru allir samstiltir í hvers slags fyrirbæri þetta er og þá eigum við að geta átt okkur á því hvað við þurfum að gera til þess að verja okkur gegn því. Þeim hérna já, verja okkur fyrir hérna slæmri útkomu úr þessu. Guðrún Jónsson, hagfræðingur og deildarforsti viðskiptadeildar Háskólans Bifröst. Kæra þakki fyrir að koma að rauðaborðinu og tala hagfræði og hérna eiginlega setja þessar efnahagsvendingar í Bandaríkjunum í samhengi fyrir okkur. Sögulegt samhengi og samtíma samhengi fyrir Ísland líka. Ég er ljúft svo skipt, takk fyrir mig. Það var mjög gaman að fara í svona kennslustund í hagfræði. Ég vona hlustendur og áhorfendur hafi líka haft gagn og gaman að og við höldum áfram í þessum litla heimaskóla hérna við rauðaborðið eftir smástund. Ég heiti Oddný Eir og ég þakka Pétri Fjallstöð fyrir að senda samræðana yfir til ykkar. Takk. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Nú, Radio Gaza er liður sem að hefur verið hér margoft við rauðaborðið og Sema Erla, hún er stjórnarformaður Solaris og Magnea Marinósdóttir, þær komu hér að, Magnea er alþjóðastjórnmálafræðingur, þær komu hér að rauðaborðinu og settust til borðs með Maríu Lilju. Þær ræddu ástandið á Gaza og frægt kærumál ber einnig á góma. Já, komið sæl og velkomin að rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og þið eruð hér með mér í Radio Gaza. Nú komin svolítið tími síðan síðast en aldeilis margt sem að hefur gerst. Hjá mér eru Magnea Marinósdóttir og Sema Erla. Verið velkomnar. Takk. Takk fyrir. Þið eruð búin að vera að fylgjast svolítið með hérna síðustu daga. Það var nú bara, það voru fréttir í gærkvöldi af Trump sem að svona hótaði, fór mikinn og hótaði bæði Palestínu fólki og svo Hamas eða andspyrnunni að nú ætlaði hann aldrei að láta þau finna fyrir því ef að þau myndi ekki skila gíslum. Það er búið að skella öll í lás aftur við landamærin og það er bara virkilega erfiðar aðstæður inn á Gaza núna. Eru þið í ykkur sambandi við fólk eða hafa fylgst með svona framöndinni?
Jú, maður nú, út að ég bjóð þarna, þú veist, tæplega 4 ár í Palestínu, þá einhvern veginn auðvitað kynntist maður fólki og einmitt í sambandi við konur sem voru þá að veita hvernig þetta samtökum sem að þessi sænsku samtök sem ég var að vinna fyrir. Og auðvitað, þú veist, þið þykir vændum að heyra í manni og þau eins og líka bara Ísland, félagi Ísland-Palestína einmitt hefur verið að leta neyðaraðstoð til Gaza rétt fyrir áramót 4 milljónir til að kaupa tjöld fyrir fólk vegna þess að það er alltaf búið að sprengja 55% allra bygginga og 70% fólk sem búið að missa heimili sín. Og þá náttúrulega kemur þetta ótrúlega ástand í ljós sem líka það að það eina sem var í boði var að kaupa tjöld á markaðnum, hvernig sem þau komast inn, en þau eru ekki almennilega vatnselt, en þau eru samt sem áður stór og rúmgóð og þau gátu keypt 30 tjöld fyrir 4 milljónir og sem rúma svona 150 manns. Og auðvitað fólk ánægt með að fá húsaskjól og svona ákveðið öryggi en hvert einsta tjald kostar svona 140 til 70.000 krónur og þetta fyrst og fremst út af innflytjendahöftum Ísraels og þeir eru ekki að flytja inn tjöld og gáma eða hlýjan fatnað og fólk náttúrulega hefst þarna við í einhverju vosbúð og sjúkdómar að breiðast út og bara hreinlega að deyja og þeir eru ekkert að fylgja eftir tilmælum eða fyrirskipun Alþjóðadómstólsins sem sagði að það mætti ekki gera neitt til að koma í veg fyrir það að mannúðaraðstoð kæmist inn á svæðið og auðvitað starfsemi flóttamannaaðstoð Sameinuðu þjóðanna í uppnámi. Ég meina 94% af drykkjarvatninu eða nánast allt drykkjarvatni bara ekki, eða vatni ekki drykkjarhæft og það núna þráttur í mótmæli alveg fjölda félagasamtaka og þetta stofnana út af þessu ástandi sem þarna að þá hefur í raun og veru ástandi eftir að vopnaflýði komst á, það hefur versnað, það hefur ekki minnskosti batnað ef þú veist, það hefur staðið að versnað og þarna bara samkvæmt könnun Sameinuðu þjóðanna talið að þú veist, 90% fólks finnur til svengdar, þú veist, einhvern tímann í vikunni, þú veist, án matar, kannski 1 dag í viku og ég meina það bara talið að það sé að búa spáði sín í nóvember að Sameinuðu þjóðanum að það verður bara allsherjar hungursneyð og þú veist, og þetta náttúrulega hluti af því, þú veist, að reyna að fá fólk til þess að yfirgefa landsvæði, ég meina þetta bara sveltistefna náttúrulega, þetta gengur gegn öllum alþjóðlögum og þannig að og svo núna náttúrulega algjörlega gengur fram að manni að Ísraels eða stjórnvöld Ísraels sé að nota aðganga mannúðaraðstoð sem skiptimynd í samningum við Hamas og þegar nú vilja þeir ekki Ísraels fari í öðrum áfanga vopnaleysis eins og stóð til. Þannig að auðvitað fólk heldur alltaf endalaust í vonina, það reynir að gera sér besta, ber sér vel, það náttúrulega ótrúlega segla þarna og það auðvitað alveg takmörk fyrir því líka bara hvað hægt að tala lengi það að auka og viðhalda seglu fólks en þetta náttúrulega ófremdar ástand og ég var einmitt á fundi, ég var með svona smá erindi í gær hjá hjálpsnari kirkjuna Palestínu og og þá einmitt var verið að spyrja út í það, þú veist í raun og veru, þú veist, af hverju vill fólk ekki fara og þú veist, þetta eins og spyrja okkur Íslendinga, þú veist, ef einhver vildi ásaldist Ísland, af hverju farið ekki bara til Danmerkur eða Noregs eða eitthvað, þú veist ég meina, við fyrum nýlenda og komum öll frá Noreg hvort förum við ekki bara þangað þú veist, og þetta og ef Íslendinga myndi fá þessa spurningu, myndir bara vilja fara hverfa frá öllu sem voru búin að byggja upp og fættur og uppalinn og allt eitt líf og þó að lífið sé erfitt þá veit fólk líka hvað því þeir að fara ég meina það að fara 1948 eða ekki að fara, vera neittu til þess að fara og flýja, komst aldrei aftur gast aldrei snúið tilbaka og það náttúrulega þess vegna sem að bæði Jórdaníu og Egyptaland hafa náttúrulega algjörlega alfarið hafna öllum hugmyndum bæði upprunlega að þú veist Gazabúa færi yfir í Sinai og væri þar í flóttamannabúum það segði í fyrsta lagi það myndi að öllum líkindum aldrei geta komist tilbaka og öðrulagi þá voru þau líka með ágjör af því að Hamas væri kannski myndi þá hefði aðgeri gegn Ísrael frá Egyptalandi og það myndi setja allt í uppnám í Egyptalandi. Ég held líka bara ef fólk fer þá bara Palestín ekki lengur til. Nú þá ekki lengur til. Það náttúrulega bara þannig. Það bara svoleiðis.
ef þessi kynsla fer, þá ekkert eftir á Palestínu. Það ekkert eftir, já. Þess vegna vill fólk náttúrulega ekki fara eða vill að snúa tilbaka. Og svo þetta þekki maður líka að fara. Móttökulöndin hafa nú ekkert verið ofbúslega, eða lönd bara yfir höfuð, hafa nú ekkert verið ofbúslega góð eða svona hjálpfús flóttafólki. Alveg sama hvaða land það sko. En þetta endurspeglar líka svona pínlítið sko hvað fólk svona farið að taka undir þetta. Þú veist, þetta svo hörmulegt, þetta svo ræðilegar aðstæður, það allt í rúst, við líka bara fara. Já. Þú veist, ég meina þetta hefur áhrif, þetta það sem að Trump að segja og fleira. Það mjög hægt við því. Og ekki fullt af palestínumönnum sem búa í Jórdaníu og Egyptalandi. Og ég ekki að segja, fólk sé að segja þetta eitthvað svona, þú veist, það einlæglega bara að spyrja. Já, fólk alveg að ræða þetta. Já, ræða þetta, en þú veist, þetta kemur líka daldið svona, það þetta normalisera svona daldið umræðu og það fara þig geta bara daldið svona raunvölu, einhver valkostur og og það sem að fólk hætti bara kannski í alvöruna íhuga og þá náttúrulega Sigurinn unnin fyrir stjórn Netanyahu og hans halinu manna. Og þetta líka bara svona hluti af þessari orðræðu að því ég hef aldrei nokkuð sem hann heyrt neitt segja þetta annan hóp. Það ekkert verið að tala að Úkraína bara að fara eða úkraínska þjóðin bara að yfirgefa landið sitt. Þetta bara hluti af þessari afmennskun og þessari orðræðu Palestínu fólk einhvern veginn að Já, eða grænlendingar. Já, ég menn það enginn að tala það. Já, gefið honum bara landið ykkar, skilur. Þið getur bara komið hingað. Þetta bara, þannig að þetta náttúrulega bara hluti af þessari afmennskun sem hefur staðið yfir náttúrulega bara áratugi eða áratugum saman. Þannig að en þetta náttúrulega bara alveg afskaplega dapurlegt og það sem líka svona kannski hryggir mig er að það er engin umræða til staðar þetta hjá alþjóðasamfélaginu fyrst með lengur með að við til dæmis hvernig var að því eins og þú segir staðan er hörmuleg, hún hefur verið hörmuleg lengi og það einhvern veginn að stoppa þessi átök sem hafa staðið yfir núna síðustu mánuði það einhvern veginn status quo eða fara aftur til Gaza sem hernumi landsvæði þar sem Ísraelsk stjórnvöld stýra öllu og sveltir fólk til dauða þetta á ekki að vera neitt valkostur þannig að þú veist af hverju eru við hætt einhvern veginn fattið það er einhvern veginn já ok það er vopnahlé eða þetta svokallaða vopnahlé Ísraels ríki brýtur allt sem samið eins og þetta með neyðaraðstöðina og það einhvern veginn þetta bara, það er þetta sem hryggir mig rosalega að einhvern veginn, það er engin umræða hvort sem það eru íslensk stjórnvöld, evrópsk stjórnvöld eina sem heyrist bara þessi læti í Trump skilur og það er bara afskaplega dapurlegt og það er náttúrulega ástandi líka á Vesturbakkanum er sérstaklega slæmt og og hefur auðvitað í skugga stríðsins og loftar og svona á Gaza að þá auðvitað voru landtöku fólk vopnað sem reyðist að palestínumönnum og ég meina að það er íbúi fjölda þorpa sem tók bara sameiginlega ákvörðun að fara og yfirgefa þorpin sín og þetta er orðið 10 þorpa og núna síðast í nafni þess að einhvers konar aðgerð gegn hryðjuverkum að þá rýmdu þeir 3 flóttamannabúðir og flóttamannabúðir í Palestínu er náttúrulega bara eins og venjulega íbúa hverfi og þetta var Tulkarem og Jenin og einar aðra búðir sem ég mann nú ekki alveg hvað heita en þetta voru 42 manns og sem að bara voru hrakin frá heimili sínum og þeir fóru inn og rifu niður húsin og þetta er náttúrulega rosalegt og líka eins og á Gaza það sem að náttúrulega stigmögnu sem hefur alveg verið frá því þessi stríð byrjuði ég var að taka það saman daginn að frá því að Gaza fór í herkví og þangað til 7. október að það voru 16 ára sem búin að vera svona fram og tilbaka og þar af 4 alvarlega 2008, 2012, 14 og núna 2023 og það er svo mikið stigmögnun í eyðileggingunni og hvernig skopmörkin verða alltaf, þú veist, þeir skjóta alltaf meira og meira á innviði borgarlega innviði, þú veist hreinsibúnað fyrir vatnið og bara íbúðarhús, fjölbýlishús þar sem einn Hamasliði býr og þá er allt húsið sprengt upp og þvílíkt og ekki nóg með það, fóru auðvitað inn með landhernaði núna inn á Gaza sem ekki gert áður og meiri segja bandari stjórnvöld og það var áður hann tók til valda, hann Trump í árslók 2024, þeir bönnuði innflutning og jarðítum til Ísraels aðalega vegna þess að þeir eru fyrst og fremst nota jarðítu til þess að jafna heimili fólks við jörðu, bæði á Vesturbakkanum og Gaza og
þú veist, þannig að sko, og þetta einmitt, eins og þú ert að segja, þú veist, þetta bara gerist og og hvað svo? Ég meina, það einhvern veginn, og núna þetta öryggisráðstefnu í Munich, ég meina Trump náttúrulega kemur með þessi útspil sín og þau annars vegar auðvitað gagvart Úkraínu og hins vegar gagvart Gaza og ég var að skrifa grein í Heimildunum daginn þar sem við hugsa svona strategíun og skjóta yfir markið, fá alla til að hlaupa upp til hand og fóta og það sem ég raun og veru sko, búa til Paðstrandabæ á Gaza og og flytta allt fólki til Leikvallans Jórdaníu því náttúrulega mótmælt harðlega þingi í Jórdaníu mér búið að setja lög að það sé óheimilt fyrir Gaza búið að taka varlega búsetu í Jórdaníu og svo hlaupaðu þetta Arabríkin til en þau eru líka komið með samningaborðin, þetta búið íta við þeim út af því að valkostirnir eru orðnir svo slæmir að þetta, þú veist, þau eru komið móttölu við til Trumps og þá hugsa maður, þetta skipulagt, þetta bara leikflétta ég segi þetta, þá loksins koma þeir með tillögu á móti og líka það að bæði náttúrulega Arababandalagið, Arab League var náttúrulega með þarna friðarfrumkvæði fyrir Palestínu frá 2002 og þau hefur náttúrulega hafa alltaf verið svona involveri í málefni Palestínu og í raun og veru þegar að og það var friðarfrumkvæði gekk allt út af það að það væri aldrei normaliseru stjórnmálasamskipti við Ísrael af hálfu Arabaríkja nema að fullveldi Palestínu væri tryggt og sjálfstæði og þvílíkt en svo gerist það með Abrahamssamningunum sem eru undirskrifaðir áður en að Hamas gera árisana sína að 4 Arabaríki skrifa undir þessa samninga án þess að Palestínusteilan það sé eitthvað skilir og hún verði leyst og heldur eru jaðarsett og þrátt fyrir hávar mótmál bæði heimastjórnarinn og Hamas að þá undir þetta samningar og samningu við Sádi-Arabíu í farvatninu þegar árásin gerð og þannig að núna eru þeir minnskosti Arabaríkin svona komin þarna að borðinu þú veist Sádi-Arabíu saman arabísku fyrstadæmin, Jórdaníu, Egyptaland komin með tillögur og í raun og veru í fyrsta skipti búin að beita Hamas það miklu þrýstingi hann er búið að sprengja allt í tætlur en þeir eru búin að í raun og veru fá Hamas til þess að fallast á það að fara frá völdum og þrátt fyrir það þá hefur Netanyahu sagt að það komi heldur ekki til greina heimastjórnin taki við völdum á Gaza það þeir séu nánast þeir séu slæmi líka og hann að tala það þeir íti undir með áróður undir róttækni meðal ungra Palestínu ungmenna hann vill ekki að Palestínu fólk komi að nákvæmlega, það finnur alltaf eitthvað til sem náttúrulega svo galið út af fyrir sig að því af hverju ætti einhver annar stjórna í Palestínu heldur Palestínu fólk nákvæmlega, þannig að þú veist það er ekki nóg að Hamas færi frá, heldur vill hann heldur ekki heimastjórnina og heyrðu, og svo líka það verið að borga bætur til fjölskyldna þeirra sem að færi fangist eða eru drefnir og það sé verið að písla væða palestínsku þjóðun og svona og Mahmoud Abbas actually setti lög að þeir myndu hætta að greiða þessa bætur til þess að sem svar við þessu og en allt kemur fyrir ekki þannig að þú veist, ef það er ekki palestínska heimastjórnin, hver þá? Og ég menna, ef það er ekki palestínumenn, hver þá? Þú veist, heimastjórnin náttúrulega fulltrúi palestínumanna þannig að þetta er náttúrulega eins og segi, þetta bara stefna sem gengur út á landtöku og yfirráð, yfir landsvæði og að fæla fólki burti og það orðið svo, maður talar oft svona þegar maður tala þetta, þú veist, maður segir frá sögun og stöðun og framtíðarhorfum og þetta er kannski flókin saga en svo hún einföld líka á sama hátt akkurat þú veist, það eru alls konar atburðir sem hafa átt sér stað einhvern veginn í gegnum tíðina sem getur einhvern veginn verið kannski mitt flókið að rýna í og skilja allt þetta en í grunninn þetta ekkert flókið þannig að það svona, við megum ekki einhvern veginn mikla það fyrir okkur og auðvitað erum við ekki sérfræðingar í, þú veist, sögu Palestínu eða hvað hefur gengið að ná eða annað slíkt en við sjáum sem betur fyrir mörg óréttlætið í þessu öllu saman og það einhvern veginn kjarnin í þessu og að einmitt eins og talar hver á að stýra Palestínu, auðvitað Palestínu fólk að gera það og hvort sem það er heimastjórn einhver annar, það eru auðvitað bara alls konar hugmyndir það en einhvern veginn að það sé verið að ræða eitthvað annað heldur en það í rauninni bara svolítið út í hött og það sem, og mér slíka þetta sem hún nefnir með þetta leikþátt eða leikrið sem þetta náttúrulega, þú veist það er alltaf að koma einhverja svona
ég meina eins og bara í gær, hvað var Trump að segja? Nú bara ef þið fari ekki þá er þið bara öll drepin eða eitthvað álega skilur ef þið vituðum ef þið eru að fela gísla á heimilum ykkar og þú veist, þrátt fyrir að vera ekki Hamas þá eru þið jafnsig og þetta var sent í gerkvöldi er það ekki, sem þetta gerist hafið séð einhver viðbrögð frá þjóðarleiðtogum við þessum ummælum? Nei, ég var einmitt að kíkja eftir því hvort að hefði eitthvað komið það eina sem hefði komið þér frá Hamas og svo líka þessa gervigreinda myndir sem hafa verið framleitaðar og ég meina að koma frá hans eigin samfélagsmiðli þetta er svo mikið óvirðing við palestínumenn og við fólkið sem er búið að vera að sprengja allt í tætlur sko hann á Solbekk með Netanyahu að drekja sólir eftir einu í þessu myndbandi og peningasælar að hrynja niður úr loftinu það voru svona einhvers konar non-binary týpur á bikini með skegg í þessu vídeói sem að ég hugsaði vá, þetta er alveg svona ultra þú veist, það er eitthvað þarna baki ég meina, hann er náttúrulega búinn að banna transfólk í Bandaríkjunum og þarna er hann er að búa til eitthvað svona útópíu þú veist, fyrir fólki sem að hún þykir óæskilegt en hann ætlar einhvern veginn að drottna samt sem áður, þetta er einhvern veginn svona þetta er svo brjálæðislegt að ef ykkur hefði sagt mér þetta bara fyrir mánuði síðan að þú veist, eða 2 eða hálf ári eða eitthvað, þá hefði ég nú bara farið að hlæja sko. Það sem er kannski, þú veist, auðvitað er þetta náttúrulega bara einhver klikkun sem er að eiga sér stað bara láta sér þetta í huga og að byrta svona og tala fyrir einhver svona en sjáum svo bara, þú veist, þetta var daginn núna erum við að tala bara þú veist, ég ætla bara nánast að drepa ykkur öll ef þið gerið ekki það sem ég einhvern veginn vil, þú veist, hvernig af því þetta er einhvern veginn alltaf að stigmagnast þetta er búið að stigmagnast svo hratt, bara einhvern veginn síðan hann kemur til valda þarna, ég bara meina það einhvern veginn og hvernig alþjóðasamfélagi virðist bara vera algjör, þú veist, það fer enginn í þetta af því þú ert þá náttúrulega bara hann er svo mikil bulli að ef einhver svarar, ég meina ég sá nú bara rétt á hann ég kom hérna, ég sá ekki hvar en það var hann var að senda einhvern sendiherra heim sem var eitthvað að grínast á kostnað Trump ég náði ekki að klikka á fréttina, þetta var á vísi þetta er þetta taktikinn þú ert bara með það á móti sko. En hvernig getur bara fórseti Bandaríkjanna setja heima hjá sér sett út einhverja yfirlýsingum það að ef þið gerir ekki að sem ég segi þá ætla ég að drepa ykkur öll ætla að drepa heila þjóð og það er, ég ætla bara að klára verkið sem búið í gangi hérna áratunum saman og það segir enginn neitt, þetta er bara og bandalagsþjóðunar NATO og enginn og sko, hvernig finnst ykkur nýjir ráðherrar hérna á Íslandi hafi staðið sér, nú voru Kristrún Frostadóttir og Þorgerður Katrín fengu hérna hvað forsætisráðherra er hann ekki forsætisráðherra? Jú, þannig að voru á fundi erlendis og hittu palestínsk stjórnvöld. Ég man ekki hvað hann heitir. En það var náttúrulega, sko, fyrir mörg voru þetta einhver tímamót að þær hafi forsætis- og utanríkisráðherra hitt þessi stjórnvöld og í kjölfari birt einhverja mynda sér á samfélagsmiðlum og tala að Ísland stiði fullveldi eða frelsi Palestínu sem Ísland hefur náttúrulega formulega gert mjög lengi. Það var ekkert nýtt í þessu. Íslensk stjórnvöld hafa ekki beitt sér hvorki síðustu né núverandi einhvern veginn í þessu máli og það er einmitt sem ég nefni svona, þú veist, þau eru alveg jafn samsek og önnur í því að það er enginn að bregðast við því sem er að eiga sér stað núna og það er í raun engin uppbygging til dæmis farin af stað á Gaza, það er eins og segir kostnaður við það bara að fá tjöldarnin nú var að byrtast mikið myndefni út á Ramadan, afskaplega fallið svona ljós og greinlega búið til einhverja vega lengi því það var líka náttúrulega bara allir vegir voru skemmtir hvers konar ræktunarland ég menna til viðbóta við spítalana húsin og allt, eyðileggingin er náttúrulega algjör og maður sá bara eitthvað það þannig búið að búa til kannski mögulega einhver tímabundin veg, fólk situr þarna auðvitað er að það er hátíð en ef þú horfir aðeins í kringum það sem er að gerast á myndunum sko, að þú sér bara hvað eyðileggingin er algjör og þarna er fjöldi fólk sem býr við þetta daginn út og daginn inn við þessar stansleysu hótanir einhvern veginn ofan í það meðan það er að velta fyrir sig hvort að fá að borða í dag, skiljiði þannig að þetta er svo óásættanlegt og maður verður svo reiður og það er, ég meina það er eins og til dæmis fyrir íslensk stjórnvöld og þessar ráðherra konur hafa svo sem staðið í lappirnar með ýmislegt kannski í utanríkispólitíkinni þessa
þennan stuttatíma sem þær hafa verið, en mér finnst bara ekkert nýtt, mér finnst vanta að stíga betur inn í og hreinlega ef við virkilega, eins og þær segja að Ísland styður fullveldi og frelsi Palestínu, hvað ætlið þið að gera til þess að það verði að raunveruleika? Einhverjar svona yfirlýsingar skipta bara ekki neinu máli lengur. En hvað, þær segja að þær styðja fullveldi og frelsi Palestínu og vilja stuðla að friði með tveggjaríkjalausn. Þetta er eitthvað svona, þegar ég las þetta, þá hugsaði ég bara, í alvörunni einhver ennþá að tala tveggjaríkja lausn í þessu samhengi? Ég held að, ég meina, orð skipta alltaf máli, en orð síðan án nokkura aðgerða, eins og þau tæki og tól sem alþjóðasamfélag hefur, sem viðskiptaþinginu, það sniðganga og fleira, en núna náttúrulega það kom í fréttum núna 28. febrúar að Ísland sendi inn álit í raun og veru út af kærunni gegn Ísrael frá Suður-Afríku, þar sem þau undirstrika Íslands stjórnvöld ófrávíkjanlega skyldur Ísrael sem hernámsaðila mannúðarrétti í greinargerð sem var skilað til Alþjóðadómstólsins í Haag og ábyrgð Ísraels á að tryggja þær stofnanir sem Sameinuðu þjóðirnar hafa falið sérstök hlutverk gagnvart íbúum og hernumdu svæðunum geti sinnt hlutverki sínu þar meðan flóttamannaaðstoð Palestínu flóttamannaaðstoð Sameinuðu þjóðanna. En málið það, og þetta er rosalega mikilvægt að gera þetta, en á sama tíma það sem að mér finnst óþægilegt og þarna ég nota mjög milt orð, er að það er einhvern veginn svona, við erum alltaf að tala mikilvæg alþjóðakerfisins og og þú veist Suður-Afríka setur fyrir kæru, nú Ísland búin að koma með álit sitt eins og fleiri ríki sem alveg mjög jákvætt og fólk svona fordæmir og þvílíkt, en á meðan það allt gerist allt saman, þá eins og það sé eigi að leysa eða koma í veg fyrir að þú veist glæpinni séu framtíð, á meðan verið að fremja glæpina og þannig að þú veist það einhvern veginn þessi skortur og raunverulegum aðgerðum til þess að stöðva drápin á saklausu fólki sem að býr þarna á Gaza og það bara það sem að maður alveg auðvitað, ég meina Vesturlönd bara yfir höfuð, þú veist, það hefur ekkert verið gert sem að neinu máli skiptir til þess að koma í veg fyrir það að Ísrael bara haldi áfram að til að mynda koma í veg fyrir að mannúðaraðstoð fari inn á Gaza og þannig þetta bara og þá maður hugsa býttu, þú veist, þetta það sem að mér finnst þetta bara óþægilegt í raun og veru að hugsa til þess að þú veist að fólk geti ekki treyst á það að það sé gripið til aðgerða, það sé eingöngu verið að fara þessa leiðir og láta treyst á alþjóðakerfi, svo tekur þetta mörg ár að komast einhverju niðurstöðu og meðan þá haldið áfram með hernað og komið veg fyrir að mannúðaraðstoð komi inn og svo framvegis. Þannig að ég meina þegar ég segi, þú veist, einhvern veginn að típi yfirlýsingar búin, vegna þess að ég meina nú til dæmis þannig að 2 flokkar allavega sem töluðu fyrir viðskiptaþvingunum fyrir kosningar, sögðu að myndi vilja beita þeim, hvað að stoppa ykkur núna? Þið veitir, þú veist, þannig að þetta líka svona kannski að fylgja náttúrulega eftir, það svo þægilegt að hafa einhverja afstöðu fyrir kosningar, en þegar þú síðan komin til valda að fara ekki í þessar aðgerðir sem þú allavega þóttist tala fyrir einhvern veginn á þeim tíma og ég meina það verið talað það, einhvern tíma talaði Kristrún að hún vildi einhvern veginn fá Norðurlöndin saman í samtal það, gott og vel, en þú veist, það örugglega 6 mánuði síðan eða eitthvað og hverjum degi fólk að deyja, veist, við vitum alveg, við erum búin að sjá núna síðustu mánuði, síðan í október 2023 að alþjóðakerfið ekki að virka eins og við viljum að sé að virka, annars væri náttúrulega löngu búið að stoppa ísraelsk stjórnvöld af. Það ekki búið að gera það, þannig að af hverju erum við þá ekki, það tilfullt af verkfærum, það hægt að slíta stjórnmálasambandi, það hægt að setja viðskiptaþvinganir á, það hægt að beita þrýstingi sem hefur áhrif þannig að kannski komist einhver hreyfing á, en það hefur náttúrulega bara ekki verið neinn hreyfing, þetta ekki búið að skila neinu fyrir palestínsku þjóðina
Þau eru ennþá bara að deyja og ég meina það, heimitt, já, þannig að af hverju getum við ekki einu sinni bara kannski tekið af skarið og bara herðu, nú skulum við hérna bara gera eitthvað, kallaði þá Norðurlöndin og vilt hafa þau með í þessu og bara herðu, ok, gerum eitthvað, af því við sjáum þetta vera að gerast í mörgum málum, að það er hægt að grípa til að gera. Við höfum séð það þegar réttu aðstæðunar eiga við. Það er nefnilega það sem ég ætlaði að koma inn og hérna, það sá allir hérna blaðamannafundin þar sem Zelenski og Trump voru og hérna J.D. Vance hérna og Zelenski hérna fóru í einhverja rimmu sem endaði svo með að Zelenski var vísað eiginlega út úr húsi og hérna það má finnast hvað sem það en hérna það sem að mér þykir áhugavert í þessu samhengi eru sko viðbröðin annars vegar við orðaskiptum Trump og J.D. Vance við Zelenski sem þó sannarlega var inn í Hvíta húsinu einmitt og svo bara þessi gervigreitar myndbönd yfirlýsingar Trump og hérna í garð sko saklausra borgara annars vegar og svo hérna Hamas samtakarna spurnir hreyfingarinnar og svo pólitík sem er bara fólk þetta er allt fólk og það er nefnilega það sem gleymist líka akkurat að þú segir það hérna í öllu þessu samtali er að þetta eru þetta allt fólk og ég meina sama hvað okkur kann að þykja einhverja mannesku sama þó hún sé glæpamaður, stríðsglæpamaður hvað sem þá verðum við samt átt okkur á því að þannig er manneskja baki en já, hérna það eru þessi viðbrögð sko, að ráðherrar þeir einhvern veginn svona þustu fram á Twitter ritvöllin sem er náttúrulega líka svona komíst ég sá að hérna Þorgerður Katrín lendi í netárás meðal annars vegna þess hún sko sem hérna já, út af yfirlýsingu hérna Trump væri hérna Dóni og hérna Ísland stæði með Úkraínu. Hvar eru þessi viðbrögð? Já, þarna voru sko allir leiðtogar bara vestrænna ríkja mættir. Ég held að bæði forsætisráðherra og hérna utanríkisráðherra á Íslands hafi tjáð sig þetta. Forsætisráðherra Bretlands, ég meina bara fullt af fólki og einmitt, ok, gott og vel, flott að bregðast við þegar ykkur er misboðið. En af hverju eru ekki allir þessi sömu þjóðarleiðtogar heims núna búin að bregðast við því sem Trump var að segja í gær? Nei og líka veistu það mjög alvarlegt að hérna utanríkisráðherra Ísraels var á fundinum öryggisráðstefnunni og í viðtali þar við eina blaðakonu þá segir hann já það sem þið kallir Palestínu er ríki Ísraels, er land Ísraels og hérna og til að mynda á svona viðburði og þegar ráðamaður ríkis segir eitthvað svona sem gengur algjörlega gegn því sem að alþjóðasamfélagi er búið að samþykja að þarna verði ríki Palestínu og ríki Ísraels lifi hlið, það er nú bara þannig þetta er ákvörðun alþjóðasamfélagsins og hérna að þá skuli ekki koma bara einhver yfirlýsing frá fundinum þess efnis að þar sem að þessu er mópmælt út af þarna fullt af ríkjum sem ekkert að viðkenna þetta sjónarmið og það er akkurat þetta er náttúrulega alltaf búin að vera þessi tvískinningur og líka það er auðvitað ekki alveg jöfnu saman að líka að þú veist, ok, Rússland og Úkraína 2 ríki og Rússland ræðst inn Úkraínu en þarna eru 2 aðlar og þú veist, og náttúrulega Ísrael 3. stærsta herríki heimi með stuðningi Bandaríkjanna og svo þessi smá þjóð sem Palestínumenn eru með hérna menn undir vopnum sem að hérna er að ráðast á Ísrael en svo fá þeir og þá eru allir að leggja áherslu á rétt Ísraels til þess að grípa til varna en á sama tíma þá er enginn að hvetja Ísrael til þess sko fyrir en fór að líða á eða sko bara yfir höfuð að hvetja Ísrael segi já, ekki sprengja allt upp bara hérna, núna skulle ég reyna bara að semja og bara þannig að þetta hætti heldur bara sprengja tilbaka og svo í algjöru sko, þú veist, algjörlega ekki til hlutfalli við auðvitað var þetta hræðileg og hörmulega árás finnst mér, þú veist, sem var gerð á Ísrael og ég meina, svona stríð eru það bara yfir höfuð en hérna það eru þetta einmitt eins og þú segir, það er bara alltaf sorglegt þegar fólk tapar lífinu. Já, nákvæmlega, en sko þetta einhvern veginn allir að segja að alveg svo Úkraína hefur rétt til að vera sjálfan sig, það hafði Ísrael rétt til að vera sjálfan sig en
þeir eru að ráðast gegn vopnlausri þjóð, einhverju sem þau voru með fangelsaða sem voru með fangelsaði 18 ár og sprengja allt í tætlur, spítala, moskur, kirkjur, hreinsikerfi fyrir vatn, rafmagnsviðmiði, íbúðarhúsnæði, skóla og og hvað? Myrða náttúrulega bara og þau eru ennþá og það er einmitt ennþá verið að tala að Ísrael sé að verja sig og ég veit að sko Guðrún Margrét átti að vera hérna með okkur og hún var einmitt að pósta Guðrún Margrét Guðmundsdóttir mannfræðingur og hún einmitt að pósta viðtali við Omar El Akkad sem er ekiskur og kanadískur ríkisborgari, blaðamaður og rithöfundur sem var að skrifa bók sem heitir One Day Everyone Will Have Always Been Against This og þetta er akkur það að hann er einmitt að tala sko líka bara hvernig í raun að veru hlutirnir svo sko látni viðgangast í samtímanum og svo einhvern veginn eftir á skýringar þeirra sem að höfðu þá vald til þess að stöðva eitthvað sem gerðu það ekki og svo einhvern veginn voru þeir samt allir á móti þessu og koma með einhver eftiráskýringar sem að þú veist í raun og veru réttlæta aðgerðarleysi og svo framvegis en þetta er látið viðgangast og málið það ríki eins og Ísrael það væri ekki ganga svona langt og væri ekki búin að ganga svona langt allan þennan tíma sem að síðan 1948 og alltaf lengra og lengra og lengra nema þið vissi kemist upp með það sko kostnaðurinn fyrir þá sem sagt að því að gera þetta hann er aldrei mjög hár þeim er ekki refsa það er bara það er bullandi innviðaskuld í Ísrael líka það er og svo auðvitað það er í mínus í rauninni ríkið og mér finnst í raun og veru sko eitt jákvætt við þessa stórfurðulegu sko stórfurðulega útspil Trump er að Arabaríkin þó að taka sér dálítið saman að reyna að finna lausn uppbygging á Gaza fullveldi Palestínu einhvers konar varnarfyrirkomulag í Miðausturlöndum og öryggi sko fyrir Ísrael út af því að þeir vita það náttúrulega að það kemst ekkert friður á nema að það sé ákveðin öryggi fyrir sko ekki bara palestinumenn heldur líka ég verð samt, mér langar samt að segja það að því sko eini sem ógnar öryggi Ísraelsríkis eru ísraelsk stjórnvöld með sínum aðgerðum það eru Ísraelsk stjórnvöld sem eru mesta hættan gagnvart almenning í Ísrael algjörlega og náttúrulega málið það líka það sem ég finnst mjög alvarlegt er bara að núna búið að vera náttúrulega við völd hvað í 16 ár Netanyahu síðan 97 þá komst hann fyrst í valdastól og hann búin að vera alla tíð síðan og þetta sko þetta svona smá pásu eins og Trump og það búið að gefa út ákæru á hendi alþjóða sakatamálsdómstólsins stríðsglæpi málið það að þetta stríðsherra hann ekki friðarismadur og veistu það þegar maður fer að horfa á til að mynda þegar ég var að gera þessa samantekt frá 2007 fram til 2023 að þá höfðu sko Fatah og Hamas 11 sinnum reynd að ná samkomulagi að geta unnið saman þessi klopningu náttúrulega slæmur fyrir palestinumenn 6 sinnum voru þau búin að ná samkomulagi og máli að allar þessar svona árásir það er alltaf svona munstur þú veist, þegar að þeir að ná samkomulagi, þá byrjar Ísrael sér á því að fara að egna og augra fyrst á Vesturbakkann, svo gerist eitthvað í Austur-Jerúsalem á Mustursæðinni og þá hefur hefðbundið sko, Hamas skotið einni flaug sem lendir í Suður Ísrael Eskalón, maður heyrði það alltaf í fréttum aldrei, næri ekki eyðileggja neitt fyrir en þessi árás 7. október og allt fellur sjálfs og svo næsta tilraun og þá þetta aftur og allt fellur sjálfsig og þetta sko kerfisbundnar tilraunir til þess að koma í veg fyrir það að þú veist stjórnvöld í Palestínu í fyrsta lagi fúnkeri þú funkarir ekkert í svona ástandi þeir eru alltaf að grafa undan öllum friðarhorfum þegar Ismail Haniyeh var drepinn í Íran þá voru þeir komnir með samkomlega, það var bara í burðarleinum, þú veist það og sá maður sem var kannski innan Hamas hvað pragmatískastur, hann var
látinn, hann var drepinn. Það er betra að hafa auka að menna, hína, hallinu menna, vegna þess að það er auðveldar að þjóna þeirra hagsmunum að vera að eiga við þá fyrir einhver sem er tilbúin að gera og bara enn og aftur í samband við hann, þegar Trump kom fyrst til valda, að þá lýst hann því yfir að hann ætla að koma fríði Miðausturlöndum og palestínumenn þeir raunverulega, það vaknaði með þeim einhver von það hann væri svona, furðulegur, að hann gætur raunverulega kannski koma á frið. Heyrðu, þeir bara raunverulega Hamas, þeir endurskoðuðu stoppskrona sína og ég hef talað með þetta áður, þeir ákveða að viðkenna ríkis, þessu framlega sem viðkenni ríki Palestínu og hætta vopnaðri þá uppreist. Og Ismail Hanini, hann kemur í raun og veru í viðtal sem ég sá á CNN, það sem að biðla til Trumps. Hann segir, það er stórkostlega tækifæri núna til þess að fyrir þig að óréttlæti gagvart Palestínumennum bara hætti og við, eitthvað svona. Svo fyrir til Sádi-Arabíu, segir Hamas, þeir eru bara eins og ISIS og Al-Qaida og fyrir svo yfir til Ísrael og hann bara sló á útrétta svona sáttahönd Hamas og nót og beni þeir sem voru að aðstofa Hamas við þetta allt saman, það voru meðalans Noregur og ég held Sviss, ég fer samt ekki alveg með það og Katavarna líka og fleiri það var verið að það var alltaf svona einhvern veginn sá splitta í smá möguleika á því að það væri hugsalega hægt að koma á það er náttúrulega tilvílanir samt í þessu og eins og þessi atburðar sem þú ert að lýsa að sjálfsögðu að því markmið stjórnvalda í Ísrael er alltaf að klára að taka yfir restin af Palestínu og mér finnst þetta líka mjög áhugavert í þessu samhengi varðandi réttin til að verja sig og það er alveg deilt það hvort Ísrael hafi þennan rétt samkvæmt alþjóðalögum í því sem er að þeir eru innrásar aðilinn í þessu samhengi. Það er Ísrael sem heldur Gaza í gíslingu, stýra öllu inn og út, hvað sem er frá landi, vatni, hafi, þannig að þeir eru alltaf innrásaraðilinn og það er alveg, hafa verið, ég menn það búið að stúdera þetta hægfara þjóðarmál sem er þessi stað á Gaza og búið þessi stað núna í einhver 16 ár, þannig að ég held að sé bara svolítið mikilvægt að gleyma því ekki að það er alltaf Ísraelsríki eða ísraelsk stjórnvöld sem eru innrásar aðilinn í þessu og þannig að þau vilja ekki frið frekar en kannski einhver annar nákvæmlega, og ég held að sé mjög mikið að átta sig á þessu, ég ætla einmitt að koma að endurskoðun á alþjóðakerfinu og þessi svokallaði réttu til að verjast í nákvæmlega í þessu tilviki og ég meina þetta minni miklu frekar á Bosníustríðið, það sem að Serbar sem sagt í raun og veru undir stjórn Milošević og Karadzic og fleiri bara réttlæta það sem á endanum var skilgreind sem þjóðamorð sem eitthvað varnastrík gagnvart því að slafar, þú veist, þeir eru allir slafar að sem eru múslematrúar að þeir muni bara að gera það einhverjum undirmálshóp í Bosníu ef að landi er ekki lengur hluti af Júgóslavíu og svo hvað lá að baki, ég meina það voru ákveðin söguleg minni, ég meina eins og Kosovo til dæmis, þeir hafa ekki viljað sleppa Kosovo og þegar Ottomanveldi var á sínum tíma þá var Serbar konungsríki og þeir börðust við heri Ottoman 1389 í það sem heitir Kosovo Polja og þeir töpuðu, heyrðu, þannig að þú veist þetta, öll þessi söguleg minni voru komin upp, þeir voru allt í einu Serbarnir nánast farnir að í stríð við slafa sem voru múslematrúar og nota bene flesti sem eru múslematrúar á Balkanskaganum, það var vegna þess að það voru gerna tilskipun út það mætti ekki ráðast gegn einum trúarbragðahópum á Balkanskaganum, en ef þú vildir gerast múslimi þá fyrstu skattaafslátt, það voru efnaðslega hvaðar gefni til þess að myndi snúast til íslenska trúar og harkir þessi, já, why not, þú veist, það er bara að borga sig, skilur, þetta var bara svona reiknidæmi og en þarna allt í einu þá eru þeir bara orðin, konungsríki Serba á móti erki óvinnum múslimunum, Tyrkjunum sem að þeir töpu fyrir 1389 og síðan fremja þeir þjóðamorð og réttlæta það sem einhverja, svona þeir séu einhverju varnabartu og það er bara hreinlega að annars á útrýmið að gera einhver undirmálshópi eða eitthvað slít og þú veist, og það þetta er akkurat svona lógíkin sem verður þetta er mjög áhugaverð samlíkinga því ég hef ekki heyrt hana svona greinagóða áður. Nei, og svo líka eitt, það er æðisleg mynd
sem heitir The Act of Killing og hún var gerð af hérna, ég man nú ekki hvað hann heitir, hollenskum hérna mannfræðingi og þetta morðin sem voru framin í hérna í Kambódíu rauðu hverunum og hérna, nei, hver ég að rugglast fyrir geði, nú ég aðeins að hérna rugglast. En mér skoðst, þetta voru sveitir, nei, þetta var þetta Indónesíu, þetta voru sveitir hérna kommunista sem að hérna voru að drepa og réttlæta það fyrir sér. Hann tekur þessa mynd, hann kemst að því að þeir sem voru þolendur ofbeldisins, þau vildi ekki tala þetta. Þau voru ennþá svo hrædd að segja eitthvað út af því að þetta hafði með það að gera ef þú varst talið að vera kommunisti þá varstu réttræpur. Þannig að þau vildi ekki, en hann kemst að því að þeir sem að frömdu voðaverkin, þeir voru alveg tilbúin að tala þetta. Þeir voru frekar stoltir af því sem þeir gerðu, þeir hérna setja á svið aðgerðnar, hvernig þeir fengu, þú veist, píndu kommunistana og þetta ljóta fólk og þeir voru ennþá að réttlæta þetta fyrir sér sem eitthvað sem hefði verið nauðsynlegt og svo tekur þetta 8 ár að taka þessa mynd og svo magna atrið þegar einn þeirra, einhvern veginn allt í einu, horfi bara horfist augu við sjálfan sig og bara í speilin og snýr svona smeklunum að sjálfan sér og sér að nei, þetta var ekki réttlætanlegt, það sem ég var að gera var voðaverk og þetta var bara glæpur og þetta ein leiðin, þess að endalsa réttlæting út af það eina leiðin til þess að þú getur lifa með sjálfir og annars þarfst að viðkenna að þú hafi fram í voðaverk. Þannig að þetta verður svona endalaust kynslu eftir kynslu á þjóðinni og ég meina þeim hermunum ég hef frétt af því bara núna daginn að ég vinir á svona stefnumótasíðum og einn af þessum stefnumótasíðum og hefur verið núna síðustu 2-3 mánuði hefur verið gríðar fjöldi af ísraelskum hermönnum í frí og þá þetta þannig að leið og þú hefur lokið við einhverja marga mánuði að þjóðarmyrða þá ertu sendur í frí og Ísland svona eins og eitthvað svona millistopp virðist vera áður en þau fara svo til Bandaríkjanna. Þannig að þau fara til Evrópu og í eitthvað svona skemmtireisu og svo þetta mikið margir hermannanna eru þetta með þessi bandarísku tengsl og þeir stoppa í eitthvað tíma mitt dirty weekend og fara svo yfir og það þetta sem svo áhugavert af því að við erum að tala að þetta eru einstaklingar sem eru að koma frá því að fremja hryllileg voðaverk og þau ganga inn í landið og fara bara beint á djammið, rakleiðis á kaffibarinn og eru þar að pikka upp einhverja, þú veist, grunlausa gesti og leið og þeir sjá, glitta í einhvern stuðningu Palestínu eða eitthvað, að þá, þú veist, verða þau, þú veist, mætir aggressjónin og þú veist, og réttlætingin og allt þetta og þau, það svo ótrúlegt einhvern veginn, að bara einhvern veginn, að bara ganga á sömu jörð og fólk sem að einhvern veginn, með þetta agenda og svo líka að þau geti bara labbað inn í landið af því að það alltaf verið að tala um skipulagða brotastarfsemi og það alltaf verið að tala um flóttafólk sem einhverja ógn og hér erum við með hermenn úr aktífu þjóðarmorði sem koma beint frá því að myrða og pynda börn hingað og þú veist og setjast á kaffibarinn það náttúrulega herskylda í Ísrael og þetta náttúrulega með herskilduna bæði konur og kallar og þetta náttúrulega rosalega furðulegt að koma þarna og sjá bara öll þessu ungmenni með vopn og það furðulegast eins og í vestur Jerúsalem, þú veist, fólk fer út að skemmta sér og það með að byssuna hangandi yfir öxlina út af því í raun og veru þá var Ísrael ekki að fylgja eftir reglum og þú veist þau eru til frí og þetta skila inn í einhverja vopnaskápa þannig að þau voru bara að setja alla kúlunar í eitthvað box heima og voru með byssuna með sér á djamminu og svo sástu ungmenni bara með sveiflandi með svona stóra riffla allstaðar á börum og þvílíkt en þarna og það virðist gerast tvennt með hermennina
og auðvitað palestínumenn eru undanskildir herskildu en þeir fara líka á mis við ávinningin af því vegna þess að það þú veist, þú far kannski þarft ekki að borga skólagjöld til að vera læknanám og svona, þeir fá það ekki en það sem að gerist með þessar herskildu það er annarkvort að þú forherðist í einhverja afstöðu gagnvart því að palestínumenn séu bara skordýr eða þú veist einskisvirði og eiga þetta allt skilið og bara svona verður í raun og veru ferð þá leiðina eða að þú ferð í samtök eins og Combatant for Peace út af þér misbyrður svo rosalega að þú getur ekki tekið þátt í þessu og þú fyrir að berjast gegn hernáminu, gegn ofbeldinu sem þú varst vitna á hverjum einasta degir og þurftur að taka þátt í og það er eins og þetta svona tvend gerist daldi mikið, ég veit ekki auðvitað eru einhverjir sem eru kannski bara þarna einhver starf á milli en þetta virðist gerast það er annarkvort eða sko og líka mjög áhugavert í því að því að þú skoðar sko hvernig ísraelsk stjórnvöld tala palestínufólk eða Hamas eða einhver ákveðna hópa ásakanirnar einhvern veginn sem sko að því þú yfirfærir rosalega oft það sem að því þú þarft að réttlæta þetta fyrir sjálfur sem einstaklingur, sem hermaður, sem stjórnmálamaður, ég meina ísraelska lobby er náttúrulega bara þekkt þessir áratugir sem hafa farið og fjármunir í það að afmennska palestínsku þjóðina og réttlæta það sem þau eru að gera ég meina, þú hlýtur bara að þurfa að gera það okkur einsta degi, gagnvart sjálfur og öðrum, þannig að og þau tala mjög mikið einhvern veginn að palestínsk börn séu alin upp í því að hata Ísrael og allt þetta og þau gera svona en í raunin er það eiginlega þannig að uppeldið er þannig í Ísrael þegar ég er kennt að þetta sé óvinnurinn og þú ert alin upp í gegnum það, ég meina þú fer í háskóla þar er verið að búa til vopn til að drepa palestínu fólk, þú veist, þú ferði í eins og segir, herinn, maður getur ekki ímynda sér hvað er að fara fram þarna, þannig að þetta er endalaust þessi réttlæting og þú heldur því náttúrulega áfram eftir á líka eins og dæmi sem varst að taka hérna og það er það sem ég var að segja áðan með sko, þú veist, að vilja frið það er svo mikið, þetta er líka svona hvað við erum að tala um og hvernig við erum að tala um það, þú veist, hvað er friður einhvern veginn, það er ekkit endilega sama fyrir A eða B, það sem þetta snýst náttúrulega er það að þessi nýlendu væðing sem er búin að eiga sér stað þarna allan þennan tíma er ennþá í gangi og það er óklárað verk þarna fyrir ísraelsk stjórnvöld það sem palestínska þjóðin er einhvern veginn að reyna að brjótast út úr þessum múrum sem hafa verið sett einhvern veginn í kringum þau og það er bara ákveðin af nýlendu væðing sem hefur farið af stað en það einhvern veginn og við einhvern veginn horfum á þetta gerast, við erum öll með þetta í símánum okkar einhvern veginn og það er náttúrulega bara svo ákveð merkilegt fyrirbæri að ein þjóð með stuðningi annanar getur komist upp með þetta allan þennan tíma og að, veist, af hverju eru við ekki öll brjáluð, af hverju liggur ekki bara alþjóðasamfélagið á hliðinni yfir þessu, þú veist, að bara að við skulum, eins og segir, að við skulum bara, veist, þetta á að ofbjóða okkur sem mannesku, þú veist, við erum að tala með þetta er allt fólk og þetta er alltaf hræðilegt þegar það eru átök eða þú veist, stríð eins og innrás í Evrópu en þarna og þú veist, þessi samanburður er náttúrulega líka oft bara óþarfur, þú veist, það er eitt sem er að gerast hér, það er annað sem er að gera þú veist, það er ekkert sem er sameinlegt í þessu, í rauninni, þannig að þú veist, auðvitað á saman tíma okkur finnst eðlilegt að styðja við ríki sem er verið að ráðast inn í ég meina er ekki nákvæmlega það sem er að gerast í Palestínu eða? En af hverju er ekki stuðningurinn þar? Akkurat það sem þú sagðir sko, er þetta rétturinn til að verja sig eða er þetta innrás? Og þá auðvitað að því gefnu að þetta sé innrás, þá ættir auðvitað að styðja palestínumennina. Alveg eins og þetta stíla Úkraínumennina. Það er landið þeirra sem er að minnka og hverfa, það er sú þjóð sem er að hlutfallslega bara fækka árum saman það sem er eitt samt í innrætinguna sem er mjög áhugavert út að Gideon Levi blaðamaðurinn Haaretz sem að náðu nú svona Haaretz fór að ná mjög mikið eyrum fólks þegar fór að skrifa á ensku líka en hann er stundu kallaður hataðasti maður Ísrael en hann hefði ekki hugmynd ástandið á Vesturbakkanum eða Gaza eða Austur-Jerúsalem fyrir en hann fór þangað sjálfur og það var náttúrulega stórhættulegt að fara þarna, þarna eru skilt að þú bara eigir ekki að fara og svo
svoleiðis, þannig að fólk hefur óbúslega takmarkaða upplýsingar og þetta er rosalega skrítið og fyrirlega fyrirkomlega vegna þess að Ísrael og Palestín, þetta er lítið landsvæði og síðan eins og til dæmis í aðdraganda þessara loftárásar sem voru svo gerðar sumarið 2014 þá maður að vinna og fær alltaf öryggisskilabóð og maður fær kannski svona 40 skilabóð hvað er að gerast á Vesturbakkanum og þarna og hér og ef þú ert svo ert í Tel Aviv og maður færi sér skilabóð og fólk er bara að labba og njóta sín og svona og ég var myndið að segja einu sinni við vinkonum mín og frængu að maður ætti að vera með gjörningarna, bara að lesa upp skilabóðum í svona hátalakerfum leiðu og dittu inn, í Tel Aviv út af því að það er eins og þessi 2 algjörlega aðskildir heimar og þeir eru það, raunverulega og þess vegna var Gidon Levi að segja að hann sagði bara, svo sá ég bara hlutina með mínum augum og gerði það síðan upp við sjálfa mig hvað mér þætti þetta ástand og fór svo auðvitað að skrifa það og hann býr held ég núna reyndar í Svíþjóð, ég held hans í fluttur en já, þessi mynd Act of Killing, það er Indonesia fyrirgefi, ég fór eitthvað þarna ég sagði það nú, en mér langar að segja eitt var þessa innrætingu líka að því og aðeins að taka þetta, að því þú veist, þetta snýst alltaf narratífuna, hvaða sögu er að segja hver er að segja hana, þú veist, sagan er sögð út frá þeim sem er með valdi, þeir sem hafa stjórn á orðanæðinni og mér finnst líka ótrúlega mikilvægt í þessu samhengi að við lítum okkur bara svolítið nær hvernig við til dæmis lærum hlutina, þú veist, hvað, ég bara til dæmis sem háskólakennari er mjög meðvituð það hvaða efni ég er að leggja fram, hver býr til fræðigreinarnar, þú veist, hvaða kynir fólk, hver er upprunnið þeirra, hvaða sögu er verið að segja, erum við alltaf að segja sömu söguna og ég man til dæmis bara þegar ég lærði í skóla Palestínu, ég lærði ekki Palestínu, ég lærði helförina þar sem eðlumálsins samkvæmt gyðingar fóru á flótta, Sameinuðu þjóðirnar, hetjurnar í sögunni, stíga inn, búa til ríki fyrir gyðinga sem eru á flótta. Það fylgdi ekkert sögunni að þarna var Palestína, það þurfti að hreinsa bara landsvæði og eyðileggja heimili ég lærði sögun ekki svona og ég er alveg viss að hún er rosalega lítið kennd í skólum bara á Íslandi og í þessum vestræna þannig að það er þessi hvíta vestræna nýlendu saga sem við erum alltaf að kenna þannig að við þurfum að vera svo meðvituð það hvað við erum að segja, hvað við erum að leggja fram, hvaða sögur við erum að segja og ég held að þetta hafi bara því miður ekkert breyst. Og Ómar El-Akkad, þarna sem ég var að minnast á áðan höfundur þessara bóka, sko hann tala mjög mikið einmitt narratífurnar eða hver segir söguna og þetta myndi mig á það að sko þegar ég var 23 þá fór ég í skiptinám til Danmerkur, Kaupmannahöfn sem nemi í stjórnmálfræði. Fór í námskeið sem Political Language and Rhetoric og bara og politískt tungumál og eitthvað. Herðu og ég náttúrulega bara komst að því eitthvað sem ég hafði aldrei pælt í að sko tungumáli er langt frá því að vera hlutlaust og ég skrifaði hreinlega heila ritgerð eitt orð, pacification, sem er þýtt í orðabók sem að koma á lög og reglu og ég skrifaði 2 sjónarhorn the pacifier, sá sem kemur á lög og reglu og þeim sem verður og er viðfangið og those who are pacified og þetta voru oft nauðungarflutningar, alls konar mannréttindabrót og svo framvegis og þetta og það hefur yfir sér svona áru friðar koma á lög og reglu og þvílíkt en þetta var og þá sko orðabækur á Vesturlöndum eru skrifuð af þeim sem hafa einmitt eins og þú ert að benda á, hafa völdin og þangar til feminismin kemur til söguna, voru skrifað á köllum ég meina eins og við konur áttum ekkert hugtak yfir það þegar ég reynda var svo lítið þá en ég menna hugtaki kemur til söguna 76 eða 79 mann ekki hvort það var en þú veist þegar það er verið að klípa þér rassinn og segja eitthvað svona kynferðislega við því fyrr en einmitt kona sem var í Cornell-háskóla fyrir að gera könnun meðal starfsfélag og kemst þá að því að konurna verða mikið fyrir kynferðislega áreitni það var ekkert orði við það svo fer hún í á fund mannréttinda nefnda New York borgar og New York Times pikkari upp orðið sem hún notaði hún sagði, hún notaði þá í fyrst skipti þetta orð, sexual harassment þannig hún í raun og veru þessi kona bjóð það til og þar með
var allt í einu komin orð yfir veruleika sem konur hefðu upplifað mjög bara áratugum aldir og var ekki til orð yfir út að það voru valdalausar. Þær hefðu ekki aðgang að háskólaunum og aðgang að þekkingamiðstöðunum sem framlega þekkingu og það rosa mikið lögð áhersla á það að þegar einstaklingar sem tilhæra yfir höfuð minnihlutahópum komast í þekkingar iðnaðurinn, þar að segja þeir framlega þekkingu, þeir framlega orð, þeir framlega hugtök, þá reynsla þeirra verður þekkingin og þau búa til ný orð og svoleiðis. Þannig að auðvita, og ég held þetta kannski einmitt nákvæmlega, svo mikil hluti vandans. Það er narratífan og veistu það, og ef við erum að tala umhverfið allt kenna þér. Og hugsa ykkur hvernig hlutir normalisera eins og þegar við tölum til dæmis bara annað fyrirbæri eins og kannski fólk eins og maður heyri í Bandaríkjunum sem að vinna 2-3 vinnur og getur ekki látið endan á sama. Það kallað working poor og þá einhvern veginn búin að normalisera það að þú getur verið fátækur en samt vinnandi og þú ert að vinna 2-3 vinnur í staðan fyrir að reyna að breyta kerfinu og koma veg fyrir. Það þekkist til dæmis bara með innflytjenda á Íslandi. En þarna þetta sko hugtak sem búið til Bandaríkjunum og svona einhvern veginn normalisera dálítið veruleika sem að þarna fyrir hendi en orðið svona á vissan hátt svona, og collateral damage náttúrulega annað orð þar sem að hann meirist að minnist á þetta í viðtalinu þarna þessi Ómar Lakat en að það mannfall í rauðum óbreyttra borgara í kjölfar þess að vera að skjóta á hernaðleg mannfall og þetta bara börnin og konurnar og mennirni sem að deyja í þessum loftarásum og þetta bara því miður fórnarkostnaði stríðs og þetta 48.000 manns á Gaza og það talið af læknatímar undir Lancet, þetta sé sko stólega vanmetið og svo náttúrulega 112.000 særðir og en þetta ég veit ekki hvað íslenska orð við með collateral damage en þetta það svo stólið. Þú er búin að gera þetta svona fjarlægt og tala þetta svona bara svona tæknilega og þú veist og það, þetta er bara svona þetta er bara fylgir svona réttlætanlegt mannfall og það ekkert spáðnett meira í því og einmitt eins og þú ert að segja sem að ég menna þetta varnarstríð eða innrásarstríð þú veist, einhver að verja sig eða bara hreinlega að ráðast gegn fólki og réttleita með því að alltaf uppræta Hamas en drepi síðan fullt af fólki og kemur 90% af fólkinu á flótta og eyðileggur 55% bygginga og 70% heimilafólks. Ég vil bara meina að sé ekkert stríð í gangi, það bara þjóðarmorð, það bara að vera að þurrka palestínsku, þjóðin út en það einmitt oft maður heyrir, þú veist, það talað stríð, það talað átök, þannig að þetta skiptir líka með svo miklu máli hvernig við tölum hlutina. Þú veist, stríð eru yfirleitt á milli tveggja ríkja sem eiga í átökum, þið vitið, eða átök milli hópa. Þetta náttúrulega bara eitthvað allt annað. Target og eins og þetta, þú veist, hversu margir eru látnir, hversu margir hafa verið drepnir og það svona hvernig við náttúrulega hvernig við orðum veruleikan. Það skiptir máli. Það eitt sem að að því að við vorum að tala svona réttlendingar, bara svona rétt áður en að ég slepp ykkur út í lífið. Þá velti ég fyrir mér í síðustu viku þá var íslenskur lögfræðingur kennari professor Bifröst sem að talaði um íslenskan her og hann kom hingaði við tal og hann var svona að tala þetta sérst út frá svona alþjóðlegum og við þurfum að vera eitthvað neginn svona en hann sagði eitt sem að þú veist og það má finnast alls konar það hann sagði eitt sem að mér fannst mjög áhugavert og hann nefndi þetta að sko við þurfum að fara að horfast í augu við það hver við erum sem þjóð og hvar við stöndum vegna þess að hér verið að framleiða hergögn og viðskiptalífið beinlinis í sko svona bullandi hergagna og viðskiptadílum út allt. Hann nefndi Kerasis, hann nefndi Atlanta og hann nefndi kafbáta verksmiðjuna hann í Kópavogi og í þessu samhengi og ég hugsa með mér, ég meina sko ef við ætlum að vera að fordæma eitthvað og þá fer ég akkurat að hugsa það auðvitað erfitt fyrir þjóðað eins og okkur að fordæma einhverjar aðgerðir þegar að við erum svo sannarlega stór part
partur af þeim og allt okkar, við erum bara í hernaða bandalagi. En þetta náttúrulega einmitt, það þessi svona já, þú veist, þessi svona eins og bara með Svíjana sem voru með feministka utanríkisstefnu og mér fannst alveg ótrúlega flott þegar að það var ákveðið og eru með einn helsta og hafa hefbundi verið hlutleysir, komni núna í NATO og en voru að selja vopn til Sádi-Arabíu og þeir vopnaflutningar, svo vopnasala var bara stöðvuð út af mannréttindabrotum framinn í Sádi-Arabíu og þá var viðskiptalífið alveg brjálað, þetta var bara tap fyrir þá. En sko málið ég veit ekki, sko mér finnst eins og Ísland, þetta kannski bara eitthvað, ég var nú eitthvað að tala það daginn, þú veist, af hverju móta sko stjórnvöld á Íslandi ekki friðar og öryggisstefnu. Þess að við leggjum meira áherslu á friðin, það alltaf öryggis og varnarmálin og ég menna að við erum að tala um að Reykjavík sé friðarborg, þú veist, við erum að tala um okkur, það bara sem herlaust land, þrátt fyrir þennan tvíhliða varnarsamningu Bandaríkin og verið í NATO og þú veist, og þetta bara alltaf spurningu á hverju viltu byggja, viltu þá leggja meira áherslu á það og undirbyggja það og þá meðal annars að það sé ekki þá framleitt hlutir hér á Íslandi sem að notast til hergagna einhvers konar framleiðsla og þá kemur þetta líka Úkraínu, þú veist eins og að deilan sem varðum það að Ísland væri að styðja við bakið á kaupum og vopnakaupum en út af það var þetta að styðja með öðrum hætti þú veist það þarf svo sannlega að styðja á alls konar hátt og þá, en þú veist, þú verður bara markaðir stefnu þetta og því miður, það engin stefna þarna, engin skýr og þú veist, að þú viljið taki bara svona afdráttarlaust afstöðu með því að reyna að vera og leggja áherslu á allt sem við kemur friði og og vera þá þessi rödd friðar og taka ekki þátt í neins konar framleiðslu sem fyrir hernað og veist, aðstofan, hún fyrir mannúðaraðstofan, hún fyrir ekki til vopnakaupa en þú veist, en þetta eitthvað sem stjórnvöld þurfa að taka afstöðu til og þarf að móta stefnum alveg eins og bara... Og það sem gerist náttúrulega með að það ekki stefna að þá, þú veist, að því við erum með þessa ímynd, eða við höldum, þú veist, við viljum vera með þessa sakleysis ímynd, að við erum þú veist, við erum herlaus þjóð, við stöðlum að við viljum frið, við viljum vinna friði en á sama tíma, ég meina hvað búið að gerast þetta síðustu ár sem við kannski vissum ekkit endilega af, þetta var miklu meira gerast en bak við tjöldin, bandaríski herinn og hernaðar uppbyggingina á Suðurlandi bara ótrúlega mikið búið að þessi stað sem almenningur veit ekki þannig að þetta eitthvað og sama tíma löpum við og höldum að við séum rosalega saklaus og fín, en við erum augljóslega bara að taka aktívan eða virkan þátt í hernaði með þessu ef þú ert að... Sem að skýrir þá kannski hvers vegna okkar ráðafólk gengur einhvern veginn ekki harðar fram í að tala og þetta með það ekki skýr stefna, með það ekki verið að vinna einhverjum markmiðum, þá náttúrulega gerur bara það sem hún vilt að baka tjöldin sem náttúrulega bara sem þú segir, þannig að auðvitað þarf náttúrulega markmið einhverja stefnu og ef hún á að vera friðar stefna þá náttúrulega þýðir það engin engar heræfingar, engin framleiðsla á vopnum og virkilega ekki þáttaka í hernaða bandalagi. Ég bara hef aldrei skilið hvernig hún getur verið þáttakandi í hernaða bandalagi. Og svo alltaf spurning sko útilokkar eitt annað. Ég hef hefðbundi verið í raun og veru bara samþykk veru Íslands í þessu varnarbandalagi sem að heiti NATO. NATO ekki varnarbandalag, það hernaðarbandalagi. Það náttúrulega hernaðarbandalagi, en svo líka og ég var að hugsa aðeins sögunum daginn vegna þess að sko það var náttúrulega Bandaríkin koma til sögunar inn í þessu eða NATO kemur til sögunar eftir þetta stríð í Evrópu, seinni heimsstyrjöldina, þar sem að Bandaríkin koma bandamönnum til aðstofar og síðan uppbygging í krafti Marshall-aðstofarinnar og það komið alltaf óvart þegar ég fór að skoða það voru 16 ríki sem fengu Marshall-aðstof í Evrópu til þess að byggja upp efnahaginn eftir stríð og það voru skilyrði, þú varst að vera í efnahagslegri samvinnu við önnur ríki og það má eiginlega leiða líkur að því að Evrópusambandi hafi verið byggt á þessum grunni og Ísland var eitt af þessum ríkjum sem fekk aðstofuna. Og svo núna samt þess að þróun í Evrópu að þú veist að Bandaríkin þarna búin að vera í þessu forystusæti og svo núna náttúrulega rosalega þrýstingur á það að þeir geti bara farið að sinna einhverju öðru og Evrópuríkin taki við og og mér fannst dálítið áhugavert það sem að hann var að skrifa hann daginn, hann Hilmar Hilmarsson held ég hann sé í blað að það væri sko
ég til dæmis persónulega, hverju bara tekur Bandaríkin, geta ekki bara farið í aftursætið og verið þar og Ísland, getur verið með þetta tvíhliða samkomulag varnir ef eitthvað gerist, en Evrópuríkin bara koma sér meira saman það hvernig þau sjá fyrir sér í raun og veru, öryggis og varnar og friðar áætlun fyrir bara álfuna og þú veist, mér finnst ákveðið tækifæri með öllum þessum útspilum Trumps til að bara setjast niður og endurskoða þetta, en það sem gerist panik og mér varst mjög áhugaverð þegar Frakklandsforseti stekkur til og býður Dönum hernaðaraðstoð út af Grænlandi, þá hugsunin strax heyrðu, bara reiðbúnir að fara í stríð fyrir Bandaríkin. Og ekki nóg með það, hann byrjaði nú bara að tala kjarnorku vopni í bara gæra fyrir það. Og þá var allt í einu, hann að hlaupa til og reyna að taka fórustuna þá þegar verður svona ákveð tómarum eða svona umskipti og mér er rosalega mikið að núna ríkja Evrópu og þau sem eru í NATO, þau setjast niður og auðvitað ræði líka við Bandaríkin og við skiptum sæti, við förum bara hér en við breytum líka dálítið því hvernig hlutirnir eru og förum að leggja áherslu á að móta raunverulega friðar, öryggis og varnarstefnu, við viljum verja það sem okkur þykir verðmætt, en þú veist, og allan, og líka bara svona friðartopp diplómasi. Ég veit að maður kallaði, það var bara, þú varst pútinistu og það var bara vattabátismum og allt þetta, ef einhver vogaði sér að það hafi verið einhver ögrun í austurstækkun NATO, en þú veist, við verðum líka að hugsa hvernig stundum við diplómasíu í þágu friðar og því að fyrirbyggja átök, en ekki bara við höfum fulla rétt á þessu og hinn og þessu og við erum hér bara til að verja og svona, þannig að þetta bara óþolandi. Ég get eiginlega ekki slepptir sem að minnast á það sem við eigum nú svo fallega sameiginlegt og það er að vera grunaður hryðjuverk. Hefur eitthvað heyrst, nú er Solaris, fyrir þau sem ekki vita, Solaris og ég persónulega og sem Erla vorum kærðar fyrir hinnar ýmsu sækir en og eitthvað þeirra snúað fjármögnun hryðjuverkasamtaka. Mútugreiðslum á erlendri grundu og peningaþvætti og alls konar. Akkurat. Er eitthvað að frétta? Hefur eitthvað heyrst frá þínum úr þinni hlið? Það er komið ár? Það er komið ár. Það var ár síðan vorum kærðar, 4. mars síðastliðin og það er náttúrulega alveg stórkostlega magnað að þetta mál sé ennþá að þvælast inn í kerfinu. Það, við náttúrulega vorum kallaðir að ég strax eftir páska í fyrra í byrjun apríl í yfirherslu með réttastöðu sakbornings og það sem ég bara mætti með gögn sem sýndi bara fram á þessi kæra var náttúrulega bara uppspunni frá A til Ö og við erum búin að gera það nokkru sem síðan. Málið var sem sagt fellt niður, því var vísað aftur til lögreglu af ríkissaksóknara og lögreglan tók það málið aftur til rannsóknar og skilaði af sér bara ítalegri greinagerð það hvernig þessi kæra átti ekki við rök að styðjast og felldi hana niður aftur. Það var þetta fer alltaf í rugl. Allavega, því var áfrýjað, þannig að núna liggur málið aftur inn á borði ríkissaksóknara ári seinna. Þannig að þetta heldur okkur ennþá í gíslingu og með öllu sem því fylgir og þetta er náttúrulega bara ótrúlega skýr birtingamynd þess hvernig þetta misnota vald, nota kerfin á Íslandi til þess að reyna að ná sér niður á pólitískum andstæðingum og í rauninu bara ofsækja fólk og mér finnst bara mjög mikilvægt að taka það sem dæmi sérstaklega þegar verið að tala að veita yfirvöldum auknar heimildir til þess að fylgjast með fólki og njósnum fólk og annað slíkt að það náttúrulega byrja því að byrgja fyrir það sem leyfir fólki sem í rauninni hefur ekkert með málin að gera að ganga til lögreglunar og kæra það. Það er náttúrulega bara þessi einstaklingur sem kærir okkur hefur enga snertingu við málið, hann hefur engra hagsmuna að gæta, hann tengist þess ekki á nokkurn nátt. Þetta er bókstaflega bara að ég gæti labbað til lögreglunar og lagt fram kæru á ykkur af því að mér langar það. Og það sé einhvern veginn ári seinna í kerfinu, ég meina auðvitað hefur þetta alls konar áhrif á fólk og þetta er náttúrulega bara óásættanlegt. Bara þannig að ég meina þetta náttúrulega fyrir utan náttúrulega bara þetta er nefnilega svo alvarlega. Þetta eru alvarlega ásakanir nefnilega mjög svo. Það eru það. Ég get sagt frá því að áður en að ég
kom hingað á samstöðuna í svona fullu starfi við Rauðaborði þá var mér hafna við það vinnu. Þú veist, með reynslu og menntun og alls konar, bara fínasta CV, en fekk alla viðtal og ef ég fekk viðtal þá var þetta svona bara virkilega hafnað af þessu sökum sko. Ég bara vegna þess að þetta var mikið í fjölmiðlum í byrjun síðasta árs og á sama tíma og ég einhvern veginn að sækja á nokkur stöðum og meðal annars hjá ríkinu þannig að og það var auðvitað bara ekkert hægt að ráða konu sem var með tengsl við Hamas Nei, og það var líka, ég meina, hann sendir til dæmis afrit af kærunni á mína vinnuveitendur og síðarnefnd háskólans meðal annars, þannig að það er svo mikill ásetningur á bakvið það sem verið einhvern veginn að gera. Þannig að þetta er náttúrulega, þú veist, þessi áhrif, svo náttúrulega auðvitað bara einhvern veginn að, þú veist, þetta er fellt niður, þetta tekið upp, auðvitað hefur þetta bara áhrif á bara og svo líka, og ef þú endurtekur eitthvað nú oft og ef það kemur nú oft fram í fjölmiðlum þá einhvern veginn fyrir fólk að trúa alveg svo vorum að tala alveg svo vorum að tala með Trump og Trump Gaza og allt þetta brjálæði, þá er þetta nákvæmlega það sama, sko, og það er til fólk sem að heldur því fram að Solaris sem að Erla og ég sjálf og fólk sem okkur tengist sé hryðjuverkafólk og ætli íslensku samfélagi illt og við þetta sem að sérstaklega sko með blandaðan uppruna og verðist vera sko finna fyrir þessu sko með sko harðari og verri hætti heldur en kannski ég fólk mætir heim til manns og það þetta er alveg Já, og ég meina, ég að hugsa sko fyrir þau sem að horfa og hlusta þetta er út af því að þið fóru til Egyptalands til þess að aðstofa fólk sem var búin að fá leyfi til að fara frá Gaza út í tengslu við fjölskyldusammenningar og þið fóru þarna til að aðstofa þau að komast vegna stjórnvöld voru ekki að gera það og ég bara bæti þessu við þannig að allir viti fyrir hvað ákærurnar eru en þetta er mjög alvarlega ákærur og þetta er líka sko í raun og veru, þú veist, hvernig er reynd að sko þakka niður í fólki og svona með lögmætum aðgerðum, leiðum, þú veist, og eins þetta líka bara aðgerða sinnum í raun og veru sem taka og ákveða og ég meina, og þarna, fóruð þið til Egyptalands Þetta eru meir en 200 einstaklingar sem komast undan þjóðarleiksreynslu. Og þetta var allt fólk sem var búið að fá samþykki fyrir fjölskyldusammenningu og þeir voru að fara til þess aðstofu út annars hefðu ekki komist. Og þannig að þetta er mjög, þetta er áhugavert. Þetta er eitthvað sem að þarf að ræða betur seinna og líka bara skrifa hreinlega. Og bara ótrúlega áhugavert líka því við vorum að tala þessa orðræðu, sko, hvernig þetta hefur að því nú er alveg ákveðið fólk og hópar sem hefur aldrei verið eitthvað vel við Solaris eða okkur og það sem við erum að gera en það sem hefur hins vegar breyst, það sem maður sér er að það er, þú veist, nú erum við hryðjuverkasamtök í augum sumra, orðræðan er þannig, það er náttúrulega búið að undirbyggja og svona svo allt annað sem hefur einhvern veginn á sér staði kringum þetta, að það er einhvern veginn búið að búa til þessa ímynd og ef þú vilt trúa því þá trúir því, en það er eitthvað sem var ekki, við vorum kannski alls konar en það var ekki talað um okkur sem hryðjuverkasamtök. En mér veist eitt í sambandi, ég líka verið kölluð talskona Hamas og mér finnst það mjög áhugavert í ljósi sögunar að sko Íran var bara í raun og veru sko fyrsta ríki til þess að viðurkenna Ísrael og síðan í byltingurinn 79 að þá kemur svo stefna að Ísrael sem sagt, þá er í raun og veru kemur svona þessi andúð kakvar svona nýlendustefni og svona bandarískir yfirráðahyggju og vestararnir yfirráðahyggju og nýlendustefni og þar að leiðandi þá breytist afstæðan í Íran kakvart Ísrael sem ekki á sér ekki lengur tilvistarétt og og ég hef auðvitað stundum sko í raun og veru haldið fram og sagt það uppátt og hugsaði að sko harmara öll og þetta palestínumanna er ekki bara það er ekki eingöngu, þú veist, Ísrael, það er líka til koma Hamas vegna þess að máli er að þeir, sko, frelsishreyfing palestínumanna, upprunalega þegar þeir kom til söguna 64,
þá eru þeir að vinna í því að uppræta sko ráðs gegn ríki Ísraels, það eigi ekki tilvistarétt. Síðan 87 ákvæðir að viðurkenna Ísrael, en þeir líka lýsaði yfir 88 að stofna sjálfstætt ríki Palestínu og fara að vinna í því og svo kemur friðarsamningurinn. En sama ár, 87, þá kemur ham til sögunar og það tekur við kefluna af frelsishreyfingu Palestínumanna sem að öll Araparíkin og bara Sameinuðu þjóðirnar voru búin að samþykkja að vera fulltrúar Palestínumanna og tekur upp þráðin sem þaðan sem að þeir voru og þessu Ísrael á ekki rétt á sér og viljum að berjast gegn Ísrael með vopnum og þeir gera sína fyrstu í raun og veru svona hryðjuverk eða árás gagnvart almennum borgurum í bara strætisvagni í Tel Aviv 5 mánuðum áður en Oslo-samkomulagið undirritað, 93 og ég hef oft svona, ég veit ekki, ég sá eins og mynd sem hétta Sliding Door og það voru svona eins og 3 myndir, það kona sem að missir á lest og svona nær lestinu og svona og ég hef svo oft sko, þú veist, maður hefur heyrt alls konar hlutum Hamas þegar þeir hafi sko þessi banderist fjármagna bakvið það eru Írani sem á bakvið það, þú veist, það bara og en þeir eru ekki skilgreind sem hryðjuverkasamtök fyrir 10 árum eftir stofnun og það þegar Netanyahu kemst til valda og við erum alltaf að tala jafnréttisbaráttur persónlega politist. Þarna hafði sko Netanyahu hann strax skilgreinaði sig hryðjuverkasveit og Bandaríkin í kjölfari og hans persónlega saga svo að hann átti bróður sem hafði verið sérsveit Ísraels og einhvern tímann þegar var rent flugvél Palestínumenn með stuðningi einhverja þjóðverðar reyndu flugvél sem voru á leiðinni til Parísar og frá Haifa held ég og eða Tel Aviv mann ekki og lendir í Úganda og þeir tóku allir gíslingu þannig að hann fer þarna til þess að ásamt öðrum sérstöðumönnum að bjarga liðinu og þú veist sem tókst en nema það dó eitt sérstöðumæður þá bróðir hans og þess vegna hefur aldrei verið hægt að sko þess vegna svo sko í raun og veru þú veist þetta og hann stofnaði miðstöð til þess að berjast gegn hryðjuverkum og hann bara lítur á Hamas og hvað sem þeir gera þó þeir gerir tilslækanir eins og margir gera þegar þeir eru farnir að horfa fram á það ok, þetta gengur, við gerum tilslækanir við samþykjum bara 2 ríki og við samþykjum og allt það, bara nei og og þá maður að hugsa nákvæmlega svona mikilvægi persónulega reynslu þegar þú ert svona leiðtogi þú veist hverjir stóðu að sko Hamas í raun og veru á sig bara rætu til annara samtaka í Gaza sem voru bara að lifa samkvæmt boðir í Íslam og vera með félagslega aðstóð og fleira, þetta voru ekki það var engin hernaðavengur og svo farir ekki á hryðjuverkalista ESB Hamas fyrir 2001 og það eftir 11. september þannig að þið sjá, þetta ekkert svona klift og skorið en maður hugsar oft sko ok, ef Hamas hefði ekki komið til sögunar hvað hefði þá gerst? Stundum hugsa maður það ekki gleyma því að þá ef ekki væri fyrir aðgerir ísraelska stjórnvalda þá kannski væri ekki Hamas. Hamas afleiðing af ísraelskum stjórnvaldum. Já, en þarna voru náttúrulega samningarnir komnir í höfn 93 og þá gera þær rétt nokkrum mánum á undan, gera þær þessa árás. Nema stundu veltur þessu fyrir sér og það ekki og þetta hefur ekkert með þú veist, auðvitað málstæði Palestínumanna lögmætur og maður styður hann en maður stundum að velta upp öllum svona steinum bæði svona persónulega reynslu leiðtoga sem þarna og þú veist og þetta eins og þetta, veistu það, ég fór bara að gráta þegar að þetta tækifæri 2017 þegar breytti stoppskrá sinni og Trump komst til valda og þá bara svona, nei. Þið eru bara, við tölum ekki við ykkur. Því Ísraels stjórnvöld vilja ekki frið á svæðinu. Þau vilja bara losna palestínsku þjóðinu. Já, þarna Benjamin Netanyahu. Já, mína kæru. Það komið byrjur fyrir. Já, við getum verið inn allan dag og allan vikuna. Sem að Erla og Magnea þakka ykkur kærlega fyrir að koma hérna að Rauðaborðinu Hamas eða Papas Takk fyrir mig og okkur Það bara búið að vera draumur og við höfum allt og lítinn tíma Næst tökum við allan daginn í þetta og tókið við því að það meira efni hér handan vilja Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is
En bókaspjallið einn af þessum liðum sem að hefur notið velgengni hér við Rauðaborðið og sérlega góður gestur í vikunni, Kristín Helga Gunnarsdóttir. Hún ræddi við Vigdísi Grímsdóttur, fór yfir ferilinn. Kristín Helga náttúrulega einn helsti og vinsalasti fjölskyldubókarhöfundur landsins, getum maður kannski sagt, og hefur innsýn í marga heima og með ákveðnar og áhugaverðar skoðanir á bókmenntaheiminum og heiminum yfirleitt, og hún deilir sínum hugmyndum með okkur. Og það Oddný Eir sem heldur utanum þetta prógram eins og endra nær. Gjörið svo vel. Verið velkomin í bókaspjall við Rauðaborðið með Vigdísi Grímsdóttur. Ég heiti Oddný Eir og til okkar Vigdísar í dag komin mjög góður gestur. Stór höfundurinn Kristín Helga Gunnarsdóttir sem líka kallið Dinna, og af tilviljum var hún með næstum því alla bækurnar sínar í lítilli íþróttatösku. Þannig að við báðum hann að koma bara með bækurnar svona til að minna hlustendur og áhorfendur á bara, já, hvaða höfundur þetta og þú hefur nú oft verið kölluð einn helsti og já, virtasti barnabókahöfundur Íslands. En þú kallar þið svona sjálf frekar, þína bækur kallar þú frekar kannski fjölskyldusögur eða fjölskyldubækur, ekki? Eða? Jú, á þessi akkur. Já. Mér fannst sjálf ég bara alin upp í fanginu á og afa sem sögðu mér endalaust sögur. Og svo satt maður undir borði og hleraði sögur hjá alls konar fólki í fjölskyldunni, sögur sem maður átti ekki að heyra og ýmislegt. Og svo finnst mér sagnaarfurinn okkar, hann þannig að það ekkert langt síðan að við vorum á söguloftinu eða í baðstofunni þar sem að kynslóðurnar sátu og voru bara að vinna sín verk og sögumadurinn sem gekk fram og tilbaka gólfið og sagði bæði tíðindi og tröllasögur og alls konar, hann þurfti að ná til þessa 5 ára sem að satt og hlustaði og þess 95 ára og allra á milli. Og mér finnst það einhvern veginn vera miklu áhugaverðari sögustund af því að sagan alltaf bara samtal. Hún samtal við þann sem að les eða hlustar. Og þegar þú talar það að þegar þú hvetur til þess að lesi fyrir börn, það gera allir almennilegi menn, og svo segir, og þegar maður að lesa fyrir barnið og það sofnað, þá heldur maður áfram að lesa. Það skemmtilegast. Og hvað maður gamall? Maður að svæfa barn, maður getur verið amma eða afi eða eitthvað. Það bók fyrir alla, þegar lesarinn heldur áfram að þeirra svo spenntu sjálf. Bækurnar hafa nú verið kallað gleði, bomsur, bombur og leikriti sem hefur verið gerð eftir þeim, sem nú fleiri en eitt. Og þar það, en eru það? Það alltaf kannski, já, mér finnst voða gaman að hafa húmor. Já. En líka þungan undirtón og mér finnst bækur, fjölskyldubækur, það svo gaman aðeins þegar margir koma að sögunni og hver og einn tekur með sér mismundi hluti. Ég man sérstaklega eftir ég fór ég á leikritið Sitji Guðs englar, til Guðrún Helgadóttur og við vorum hann að 4 kynslóð kvenna og hver einasta manneskja var að taka allt aðra hluti með sér út úr leiksýningunni og mismunandi eftir bara aldri. Mamma satt þarna og upplifði Hafnarfjörð þessa tíma þegar Guðrún alast upp þar og litla minnstakríli tók bara alla brandarana og alla skemmtun og hláturinn og líka bara glímuna við lífið, Nú þekki nú margir bækurnar Fíusól og hún eiginlega, Fíusól orðin eiginlega jafnfræg og ef ekki frægar en Lína Lásokkur þá nú eiginlega mikið sagt og orðin algjör erkitýpa og einhvern veginn í bókunum þínum einmitt möguleikin á, eða kallar á samræðu, að því það eru svona ýmsar spurningar sem vakna þannig að það einhver grallaraskapur sem að samt
býr til spurningar, ertu meðvituð að gera þetta, búa til eins og texta sem að býr til þessa samræða milli kynslóðana? Já, líka út af því sko að þetta með sko barnabókmenntir og kvennabókmenntir og svona þetta flokkunarkerfi sem ég hef alltaf svona svolítið vilja hreyfa við og mér finnst bara að vera vitleysa að við lifum öll í þessum heimi saman og börn búa ekki sér heimi þess að þau eru alveg aðskilin, þau eru endalaust að rekast á fullorðna og við erum endalaust að rekast á börn. Þetta er bara að glíma við lífið og sögurnar sem við skrifum, þau eru bara til að ræða þetta og Fíasól er svolítið þannig. Hún er bara til að ræða allt þetta vesen sem kemur upp á. Það kemur svo mikið rugl upp á bara inn á venjulega heimili og það þarf að ræða það og allir aldurshópar koma einhvern veginn með sitt að því og úlingurinn á heimilinu og krakkaróan og foreldrarnir og þreytan og pirringurinn og gleðin og hamingjan og hundurinn og kötturinn, þetta er bara lífið. Og við getum ekkert bara sett það í box. Og þess að við vorum nú aðeins að tala um það á undan. Já, maður má ekki tala á undan því þá... Nei, því þá fer það. Já, ég ætla að en þá einmitt þegar ég byrjaði að skrifa binnubækurnar, elsku besta binna mín kom út, það fyrsta bókin mín, þá sagði ég niður í málmenningu, má ég lesa upp í fína bókakaffinu á kvöldin. Því þá voru svona bókaupplestrar á kaffihúsum að byrja. Og við erum að tala um árið 1997. Já, 1997. Þetta gerist nákvæmlega svona. Já. Og þá er að byrja svona, já, höfum bókaupplestra á kaffihúsum og á aðvendu. Og ég segi, má ég vera með í því? Og ég meina, Binna er bara fjölskyldusaga. Hún er bara þessa litlu stelpu sem að elst upp hjá sem foreldrum og það er 7. áratugurinn og það er alls konar spegillana fyrir fjölda fólks og það er sveitabær sem er að fara í eyði og bara alls konar sem við höfum öll tekist á við. En þá er bara sagt, nei, það er ekki tækt af því að börn er ekki að koma á svona upplestra, þau eru farin að sofa á kvöldin. Og þá þurfti ég að eiga þetta samtal en börn fara ekki út í búð og kaupa bækur. Það eru foreldrar og ömmur og afar og allir sem að kaupa bók handa barni og ég vil vonandi lesa með í bókina. Þannig að þetta var svolítið ströggl og ég man að það veiktist einhver þýðandi. Nei, þannig að mér var smiklað. Já, það var bara hringt í mig alveg á síðustu stundu og sagt bara, Dinna, það er eitt þýðandi lasinn, komdu bara með bókina og þú bara lest. Þannig byrjaði það sko, en svo held ég að það hafi lekið svolítið út aftur. Ég sé svona ekki mikið af þessum fjölskyldu bókmyndum villast inn á þessa upplestra. Nei, og jólabókaflóðinu er það alveg aðskilið, virðist vera. Það er bara í bókasöfnunum með einhverju sérstakir viðburði fyrir börn og svo er það svona hinir höfundarnir, hinir svona innan gæðslega alvöru höfundar sem oft, maður finnur alveg fyrir fordómum ennþá, jável, svona þeir sem eru að skrifa barnabækur séu svona aðeins óæðri eða eitthvað ekki eins merkilegt, það er ekki talað hvaða nýju barnabækur eru, eða hvaða nýju fjölskyldubækur eða bara yfir höfuð, hvernig ætti að tala um það, hvaða bækur eru eftir þig sem höfund, hverslags flokkun eru hér. Já. En sko, og upplifir þú þetta raunverulega svona, þú ertu alltaf raunverulega að brjótast eins og Fíasól, þú ert að brjótast út úr svona einhverju girðingum og flokkunum og... Ég gerði það, núna er þetta bara er bara eins og en ég sko man samt mjög lengi spurði fólk, hvenær ætlar að skrifa alvöru bók? Nei, varstu að spyrja það? Já, og ég skrifaði eina alvöru bók, hún er þetta er eina alvöru bókin. Litlar byltingar. En þá ertu að vísa í sögur annara líka. Já, þannig er ég bara að vinna úr mínum þráðum, sko, hvenna sögu fjölskyldu minnar. Þannig en sko, kannski svo bók sem ég þurfti að leggja mesta vinnu í rannsóknarvinnu. Það er vertu ósynlegur. Hún er bara sko ég þurfti bara gerast aftur blaðamaður
og leggjast bara, setja mig í þær stellingar að því fyrst, mér langaði svo allt þetta fólk sem að koma til okkar og við eigum að taka á móti og allt í einu sitja börnin okkar við hliðin á börnum í skólanum og hafa ekki hugmynd það hvers konar helviti og heim þessi börn búin að gangi í gegnum og enginn einhvern veginn spáir í það og það auðvitað ekki hægt að ræða einstaka tilvik þannig. En þá datt mér í hug, ég skrifa bara ævisögu, einhvers sem að koma hingað og getur sagt mér söguna. En svo fór ég að það Ísmael. Já, en hann í raun og veru svo ákvæði bara allt inni því ég var búin að tala við Rauða krossin og allt þetta frábæra fólk sem vinnur þar og fá alls konar ráð. Og hjá vinnu mínu sem vann lengi með mér á Stöð 2 og Þóri Guðmundsssyni sem var að vinna mikið í hjálparstarfi þá rann allt inni fyrir mér ef ég fyrir að skrifa sögu einhvers þá ertu komið með alls konar girðingar það fjölskylda sem segir nei það má ekki segja þetta og höldum þessu nú fyrir utan og þetta var svona þannig ég hugsa með mér ég verð algjörlega vinna heimavinna ná í allar sögurnar, allar sönnu sögurnar fréttirnar raða þeim saman eins og collage og það eina sem ég skálda persónurnar þannig að þetta var sko þetta er ekki alveg bók En þú gefur þér skáldaleyfi það eiginlega allar persónur eru skáldar en allt sem þau lenda í alveg nýri minnstu smáatriði hefur gerst og ferði með afanum og öll þessi leið og þetta svarkalegt og ég heldur fólk gerir sér enga grein fyrir já, það mætti kannski lesa þessa bóka skildi þetta betur þegar það að agnúast út í fólk sem kemur frá stríðsfjáðum löndum hingað til okkar og vill helst bara núna heyrðist mér einhverstað að segja í dag að menn vildu að hafa það eins og Trump sko að henda núna Úkraínu fólkin í burtu líka hér hvað ætlum við að gera hér Já, ég meina hvað er þetta? Er þetta það sama eins og þegar þeim tókst fyrra á öldum að sanna að svertingjar eða svart fólk hefði sko minna sársaukaskinn þess vegna var allt í lagi að setja það og steikja það í pottum sko. Er þetta það sama? Já. Kannski. En þetta er náttúrulega alveg dásamleg bók eða er hægt að segja það. Hún ætti náttúrulega að vera skildulesning. Hún er ég held að hún sé hún notuð sem námsefni við þurfum bara að skrifa fleiri svona bækur af því að það er nefnilega kannski punkturinn finnst mér vera hlutverk rithöfundar eða kannski allavega ég upplifi alltaf að það sé svona það sem ég er að gera að mér finnst við erum bara að skiptast á sögum og svo notum við alls konar aðferðir og en sko þetta snýst alltaf að setja sig í spor hvers annars. Við erum að leita mennskunni og reyna að máta okkur í föt hvers annars, í spor hvers annars, skilja hvort annars, samkennd, samhugur og þegar það hverfur þá er ekkert eftir nema Trump. En þú náttúrulega hefur skrifað sko út frá sjónarhorni svokallara málleysingja, hunda, hvala og barna náttúrulega. Börn eru oft kannski vantar þetta aldrei sína rödd talsmenn sko. Já, talsmenn og náttúrunnar líka og þannig að það lítur að vera einhver svona, það er ekki bara hvaða saga sem þú ert að segja, þú ert einhvern veginn er það ekki, þú ert á einhvern hátt svona pólitískur höfundur að því leitur ekki pólitískur en svona þið liggur mikið á hjarta að miðla einhverju svona þeim, já, að hjálpa þeim sem ekki er út á jaðri á einhvern hátt, er það ekki? Þú myndir ekki skrifa ævisögu Trumps líklega? Nei, en jú, mögulega sko, og var það ekki Hemingway sem sagði aldrei hata og fyrirlíta þinn versta karakter þú verður alltaf að skilja hann og hvað hann kemur sko og skilja hvað veldur ílskunni en ég held að kannski bara ef maður svona rauði þráðurinn í því sem við erum held ég öll að fást við ég er alltaf að setja okkur í spor að máta spor hvers annars og skoða hvort annað að því leiðum við sem það
erum við búin að missa samtalið. Þannig, og það á sér engin aldurstakmörk og þetta ef við erum að því, þá erum við náttúrulega svolítið að glíma við lítilmagnan, jaðarfólkið, jaðarverurnar. Þannig að kannski það svona rauði þráður ef það hægt að finna í stuttum máli einhvern rauðan þráð. Já. Mér finnst þess að bækur náttúrulega fjalla bara allt. Og allt sem inn í mér allavega. Já. Og þú talar mennskuna og þú veist að setja sig í spor annara. Það virðist vera dvínandi í samfélagi krakka á Íslandi. Það var ekki mikið rætt. Það var bara rætt að þau væri svo illa læs og sérstaklega talað drengi. Ég held að það sé nú bara öfug rómantík sko. Þetta líka á stelpurnar. Það eru líka eiga svolítið langt í land með að skilja texta. Sumar. Já. En það sem var mest sláandi við þetta PISA-dæmi, sko, það var auðvitað að menn hafi ekki áhuga á að setja sig lengur í spor annar og þess vegna gengur það illa að laga skólakerfið, að gera alla þessar hluti sem við þurfum að gera við fólki sem við höfum boðið að koma hingað og hefur komið hingað af því að þarf að koma hingað, af því það er nóg pláss hérna. Fæstir vilja vera hérna. Svo halda með það að flestir vil alltaf vera heimi á sér. Já. En svo náttúrulega það ekki bara einmitt flóttafólk, það nú bara þegar fólk fer á milli skóla eða kemur utan á landi og allar þessar spurningar, þessi svona eins og þú segir, þessar svona mannlegu spurningar sem að mér finnst ásöldu vandræði með eins og ég hef stundur nefnt, þetta orð mannlega því að þú ert líka að tala hunda og við erum að tala þetta bara samúðarfulla, það ekki, sjónarhorn, bara gleyma ekki því. En maður aðeins byrja að því út að tala samræðina, sko. Í bókmenntaheiminum íslenska sem þú ert búin að vera í, hvernig kemur fyrsta bókin út? 97, já. Hvað það mörg ár? Ég get ekki rekna. Það er sko 25. 25 ár? Nei, 25 núna. Já. 97, við getum bara... Já, 28 ár. Já, 28 ár, samkvæmt, þú veist, þessum útreikningi. Og hvað marga bækur vel yfir 30, nálgast 40, þetta er svakalega flott. Og þú hefur vonandi verið í sko samræð framtíð barna, bókmennta og mikilvægi lesturs og eitthvað svo leið, skipulöðum málstofum og þannig, en hefur oft verið í svona tekið þátt í viðburði með að samræðu bara þar sem þú ert að ræða við innan svega alvöru höfunda, þess sem að skrifa ekki barnabækur þá, bara sjónarhorn og nálgur þína og þannig. Eða er þetta eiginlega alltaf bara aðskilið? Þetta er aðskilið. Mér finnst, ég meina, barnabókuhöfundar eru bara með sitt sérfélag og þessi flokkunarkerfi hafa svona svolítið bara tekið völdin, sko. Ég barðist nú fyrir því og hafði sigur að það stæði ekki aftan á bókunum mínum fyrir hressa krakka á aldrinum 9 til 12 og svo leys. Ég held mér að standi á einni físól fyrir 5 til 95 ára og eitthvað svo leys. Það er einhverju. Já, þannig að samtal bókmyndir er ekkert barnabóka höfundum svo kölluðum er ekki boðið, held ég svolítið ekki mikið að því borði svona almennt. Ég held að þetta sé svona meira bara hópur sem er að dæla inn í skólakerfið og það er svo sem ekkert verið að diskutera af einhverju viti háflegt innihald og aðstæður og breytingar og þróun og þroskaferðalag þessara fjölskyldubókmynda. Ég bara heyri það ekki, sko. Nema hér. Já, náttúrulega samstöðinu með þetta. Já. En þú varst nú formaður Rithöfundasambandsins og varst í stjórn og varst nú að berjast fyrir, er það ekki, ýmsu getur þú svona nefnt, hvað er það helst svona sem að þér finnst megi betur fara í okkar bara bókmenntaheimi? Dálítið stór spurning, kannski. Búða stór en alltaf leið. Reisa stór. Ég veit að það er ekkert vinsælt að vera að tala dvínandi bóklestur og allt það. Við reynum bara að tala upp eins og við getum.
En hins vegar það alveg staðreind og það finna það allir og ég stundum velti fyrir mér, ég byrjaði að skrifa, ég held að árið sem ég skrifa fyrstu bókina hafi Sossa Sólskinsbarn, þetta er Magnur frá Kleifum, komið út. Þannig að þetta er langur tími og ég er búin að sjá svo mikla breytingar. Ég er búin að sjá breytingar frá því að fleiri höfundar sem skrifuðu fyrir börn voru bara að móka út bókum, bækur seldust bara, börn lásu bækur. Nú hef ég á tilfinningunni að kannski mjög mörg börn lesi mögulega sér til skemmtunar 1-2 bækur á ári. Ég hef bara, fyrir utan þá það sem þau lesi í skólanum, því að okkar dásamlega skólakerfi heldur sem betur fer mjög víða bókum að börnum, en ég hef þessa tilfinningu og þá þurfum við að ræða það hvernig við eflum það. Ég held að þurfi bara neyðar áætlun, ég held að þurfi stjórnstöð barnabóka, almannavarna, ég held að þurfi þríeiki í þetta, því að við verðum að halda áfram að skiptast á sögum og eins og vitið þú ert að segja að þessi samkennd sem ég að tala um empathy, hvað eigum við fallegra orð samlíðan, sagði nú einhver samlíðan samlíðan versus samkennd svona, já, og ég held að við setjum bara í spór annara setjum okkur í spór annara og kunna það bara og hlustun allt þetta er svolítið á hverfandakveli og ég held að sé einmitt út af því að athyglisvítin okkar hún styttist alltaf, allt er í fyrirsögnum og klippum. Þannig að ég veit ekki, það er allavega ekki nóg að gert eins og og til dæmis ég held að bókasöfnin, skólabókasöfnin, þegar að við snjallvættumst og tölvurnar gerðu innreið og allt bara einhvern veginn breyttist mjög hratt og samfélagsmiðlarnir tóku yfir bara hausana á fólki og svona, það hugsa með mér, ok, þarna er tækifæri fyrir skólabókasöfnin til þess að stækka hlutverki sitt og vera svona risa upplýsingamiðjur með bara öllum þeim tækni öngum sem til eru. En það öfuga gerðist að þau minnkuðu og dróðust saman. Fjárútláti minkuð og við voruð bara beinlinnis lögð niður þannig að ég held að við þurfum að hugsa þetta allt upp á nýtt. Þau voru hugsuð upphaflega sem miðja skólastarfsins bókasafni átt að í nýrri skólabyggingu átti bókasafni verið miðjunni þangað runnu allir í gegn og þar stoppuðu menn og settst niður og fengur sér bók að lesa. Þetta er ennþá svona á mörgum stöðum í útlöndum en við þurfum bara að halda þessu, taka þetta upp aftur og rækta þetta og síðan hendum við í framtíðarlandinu þá hendum við þessu flokkunarkerfi því hvaða arkitekt sem að þið myndir hitt á götu og segja hvernig gekk þér að byggja þetta hús sem ég gekk nú vel, ég byrjaði á 3. hæðinni segir arkitektinn hann gæti ekki sagt þetta það þarf að styrkja grunninn og grunnurinn er í bókum sem krakkar hafa gaman að lesa og hinni líka og til þess að það verði gert almennilega þarf að sýna þessum bókum og þeim sem rækta það sem skiptir mestu máli jarðveginn, virðingu það er engin vandi, sjáðu bara það er engin vandi. En svo er það líka þetta með bara gæðin eða þótt að eitthvað skrítið að tala um gæði en bara að þessar bók, maður finnur þetta náttúrulega fljótt munin ef maður er að lesa fyrir börn. Hvenær þetta eru bækur sem eru svona bara ágætis bækur svona en einhvern veginn leiðinlegar eða svona einmitt maður hvað gerist með leiðilega bækur? En einhvern veginn það er samt, maður hugsa núna stundum þá er það orðið eins og hálfgerð aukabúgrein kannski hjá sumum höfundum eða hjá sumum að gefa út og þýða bækur sem eru frekar leiðinlegar og svona, ég veit ekki á hvað forsendum ég segja það séu hálf ómerkilegar en það er, ég veit ekki hvernig þetta eitthvað rökstuði það, en það er eitthvað svona
maður finnur tilfinninguna svona að það nóg bara að, þú veist, setja einhverja svona fram einhverja ágæti sögu og flotta teikningar og það bara nóg, eins og mikið af barnaefni líka teiknimyndum og þannig. Það bara einstöku sinnum sem maður finnur að það svona þessi bara óvissa og alvara og svona þetta sem einkennir bara aðrar bókmenntir sem manni finnst skipta máli. En þetta kannski líka vegna þess að við höfum enga alvöru umræðu bókmennti fyrir börn, þá kannski síður verið að greina og fólk er síður hæft til að greina hvað eru bókmenntir, alvöru bókmenntir og hvað bara dót. Og það rosalega mikið af dóti í gangi og þetta kannski hljómar hrókafullt, en það sé ávegir bara að það mjög mikið af svona fjöldaframleitu, tölvuteiknuðu. Fjölþjóðlegt samprent. Já, svolítið þannig. Já, ég eiginlega að lýsa þessu, maður á ekki orðin yfir það, sko. Og ég held, sko, þetta erfiðara það svo mikið samtal fullorðinsbókmenntirnar að þetta alveg eitthvað sem rætt bara, þú veist, það vissa tegundra bókur sem ná ekkert inn í almenna bókmenntaumræðu af því þær eru bara ekki af því kaliberi. En við einhvern veginn sem að vinnum við að skrifa fyrir börn, við erum bara við hliðina á öllu dótinu og það enginn að greina það, hvað gæða, hvað erindi, þannig að við erum bara í ykkur flóði og sorgin að síðan bara hafa kennarar til dæmis sem að vinna mikið með efnið okkar og allir þeir sem einhvern veginn koma að því að handera bækurnar hafa minna og minna skinnbragð á það, hvað boðlegt og gott að vinna með og hvað dótasúpan. Og akkur heldur það það bara kannski að þau hef ekki tíma til að það mikið álag, hef ekki tíma til að lesa það í gegn og já, ég bara lítið samtal, þú veist. Já, allir það ekki. Jú, rosalega lítið samtal bækur fyrir börn og allt sett í sömu hilluna. Mína bækur til dæmis ekki til sölu í Hagkaup. Nei. Og það svona og veist já, það bara, mér fannst það mjög áhugavert. Er það ekki að því þú vilt það ekki? Alls ekki, nei, ég var bara alveg til í það, en þar það ekki. Og ég hef gert endalausar athugasemdir við það. Og það bara því að dótið svo mikið sem kemur að inn og það enginn sem einhvern veginn að gæða velja. Þú lýsir þessu skemmtilega, sko, með bókabúður. Þú ferð til Írlands, það ekki? Já. Og það bara bækur, það ekkert annað. Það ekki neitt lundi eða snýtubréf eða klóspapir eða neitt innanum og kjöt. Í gólfi, nei, og svo fallið bókabúð. Og við eigum ekki svona. Nei. Þetta búið hér. Við erum svo mikið bókmenntaþjóð að við þurfum alltaf að tróða lunda á milli allra blaðsíður. Já. En hverju ekki? Jú, markaðurinn ræður, en vill markaðurinn alltaf þess að lunda. Vill hann alltaf fá lærisneið. Lund og lærisneið. Já. Þegar maður les kannski einhvern höfund og líkar við, þá langar maður svolítið til að fara í bókabúð og finna fleiri bækur til dæmis. Þetta getur maður að fara að bókasafn. En það oft gaman, en það svo lítið úrval í þessum bókabúðum hér. Það helst að fara bara í bókabúð Braga eða eitthvað svo leiðis. Já, fórbókabúðina. En þessar hina bókabúður eru bara fornar eitthvað svona. Þeir gangast inn á það, þú verður að hafa eitthvað til að selja örugglega. Já. Akkurju? Treystu bókin. Já, treystu bókinni. Og þessi bókabúð þarna í Galway á Írlandi, hún svo falleg og þeir reka bókaklúbba og með leshópa í öllum hornum. Já, og fyrir allan aldur. Já, og það ekkert svona yfirhannað og við höfum ekki hillupláss, það bara úir og gróir og svo eru bara miðar hér og þar svona bækur og ég sagði, takið bara allt inn. Ó nei, þau eru með stórt vöruhús fyrir utan bæinn og handvelja hverja einustu bók, það komast ekki allir, dótabækurnar ekki þarna. Það eru bara góðar bækur. En getur verið að við viljum ekki tala þessa dótabækur á ótta einmitt við að þá verði bara svo lítið úrval að því það alltaf talað þessa vöntun á lesefni fyrir ungt fólk og eða það á ótta við
að vera hrokafullur? Já, ég held þessi freka það. Já, og út í heimurinn náttúrulega bara alveg mökkfullur af stórkostlegum bókmyndum fyrir börn. Við erum kannski ekki að þýða það allt. Við mættum alveg vera duglegir að því líka. Og eins bara, ég held muni þegar, sko ég maður því ég var lítil, aðgangurinn sem maður hafði að þýddum barnabókum. Og já, ég held, ég veit svo sem ekki hvort það hefur aukist eða minkað, en ég held að ekkert aukist. Nei, það held ég ekki. Nema kannski fyrir yngstu með flestu myndunum og smá texta kannski. Það hefur kannski aukist. Sem að haldast í hendu kannski við einhverja teiknimyndir. Já, og líka svo getur fara með í bað, það er öðruvísi. Það er gott að fara með bækur í bað, það er með að blotna. Það væri samt gaman að fá fullansbækur sem má fara með í bað. Auðvitað, akkur ekki. Akkur ekki. Hérna, þú gefur út svona batabækur og kallar það fjölskyldubækur og er það pælið í, já, og eru fjölskyldubækur og svo ferðu þessa spurningu akkur þú ætlar ekki að þú gefur út alvöru bækur en hérna þú hefur bara ákveðið að þú veist þetta er þín misjón og hvernig hefur þér ferið nú er þetta svolítið langur tími getur þú svona sagt okkur bara frá þínum já, hvernig þú varst þegar þú varst að byrja og hugmyndirnar varstu með einhverju hugmynd sjálfa þig sem höfund og Nei ekki, nei, og ég vissi ekkert hvað, ég var ekki á neittni misjón, ég vissi ekkert hvað ég var að fara að gera. Ég gekk með 3. barnið og klemdist taug í rassinum á mér, ég mátti ekki hreyfa mig. Og þá ákvað ég bara að skrifa æsku minningar mínar frá ég var lítið stelpa í Garðarhreppi. Og þess vegna skrifaði ég elsku besta bina mín. Og ég var alveg að deyja leiðindum upp á Stöð 2, ég var búin að vera þar í 10 ár og mér fannst ég vera farin að moka skurði og það var svona Groundhog Day alltaf á hverjum degi þar þannig að mér fannst þetta algjört frelsi þegar ég bara satt þarna og það kom enginn í heimsókn þetta á sumar og allir út á landi og þú með rassin á þér með rassin, lá bara út á rosa gott veður og ég haf með svona hvað heita, ritþjálfi voru svona eitthvað lítið lapparödd ég skrifaði hana á ritþjálfa og svo að ganni prentaði hann út og fór með hana og hitt hana heiti hana Hermóðsdóttur hún var þá ritstjóri hjá Málumenningu og hún ringdi bara í mig og sagði ég sem að gefa þetta út ég vissi ekki hvert ég ætlaði og Siggi Svavars borgaði mér 70.000 króna ávísun hann er aldrei mikið sko 97 já. Þetta hefur ekki hækkað mikið nei, við erum ekki hækkað mikið síðan þetta er svipað ég fór næst því handalöp útur Þetta mikið var þetta góð taug sem í rassi þínu stóð. Og svo vissi ég ekkert hvert ég var að fara en ég átti fullt að sögum í viðbótum binnu eða mig dinnu bara æskuminningar og það var svo gott þegar maður kann ekki og er blaðamaður og kann það að vinna með staðreyndir og fikra sig út úr sko raunveruleikanum inn í skáldskapin. Þannig að svo var Mói Hrekkjusvín, hann byggði svona svolítið á einum af mínum allra bestu vinum, Óla Bjössa, heitnum og ég bara settist niður með honum og hann rifjaði upp alls konar vitleysu og svo steypti ég saman einhverjum 3-4 Hrekkjusvínum og þá er ég bara lögast að lega En hvað er margar? 3 eða 4 móar? Nei, það er bara þessi en þetta er mjög áhugavert þessi kom út sko býtum við 2000 og hún er í svona letri ég veit ekki hvað þetta eru margir punktar ég má það ekki, 9, 10 svo kemur að því hún er of þykk og í of smáu letri og með of fáum myndum að því börnin okkar og læsi þeirra breytist svo hratt frá 2000 bútar hana niður já, þannig að Sigþrúður snillingur hjá forlæginu hún lagði til að við myndum brjóta hana upp ég held ég að segja með hún var brotin upp í 3 og stærra letur og fleiri myndir og þetta var bara því börnin og lestrarhæfni barna var að breytast
henni það kom til móts við það. Já. En þú vinnur mjög svona náið með myndhöfundum. Já. Þannig að það eiginlega bara eitthvað sem að, ég hef heyrt í lýsa því hvað það sé svona ánægulegt samstarf. Já, ég vinn alltaf mest með Halldóri Baldursinni. Hann alveg, við erum búin að vinna saman alveg í 20 ár. Síðan að Fíasól kom út fyrsta, 2004. Og eftir það þá gerir hann allar mínar kápur og ef hann gerir það ekki þá gerir konan hans það, þannig að hún Hlíf Una. Já, gerði hún þessa? Nei, þetta gerir Halldór, en Hlíf Una gerði Ótemjur, sem hestabók úr Skagafirði. En þið eruð eiginlega svona trúlóðu bókarlega séð. Við erum það. Já. Myndur móðgast. Já. Ef einhver segði texti bókarinnar lifnar svo vel við vegna myndana. Myndur móðgast? Nei, aldrei. Það gott að heyra það. Vegna sem ég nefnilega skrifaði einu sinni bókagagrinu fyrir Morgunblaðið, gott blað Morgunblaðið. Og svo hætti ég því. Að mér var þá að það var einhver ljóðabók sem ég las eftir ónefndan höfund sem nú látin og blessus í minning hans. Að ég segi, það var myndir með ljóðunum. Ég segi og mér finnst ljóðin lifna við svo miklu betur vegna myndan og guð mig góður ég átti ekki við neitt illt sko. Nei. Þau bara gerðu það. Þú veist. Og ég hætti sko. Það var illa sér. Það allir svo miklum sársöka. Bara hjá þessum eina höfundi. Já, þessum höfundi og hans fjölskyldu sem ég þekkti ekkert og hef ekki kynst aftur sko. En hugsa sér viðkvæmin. Já, en fólk viðkvæmt sko. En mér langa ég varð að spyrja það. Sko, en það, nei, mér finnst það ekki og mér finnst sko að því þetta er svo gott samstarf sko. Já, og mér finnst Fíasól til dæmis, mér finnst Halldór bara við eigum, þó ég í sögurnar þá á hanna svona, þetta útlit og hvernig það einhvern veginn segir þetta sama. Ég finnst nú þessi til dæmis svolítið lík Halldóri. En hvernig með höfundaréttin gæti þú sko gefið út Fíasól án myndana? Já, þessar bækur. En svo ef við gerum sko svona eins og þetta er við alveg saman. Þetta er alveg 50-50. Oppuló. Þá erum við meira að segja sko, þá fórum við í nýjar áttir. Halldór á litla stelpu og ég á litla ömmu stelpu og við bara köstum í púk og til dæmis Oppuló snirtistofan það byggir á því þegar Halldór og ég voni ég sé ekki að tala mér og bara Mjallhvít dóttir hans voru först heima á starfsdegi og hún opnaði snirtistofu og gjörsamlega bara tók hans líf yfir og málaði hann og snirti og var byrjað að klippa skeggið á honum þegar hann stoppaði hana og þetta bara það og þarna einhvern veginn renna saman bæði sögurnar okkar, textinn og svo náttúrulega þessar brjálæðislu myndir hans. Þannig að þið eru eiginlega samhöfundar að þessu. Alveg. Oppuló alveg afsprengi okkar teikni og skrif hjónabands. Oppuló síðasta, kom hún bara út fyrir? Já, það eru konar 5 í þessari seríu og við stækkum brotið af því okkur fannst hún og fyrirferða lítil þannig að núna kom í Oppuló og vinirnir Svo eru Oppuló Cosimo vinirnir það heita svo alltaf undir sko titlar vinir og þetta byggir náttúrulega svolítið á þessum 2 konum ég man einu sinni sagði þú fyrir langa löngu við mig og ég notaði þetta alltaf og ég gerði þetta bara mínu og ég hætt að vitni með þetta með að segja. Ég segi bara að vera rithöfundur að vera bettlari, ræningi og þjófur. Já, sagði ég þetta? Já. Gott hjá mér. Já. Ég líti að hafa einhver sagt þetta örugglega við mig. Sko. En það og ég einmitt, þú veist, þetta bara, þetta eru stolnar og bettlaðar sögur til dæmis þessu Oppuló. Já, heldur að þetta ekki svona sögur þar sem þú situr svona og farð svo yfir því heilagan anda? Nei, ég ekki þannig. Og svo dettur hann gat og þú byrjar að skrifa í snilliðinni. Já, í snilliðinni. Nei, en það það sjálfsagt bók sem gefin út fyrir karla á aldrinum
35 til 47 ára. Hressa kallar, já. Hvaða bók hérna aftur sem liggur hérna brún? Þessi? Nei, þessi ofan á þessi. Já, þessi Ríólítreglan. Þetta úr seríu þar sem að ég fór í þjóðsögurnar. Ég skrifaði Draugaslóð og hún byggir á, mér fannst börn á Íslandi rætt betur á Kanaríeyjum en á Kili og ég alin upp mikið við hálendisflakk og rættaði vel á Kili sem krakki bara og ég ákvaða að skrifa þessa bók og tína upp sögur af Fjallæfindi, segja hana, Reynistaðabræður, Bergþór í Bláfelli, Oddný að Gili, Þjófadalir og hérna, já, þetta er bara sögur af Kjalvegi og líka býja til sko mína eigin skáldsögu í núinu sem kallast á við Reynistaðabræður og þá fór ég eftir það og inn á Jökulgil, inn í Landmannlaugar og tók Huldufólk og Torfa í Klofa, söguna hans og síðan var ein Strandanornir. Já, það er galdrarnir á Norðurströndum. Þannig að þetta var svona tríológía sem var bara, það sem ég var bara svona að hrópa inn í þjóðsögurnar. En Strandanornir, maður þekkir hana kannski meira, var hún eitthvað tilnefnd eða var hún meira í umræðinni? Hún var sko, nú man ég ekki, bæði Draugaslóð og Strandanornir hafa fengið hérna fjöruna. Fjöruvelun. Já. Þökks í fjöruvelunum. Þú fyrst líka útvarsvelun? Já, þarna úr Rithöndasjóði. Ríkisútvarpsins. Já, það var ég hitt fyrir. En þú ert ekki viðkvæm fyrir því einhver segja myndirnar séu góðar eða þannig, en ertu viðkvæm fyrir, mannst eftir að voruð einhvern tímann móðgast eða finnst sárnað svona yfir einhverjum ummælum? Já. Komdu með þau. Á ég segja? Já. Bara að því við erum hérna þrjár. Já, ég er bara þrjár. Sko, ég skal bara segja ykkur vegna þess að það var þessi. Ég lá heima hjá mér í fósturstellingunni, ég komst ekki út úr húsi, ég gæti ekki lesið upp úr henni. Eftir þessu umhverju? Já, eftir ein kona skrifaði ofboðslega rætið og ljótt. Það er mjög fín bók. Það var eitthvað svona sem var allt annað en þessa bók. Einhvern veginn bara kom eins og nefahögg í magan og ég hafði aldrei upplifað þetta. Ég hef bara alltaf verið á einhverju rósröðu skýi og fengi bara hróp og rós og fínir í og þarna stíði út fyrir ramman og þori að skrifa alvörubókina. Já, þetta er alvörubók. Við vorum búin að ræða það. Já. Þetta er alvörubók og fæ bara svona eins og mér leið eins og ég hef verið lamin í Húsasundi. Það var alveg þannig og ég var mjög svona með viðkvæmt blóm en ég man eftir því. Það var ekki bara reið líka? Nei, ég var svo sjokk ég var bara sem ég lendi líkamsárás, ég sver ykkur en ein sko vinkona mín sem er náttúrulega bara snillingur Yrsa Sigurðardóttir, hún ringdi í mig. Hún hefur nú prófað ýmislegt. Já, hún ringdi bara og sagði, nennur bara standi í lappirnar og þetta verður ekkert með því að gera, þessi kona henni bara líður eitthvað illa og hún stappaði svo liðs í mig stálinu að hún náði mér úr náttfötunum og af stað aftur, ég átti að fara að lesa þann eftir hádegi í utanríkisráðuneytinu og mér fannst ég ekki geta farið sko fram í forstofu heima hjá mér en þetta semst hafðist af því að Yrsa bara var þetta dómur í blöðum eða var þetta í fjölmiðlum? Nei, þetta var dómur í blaði. Já, þér hefur fundist eins og allir þarna kemur Kristín Helga, hún var að fá dóm í blaði. Hann var mjög vondur. Ræðilegur. Og svo kemur hún bara hingað í utanríkisráðuneytinu þess ekkert sé. En var hún vilji vogast. En það sem mér fannst líka erfitt, mögulega þetta hefur verið bara, þú veist, þetta er skáldskapur hérna, en ég stóð þarna með allar konurna mínar á bakvið mig og mér fannst það svo erfitt. Þú ert raunverulega ljáð en þarna koma aftur máluleysingjar þar að segja ekki að þeir get ekki talað það er dána þannig að þú ert að ljáð rödd
Þannig að þú ert náttúrulega verður að verja Já, og verja langamma þær. mín sjómannskona, hún var kölluð klísja því hún misti mannin sinn. Já, það er náttúrulega ósannlega klísja. Þú hefur nátt að sjá það. Já. En sko, það er náttúrulega undirliggjandi hlýtur að vera þetta. Hvað vilt þú upp á dekka eins og stundum sagt hérna á samstöðinni? Það er þannig. Þú ert að vera að skrifa. Já, hættu. En málið er að þú ert bara á sama dekki. Sko. Já. Þú ert með sama bíl. En þessi manneski sem skrifar talar þessa bók og skilur hann ekki, það er bara, ekki hún. Ég veit það. En það kom mér mest óvart að því við erum á trúna þetta. Hvað ég tók þetta nærri mér. Að því ég held ég væri svo mikil töffari. En þá var Yrsa sem var alveg sparkaði. En er það ekki líka því að það er engin eiginlega vettvangur til að svara fyrir sig? Þú veist, það er ekki beinlínis hefð fyrir því að höfundar sko svari til dæmis gagnrýni eða dómum. Það hefur nú gerst en þeir fá það auðvitað. Já. Mér langaði það fyrir að svo. liggja í rúmin í 3 vikur eitthvað eins og maður hefur prófað að því maður er ömurlegasta manneskja í heimi. Hefur fengið þessa tilfinning? Já. En maður fær svona leiðinda dóm. Já. Það er bara vont. Það er vont. Það er bara einfalt. Ég kann miklu betur fyrir fólk sem að líka það sem ég geri. Þetta er rosalega einfalt. Þetta er ekkert flókið. Nei, þetta er ekkert með tökkar að gera. Það sem mér fannst líka vera, og ég sit og horfi ofta á þessa þætti, það sem vera gagnrýna bækur og einhverjir sita og segja, þetta er nú ekki minn tipolli og eitthvað og maður er bara ókvið erfitt fyrir þennan og eitthvað en af hverju erum við að vara við bókmyndum? Við bækurnar eiga alveg nógu erfitt uppdráttar þó að setja ekki fólk í sjónvarpallar á landsmann og vari við þeim og það er hægt að fjallum bækur á þess að taka þeirra lífi. Þetta er einmitt svona, það er engi vandi. Heiti dómur en er einmitt dæma til dauða. Þetta er svona, þessi má lifa, þessi deyr. Já. En í staðin fyrir að sé sko umfjöllun. Já. Það sé, já. Og líka bara með þessi spurning, þú veit, ef eitthvað er svona óbúslega misefnað. Akkur er þetta á fjallinu? Já. Það er nóg af bókum sem komið svo marga bækur á Ísland sem komið eftir íslenska höfunda og ekki eins og þýttar og allt það og það eru nóg að velja, kannski 20 sem komið stað, akkur þarf að taka bók sem við líkar illa. Bara... Og svo máttu ekki segja eitthvað sem bara dótabók, sem bara drast, svo má það ekki sko, en það má alveg dæma einhvern til dauða svona. Þetta er aldrei svona. Þetta er aldrei skrítið, þetta mál sko með þessa stjætt sem að jólinn situr alltaf með magapínu eftir að hún sé tekin í gegn. Ótrúlega fyndið. Þetta var skrítið, þessi getur verið svona með, nú verið að tekna fyrir læknar á Landspítalanum og 3B. Jón Guðmundsson hefur ekki staðið sig sem skildi. Sást til hans þegar sprauta því vitlausan fótlegg. Þetta er mjög skrítið. Þetta er rosa. Ég veit ekki hvort þetta hjálpar bóklestri. Nei, ég nefnilega ekki. Þú veist, akkur að vara við bókum, við erum heilan þátt það. Og ég man eftir Við ætlum að hafa eins og list á. Við vörum við þessum bókum. En ég man að við börðumst fyrir þessum þætti. Ég man sko, ég minni bara Þorgerður Katrín hafi verið ráð þeirra sko menntamála þegar ég fór með Sigurði Pálssyni og Pétri Gunnarsinni á fund ráð þeirra til að ræða við hann að það yrði að koma á bókmennta umfjöllun í Ríkisútvarpinu. Og svo vatt þetta upp á sig og ég man að Pétur vitnaði mjög oft í franska sjónvarpsþætti sem að mér hugnaðist mjög vel því það var bara setið í kringum hringborð, margir og spjölluð. Ég er nú með hérna og rættu bækurnar. Það er vinsalist og þú þekkir þess að þetta. Jú, mér langar einmitt svo til þess að þetta er alveg ótrúlega skemmtilegt form. Og þetta var svona það sem að við vorum að hugsa hjá Rithöfundasambandinu en fengum þessa raðmorðingja sem sita. En þetta má segja fyrst þegar Páll Baldvin og Kolbrún voru þetta byrjaði, þá var náttúrulega rosalega mikil umræða og það, mér fannst einhvern veginn, ég man það svo sem ekki alveg, en mér leiði svona eins og það væri ekki bara þessi dómar, heldur var líka heilmikil bara svona umræða og debatt þeirra á milli allra og svona sem var svo spennandi. Það var svo skemmtilegt. Já, það er alveg rétt. Þannig að svo einhvern veginn þróaðist og svo, það var alltaf samt svona dómur líka sko, eða álit
en svo kannski getur verið að við þróast yfir í að vera meira svona þessar hauskúpur og stjörnur og einhvernagjöf. Já, og svona henda bók frá sér og segja mér hugnast þetta ekki. En líka, ég man að Sjón var eitthvað tíma með á Skjá 1 eitthvað í þessa veruna að sitja svona margir í hring og bara tala bækur. Já, það En það er náttúrulega líka að þjálfa höfunda upp í því að þú veist, franskir höfundar náttúrulega eru mjög þjálfaðir í því að tala svona sína bækur og íslenskir höfundar kannski hafa verið að þjálfa síðustu ár, kannski bókmenntahátíðin, það eru búin til pallborð og svoleiðis. Hefur þú einhvern veginn verið í svona pallborði á bókmenntahátíð? Já. En þá líklega barnabókapallborði. Já, ok. Það bara breyta þessu, það er ekki svo mikið mál. Nei, það er ekki vandi. Við ráðum þessu. Ef maður ætti, til dæmis, ef þú hugsar hennar bækur sem þú hefur lesið og hennar feril svona, hvaða orð myndur þú nota? Ég kalla einhvern, það er bara sakfyllingu eða eitthvað. Þú veist, hvaða orð myndur þú nota yfir hennar, ef þú getur fundið eitt orð? Ég myndi ekki nota orðið sem var einmitt haft bók eftir mig, fyrstu bók sem ég gaf út, sem var vinur minn sem hafði þennan formúla. Það er bara eitt orð sem ég get eiginlega sagt þetta verk. Og ég var eitthvað svo spennt, bara þú veist, hann myndi summerað upp. Já. Og nú, hvað er það? Það er orðið mishefnað. Sagði vinur þig? Já, og mér fannst þetta svo fyndið, ég get eitthvað ennþá að því á einhver leiti er það skiljanlegt sko, út frá einhverjum væntingum og þannig. En ég verð að segja að ég myndi til dæmis ekki nota það orð, en mér finnst mjög svona erfitt að finna, bara heilin á mér, bara þolir ekki að finna eitt orð til að segja. En má vera ein setning, fyrirgeðu. Ein setning. En sko... En þá er ég að fara að vera svona að gefa dóm. Já. Ég myndi segja... Flókið og margþætt. Nei, sko mér finnst einhvern veginn mér bara fallast eiginlega. Sko mér finnst nokkur orð koma svona, þú veist, það er svona grallaraskapur eða skemmtilegt, það er eitthvað svona þetta, það er svo mikil svona hreyfing og já, svona líf, já. Sko mér er alveg saman hvað manneskjan skrifar. Þú ert svo góð, þú ert kennari svona. Já, ok. Mér er alveg saman hvað að segja hvað ég er góð en allavega þá, sko, þegar maður les bækurnar og ég er ekki búin að lesa þar alveg allar, ég var bara eftir, ég minna þetta er nú 40 bækur, sko. Og ég er búin að lesa þetta gegnum árin og ég er líka kennt þær og verið með krökkum að lesa þetta og þetta er bara, eru dásanlega bækur fyrir ekki orðalagið, en sko, svo les maður greinarnar, það er kannski RÚV og það er kannski náttúruna og það er ég guðum að vita hvað blaðagreinar eftir en það er eitt sem er alltaf gegnumgangandi jú, ástríða og ég er svo hissa og ég er svo glöð út af þessu sem gekk á 97 þegar þú gast ekki klemta tauginni að hún hefur fært í svo lítur alltaf að hafa verið mjög ástríðufull en það er greinilegt í þessum bókum öllum. Það er bara svona rosaleg þörf og rosaleg kraftur og gleði og þetta er ástríða. Og þeir sem eru ekki fyrir ástríðu, þeir eiga ekki verið að lesa þessar bækur. Nei. En ef þeir eru ástríðufull, lesi þessar bækur. Þeir verði bara ennþá ástríðufullir. En svona nú stundum sagt að konur verði að hjálpa stað við að kynna bækur hver annar að því að til dæmis þú segir söguna af sjálfri þér að þú hefur byrjað, þið hefur ekkert langallega verið höfundur, þú hefur bara verið þetta með barn á brjósti með klemda rasttaug, þetta er náttúrulega mjög svona raunveruleg saga. Ég sko, mér langaði alveg að vera höfundur, en ég var ekkert með að móta sko hvernig höfundur ég væri sko. Ég var bara blaðamaður að bauka við þetta, að það meðanst þetta spennandi. En þú segir ekki sjálfið mitt, bara að ég hef mikla ástríðu fyrir þessu og það er bara okkar að finna það út þegar við lesum. Ég var búin að skrifa 4 bækur þegar að ég var að skrifa einhverja grein og ég skrifa undir hana höfundur fæst fyrir ritstörf
Já, ekki rithöfundur. Nei, já, ég skil. Þá var einn vinnur minn sem hringdi í mig og sagði hættu þessu. Nú var aðeins að fara sækja hana titil. Og ég kem þá með leikgleði, ef þú kemur ástriðu leikgleði og svo kannski eitt orðið viðbúð, getur þú, ef það ætti að vera svona... Sko ég er búin að lesa þetta inn núna, margt af þessu hef ég ekki lesið í mörg ári, ég er búin að lesa mikið af gömlu bókunum inn á hljóðbók og mér finnst líka svona sumt vera svolítið þungt. Stundum er ég bara, vá, hvað þetta er eitthvað drungalegt maður. Mér finnst til dæmis þegar þú fjallar dauðan, alveg æðiskengið. Það er eitthvað þung tilfinning, sko. Og hún kvelur ekki. Hún er raunsæ, er það? Getur verið. En þetta er svona alvöru, bara, þú veist, þetta er bara tilfinninga... Já, þú veist, eins og í Ríólítreglunni, Móna sem á heim í myrkrahúsinu, mammenar er bara drikkveld og fer ekki fram úr rúminu og hún býður engum inn til þeirra og þetta ég sagði bara, hvað? En svo eru þetta bara aðstæður. Já. Ég spyr nú bara hvaða tegund drakk þessi kona. Hvaða tegund var hún? Þannig að þetta er nú bara það sem fólk býr við, sko. Já. En ef við enda spjalli, sko, mér finnst bara einhvern veginn við verðum rétt að byrja í svo spjaldi einhvern veginn að tíminn hafi hlaupið frá okkur. En má ég segja þetta áður við klárum? Það er þennan vin þinn. Já. Ég hefði sagt við hann, heyrðu vinur, næst kemur þú með kaffið með þér og meðlætið og stólinn. Þú farið ekki með ekki mér. Ok, þetta ég var bara að segja þetta. Já. Ég er eiginlega bara svona svolítið orðlaus, er það ennþá vinir? Nei, við þurfum ekki að tala þetta var nú bara, en ég bara hugsa að það var alltaf summer upp eitthvað í einu orði, það er nú bara þú veist jafn erfitt að finna leikvætt. Ég segi vesen. Það er rosalega mikið vesen. Vesen, leikgleði, ástríða. Þetta sem þú tala um þetta mennska sjónarhorn eða svona þetta alvöru, það er svona, hvað orð getur við notað annað en kærleik, það er svona þetta bara... Er ekki kærleikur bara fallit orð? Jú, en þetta bara, vesen í því að vera manneskja, þetta bara... Ég með svona 3 orð sem eru leiðarstef og ég var í smiðju að tala við krakka í smiðju í Stígsólmi það. Kærleikur, umbröðlindi og víðsýni. Maður dregur svo langt á því. Já, ok. Þetta er nú ansi flott. Og þarna hefur höfundurinn lýst sér sjálfur og við þökkum fyrir. Ég veit ekki hvort ég næð þessu, en þetta er markmið. Já. Já. Svo getur við bætt þannig nokkrum orðum við. Við verðum að hætta núna við rauðaborðið. Ég heiti Oddný Eir og með mér er Vigdís Grímsdóttir og við erum að ræða við Kristínu Helgu Gunnarsdóttur, rithöfund, sem stundu kallar sér Dinnu og á sumum bókum stendur Dinna og Dóri. Og fyrir þá sem að hlusta okkur í útvarpi þá eiginlega fóru þau að misvið sko að því hún var að koma frá því að hitta krakka þá var hún með íþróttatösku cirka 40 bækur eftir sjálfa sig en ef við kannski, ég að kveðja en viltu segja okkur samt hvað þú átt að skrifa núna? Nei, ég þóra ekki. Nei, þú þóra ekki, ok. Ég heldur að fara í náttúrun úr því. Já. Heldur það alveg? Ég er svo hrædd við það. Ég er búin að skrifa það mjög lengi. Það er Obbuló og gjafirnar kemur pottjett og svo er ein lítil novella fyrir úlinga. Spennandi. Ef ég á markaðsetja hana fyrir sérstakann aldurshóp. Já. Novella fjölskyldubók. Já. Og við hvetjum auðvitað hlustendur og áhorfendur til þess að fara á næsta bókasafn og út í einhverja bókabúð ef að menn finna bókabúð sem að selur eitthvað af bókum eftir Kristínu Helgu og byrja að lesa fyrir fjölskylduna. Ég þakka líka Pétri Fjellsti fyrir að vera með okkur og varpa samræðinu yfir til ykkar og ykkur þakka ég fyrir hlustunina og við sjáumst aftur eftir viku í bókaspjalli. Takk. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook.
En við skulum ljúka þessari samantekt með nokkrum ljóðum sem væntanlega eiga vel við þá tíma sem við lifum núna og sumir segja áhugaverða sem ekki endilega gott. Leikkonurnar Ragnheiður Steindórsdóttir, Sólveig Hauksdóttir og Júlía Hannam. Þær tilheyra hópi leikhús listakvenna 50+, þar vísað til árafjölda held ég. Og þær senda út ákall frið með þeirra ljóða lestri. Og það var viðburður núna helgina tengdur þessu í Fríkirkjunni. En úrval Rauða borsins við samstöðina verður þá ekki lengra í þessari viku. Við þökkum ykkur hlustendum og áhorfendum kærlega fyrir samveruna og stuðningin í tímans rás og minnum á Syni Egils á morgun, sunnudag, þar sem von á góðum gestum. Verið sæl. Já, komið sæl aftur og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hér eru virkilega góðir gestir. Það hópur leikhúslistakvenna 50+, sem standa friðarvöku núna helgina en eru annars starfandi hópur sem þykir í gjörninga ekki rétt. Já, sko við gerum náttúrulega ýmislegt, en svo ég segi nú aðeins út af hvað þetta gengur að við erum hér 4 kvenna nefnd. Þar að við erum hér bara 3, það vantar einn okkar, Rósu Guðnýju, en hérna Heiða Steindórsdóttir og ég heiti Júlía Hannam og Sólveig Hauksdóttir. Ég heiti náttúrulega Ragnheiður en kölluð Heiða. Já, og við erum sem sagt fulltrúar, erum í þessum hóp sem heitir Leikhúslistakonur 50+, sem eru samtök eldri leikhúslistakvenna, eins og nafnið gefur til kynna, sem var formlega stofnað 2016 og höfum verið með allskyns ljóðadagskrár, bæði svona leiknar að setja svolítið í leikhúsform og svo kannski einfaldara, eins og við ætlum að gera núna, og svo höfum við líka verið með leiksýningar. Já. Og leiklestra. Og leiklestra, já, alveg alls konar hluti. Allur pakkin, já. Og þær sem eru lausar, langar að vera með, þær eru með og svona þetta mjög varierandi. En af hverju 50+? Af því þetta allt konur sem voru ekki lengur eftirsóttar hjá, það var nú svolítið æskudyrkun, allavega þegar þessi samtök voru stofnuð, þá fannst okkur vera svolítið æskudyrkun í leikhúsunum. Þetta var nú aðeins breyst eftir að konur fóru að skrifa og leikstýra og örlítið. Og jafnvel velja sýningar, en samt, okkur finnst ekki nóg af hlutverkum fyrir okkur, kannski. Nei. Og svo bara svo gaman að gera þetta. Já. Við erum nýlega búin að sækja styrk fyrir leikrit, frábært leikrit fyrir konur á þessum aldri. Við fengum ekki styrkin. Nei. Það svona svolítið típist. Hvað gera konur þá? Já, þær fara bara í mínus af því að þær eru ekki nóg sexy til að fá styrk. Nei, einmitt nákvæmlega. Nei, en halda áfram. En þá heldum við fram að gerum eitthvað sem að þurfum þá kannski ekki eins mikla peninga til eins og þetta. Þetta er náttúrulega allt unni í sjálfboðavinnu, þessi friðarvöku dagskrá í Fríkirkjunni sem að verður næsta laugardag. Milli 4 og 9. Þetta í tengslu við kvennadaginn? Já. Að vísu vorum við búin að ákveða þennan dag sko burt sér frá því og svo allt í náttuðu við okkur ákveða dagur þetta var og það yrði rosalega margt í gangi þennan dag en við erum búin að sjá það er rosalega gott að byrja á Arnaróli og lappa svo niður í einu og vera þar á fundi, koma svo niður í Fríkirkjuna niður í Fríkirkju þetta bara passa þá sé kaffi kannski á milli, ég veit ekki hvað fundurum verður langur þannig að þetta gera sér bara glaðan dag en þetta sem sagt lestur upp undir 80 ljóð og inn á milli brotu upp með tónlistaratriðum frá ymsum Vigdísi Hafliða, Arnmundi Ernst Margréti Kristínu Sigurðardóttur, Fabúlu Aðalheiði Þorsteinsdóttur og hún með 2 söngkonur með sér Tinnu Þorvalds Önnudóttur og Önnu Sigríði Jónsdóttur og svo er dásamlegu flautuleikari Pamela de Sensi og hennar nemendur sem munu verða það verða svona cirka hálftíma fresti það ber hálftíma fresti
brotið upp með tónlistaratriðum. Og svo verður þetta bara svona ongoing. Já, æðislega. Fólk getur komið og farið. Já, það hægt að koma og fara. Já, bara eins og Passíusálmalesturinn á föstudaginn langa. Já, kostar ekkert inn. Kemur og ferð. Það verður baukur á borði, með þess að spjald með bankaupplýsingum ef fólk vil leggja inn og það sem safnast mun ganga til verkefnisins Gervifætur til Gaza sem var komið á fót af Össuri heitni Kristinsinni og félaginu Ísland-Palestína. Við viljum bæta við og styðja því það er náttúrulega fullt af börnum sem eru búin að missa útlimi í þessu hræðilega stríðan í Palestínu. Bara 200.000 í fréttum. Fólk er svolítið orðið blind gagvart þessu eða hægt að sjá þetta en við viljum svona aðeins en nú er maður bara svolítið hræddur ef að vopnahlið er að fara í vaskinn og allt er að magnast upp þá er spurning hvað er hægt að koma af því sem þarf þarna inn. En það er bara, maður hættir ekki að reyna. Við byrjuðum að leita ljóðum frið eða stríð eða svona eitthvað og langaði svolítið að gera eitthvað fallegt og halda á lofti svona þessari hugmyndum hvað stríð er aðalegt og hvað friður er yndislegur sko. Og við fundum svo mikið af ljóðum. Við hefðum getað lesið alla helgina. Já, það er ótrúlegt. Þannig að við þurftum svolítið að sortera úr og erum sérst með þessi 80. Og þið komum með nokkur ljóð til þess að lesa fyrir okkur. Já, hvað langar að heyra. Já, alveg endilega. Erum við að byrja á þér? Sola vil byrja. Á ég byrja. Já, ekki Sola. Ég er með ljóð sem heitir Stríð og er eftir Ara Jósefsson og það er hljóðar svo. Undarlegir eru menn sem ráða fyrir þjóðum. Þeir berjast fyrir föðurland eða fyrir hugsjón og drepa okkur sem eigum ekkert föðurland nema jörðina, enga hugsjón nema lífið. Já, þetta er bara mjög virkilega fallegt. Það er svo dásanlegt með ljóð. Við höfum verið að fá fólk til þess að lesa ljóð hjá okkur því að við erum lítil stöð og við höfum einhvern veginn ekki bólmagn í að vera með tónlist á milli atriða svona, en við höfum verið að spila ljóð og sem er svolítið skemmtilegt. Já, mjög fallegt. Það er svona hugvíkandi að lesa ljóð og hlusta á ljóð. Við getum nú kannski farið í samstarf bara með það. Herðu, það líst mér nógur af ljóðunum. Já, einmitt. Erum við farin að hljóma eins og Trump að gera samning? Já, þetta, svo lengi sem það eru friðarsamningar. Þú mun fá þetta frá okkur hvernig þú ferð að því, eins og Trump. Einmitt, þetta er einmitt, eða ég get einmitt lauma þessu svona inn í viðtalið og svo klippi ég bara svona. Já, okkur finnst bara svo dílað en þú hefur þitt fram. Já. Okkur finnst það svo gaman að lesa ljóð og það er svo mikið til að fallegu ljóðum þannig að bara, þetta er bara frábær hugmynd finnst mér, ég sjálfur mér. Já, þetta er alveg dásalegt. Mér langar svo að heyra fleiri ljóð þegar þið eru tilbúinir að lesa. Það er næst. Já, það er náttúrulega bæði ný og gömul ljóð, íslensk og erlend. Ég er með ljóð eftir erlendan höfund, hann heitir Ilja Kaminski og er 47 ára gamall. Þetta er strákur sem fæddist í Úkraínu en hann er gyðingur, flutti með foreldrum sínum til Bandaríkjanna. Hann misti heyrn þegar hann var 4 ára aldur en hann sér hvað er að gerast í kringum hann og ljóðið heitir Á friðartímum og nú sittum maður upp glerugun. Sem jarðarbúi í 40 eitthvað ár var ég eitt sinn staddur í friðsælu landi. Ég fylgist með nágrannum opna símana sína til að horfa á löggu krefja mann ökuskírteini. Þegar maðurinn seilist eftir veskinu sínu skýtur löggan gegnum bílrúðuna. Skýtur. Þetta er friðsælt land. Við stingum símunum í vasan og förum. Til tannlæknis, til að sækja krakkana í skólan, til að kaupa sjampó og basiliku. Okkar er landið þar sem strákurinn sem lögreglan skaut liggur að gangsettinni tímunum saman. Við sjáum í opnum munnans nekt allrar þjóðarinnar. Við horfum á aðra horfa.
Líkami stráksins liggur að gangstéttinni alveg eins og líkami stráks. Þetta er friðsælt land. Og það klippir líkama borgarana léttilega. Á þann hátt sem forsetafrúin klippur á sig tánaglunar. Við öll þurfum samt að erfiða við að mæta til tannlæknis, muna eftir að búa til sumarsalat, basilika, tómatar, það er fagnaðarefni, tómatar, bæta svo litlu salti við. Þetta eru friðartímar. Ég heyri ekki byssuskot, en horfi á fugla splundrast yfir bakgarðana í útkverfinum. Hve bjartur er himinin þegar breiðgatan snýst möndul sinn. Hve bjartur er himinin, fyrirgefðu mér, hve bjartur. Þetta var útrúlega fætt. Já, og það er maður sér þetta bara algjörlega ljóslefandi fyrir sér. Þetta er rosalega skilmynd. Og gerist aftur og aftur. Og gerist aftur og aftur og miklu fleiri en eitt strákur. Einmitt. Og bara þetta er orðið daglegt brauð eiginlega svona fréttir og það er svo skrítið einmitt á þessum friðartímum að hvernig svona fréttaflutningur og allt, einhvern veginn, allur hryllingurinn og allt ógeðið sem að maður horfir á og sér og innbyrðir einmitt bara svona yfir daginn, hvernig einhvern veginn svona smátt og smátt þá hefur það ekki alveg sterk áhrif á mann og það fær svolítið sigga á sálina og það er hræðileg tilfinning líka. Það verður svona vani að einhverju leyti sko. Og maður veit sjálfur að þetta ætti að vekja með manni harðari viðbrögð en þau eru einhvern veginn ekki og það er það sem er svo hættulegt. Og líka, mér finnst líka svo hættulegt þegar af því að þögn okkar sem að stöndum, þetta er bara alveg eins og skólalóðinni, ef það er einelt í gangi og ofbeldi, þá er það þeir sem standa hjá, þeir eru jafnsekir og ef að við opnum ekki munnin og segjum hvað okkur finnst þetta, þá eru við bara jafnslæm og ofbeldsmenni finnst mér sko. En það er náttúrulega rosalega margir og ég finn það alveg með mig, að ég tek þetta rosalega mikið inn á mig og verð örvæntingafull en ég verð kannski að taka með pásu svona öðru hvoru, hvíla með aðeins á þessu en svo reynir maður að fara af stað aftur að fylgjast með og reyna að byrja þetta ekki inni og þegja en það eru rosalega margir sem að bara ég get ekki hort á þetta, ég get ekki fylgst með þessu, bara það fer svo illa með mig. En það á að fara illa með okkur. Það er svo sjálflegt þessi afstæða sko. Bara að fara illa með mig að horfa á einhvern annan eiga. Það á bara endalaust að vera að tala um þetta Palestínu og svona komment. Já, það bara er mjög ókveikjandi sko. Það er alveg svakalega. Líka af því að ég hugsa alltaf sko nú eru við mömmur og ömmur og þeir sem að fá að upplifa það eiga afkomendur, þeir hljóta að hugsa framtíð þessara afkomenda og varðandi bara lofslagsmálin. Ég bara skil það ekki þegar fólk bara ítir því alveg, vegna þess að þetta er spurning hvort að börnin okkur og barnabörn eiga mjög erfitt í framtíðinni eða hvort þau eiga möguleika á að lifa sæmilega góðu lífi og við hljótum öll að óska þess. Þannig að ég skil ekki. Það er ennst orðið yfir þetta svona cognitive dissonance, ég veit ekki hvað íslenska orðið er. Já. Það er svona, það er meðvituð afneitun. Það sem að maður svona einhvern veginn maður veit af einhverju og maður lifir með því og svona stingur hérna puttanum í erun og svona býr sér til hliðarraunveruleika. Já, og svo líka kannski, þú veist, ekki hendur þetta okkur. Þessi örugga vissa, við leggjum bara til svefs á kvöldinu og það er allt í lagi hjá okkur sko. Þannig að það er líka svo afstæða sko. Það er eitt ljóðu hérna sem endar einmitt þannig.
en við hinn, þegar við erum orðið þreytt þá getum við lagt höfuðin aftur á silkisvefnana, það er eitthvað neins svona. Já, eigum við ekki bara að heyra það? Já, nei, ég man ekki hvaða ljóð það var. Ég bara fundið það. Það er svo flott. Vind okkur í annað ljóð. Eigum að taka, já, þetta er bara fyrsta ljóðið í prógramin okkar og það er eftir Sigurð Heitin Pálsson og eru ljóðaflokki sem heitir Raddir í loftinu. Hvað sem hver segir byggir friður á réttlæti. Hvað sem hver segir er fegurðin ekki skraut, heldur kjarni lífsins. Já, gefðu mér rödd, gefðu mér spámannsrödd til að bera fegurðinni vitni. Gefðu mér rödd til að bera réttlætinu vitni. Við verðum að tala. Já, þetta er svolítið. Já, við verðum að tala. Við verðum að... Og skáldin okkar, við erum náttúrulega, og við höfum talað um það sko þegar við vorum að leita ljóðunum. Það er þessi herlausa friðsama þjóð. Hún á alveg ótrúlega mikið af ljóðum stríð og frið. Það er náttúrulega, við fylgjumst með öllu og það hefur allt áhrif á okkur og hér hefur verið her og... Já, við erum svona nokkurn veginn her undir hernámi. Já, við erum það náttúrulega og nú í dag líka bara, þetta er alltaf að verða spurning hver kemur. En skáldin hafa þessar sterkur raddir. Og það er svo dýrmætt að eiga þetta. Og mér finnst þetta svona sérstaklega mikilvægt núna því að hernaðarhyggjan fyrir svo vaksandi að manni bregður í brúnastökur með einasta degi. Já. Meirist að hugmyndunum að skapa hér eða koma á herskildu eða búa til íslenskan her. Já, hann sagði, man ekki hver það var ykkur prófessor eða ekki sem kastaði þessu fram? Bjarni Már. Og sagðist það að varpa þessu fram bara svona sem... Já. Hann kom einmitt hérna til mín og hann og Kristján Þór fyrir þessinni og félags mannfræðingur og þeir tókust aðeins á þessa hugmyndafræði en hann varpaði þessu fram hann vildi ná fram ykkur samtali hann var nú ekki búin að útfæra þetta neitt kannski meira en hann sá þetta svolítið út frá lagasjónarmiðinu að ef við ætlum að vera gera okkur svona gildandi með þjóðum meðal þjóða þá þurfum við að vera með eitthvað skona stefnu en ég skil ekki samt hvers vegna það er ekki hægt eins og við höfum gert að við höfum verið að borga í þessa sameiginlegu sjóði en við höfum ekki verið að setja peninga sem eru eyrnamerktir fyrir vopn og ef að við viljum vera friðarins þjóð þá ættum við að geta haldið áfram að senda gervifætur, alls konar aðstoð. Þú veistu, alla Evrópu er verið að bara Evrópusambandið talar núna 1 miljard í vopnakaup og vopnasendingar og við erum bara partur af þessu. Ég held að kosta 50 milljónir á dag vopnin sem að Úkraína notar. Það er ansiflögt að samla saman. Og bakvið, við mögum ekki að gleyma því, og bakvið allt er þetta vopnaframlindur sem græða á blóði fólks. Það er ekki einu sinni málstaður finnst manni, sko, þetta er bara og það er einhvern veginn ekki einu sinni samtalið er líka alltaf sko mínum að á kolröngum forsendum að því að við ættum auðvitað að vera að lagaprófessorar ættu að koma hérna og tala fyrir friði, ekki hernaðaráætlun, heldur friðaráætlun og við ættum að vera að búa til sko lög og alls konar ramma hvernig við ætlum að viðhalda friði bæði hér og heiminum. Ég held að það sé svona og þetta verðist vera, ég meni þetta er í öllu samstarfi alls þar. En það er náttúrulega, eins og við vitum núna, það er paníkástand í heiminum núna út af sollu en þannig að það er enga veginn, ég meina ef við getum talað eitthvað normalt ástand í stríðs- og friðarmálum þá er enga veginn neitt normalt í dag. Nei, og hefur ekki verið langa hríð í rauninni undanfarin ár. Það hefur verið stríð og hernaður og núna þjóðarmál. En nú er komin bara maður þarna í Bandaríkjunum sem að engin veit hvað gerir á morgun.
Já, en sko Bandaríkin voru nú ekki með hreinan skjöld. Nei, alls ekki. Áður en þessi persóna kom til söguna. Nei, það svo sem ekki. Nei, það er að hann bara er svona aðeins meira hérna svona vókal. Já, kannski bara segir meira. Þegar hann svona segir það sem að hinn kannski voru að hugsa. Já, og gerðu. Og er að gera ansið drastíska hluti og mjög stöðum tíma. Mjög drastíska. Og ég held, og væntanlega mun bandaríska þjóðin átta sig smám saman á því hvað þau eiga eftir að finna fyrir þessu, sko. Já, ég hugsa að þetta flýti kannski bara fyrir einhverju svona byltingum í Bandaríkjunum. Maður er náttúrulega, lengi hugsa hvort þetta myndi enda bara í borgarastyrjöld einhverju. Já, en það er svo mikilvægt að tala fyrir friði einmitt á ófriðartíma. Og hérna, viljið þið flytja fleiri ljóð fyrir okkur kannski? Með þau henni handráðan? Ég fann ekki þetta með silkisveflana, en ég er hérna með ef ég verða að deyja. Já, það er alveg einstaklega. Það er náttúrulega það er alltaf svolítið, hefur verið svolítið áberandi til þess að fólk hefur verið að deila því á Facebook. Já. Þetta er eftir palestinskan höfund, eins og við veitum, sem að var drepinn svo stutt eftir bara hann setti eftir ljóðbyrstist. Refat Aller. Refat Aller. Og í þýðingu Braga Páls Sigurðssonar. Ef ég verða að deyja, verður þú að lifa til að segja söguna mína, til að selja hlutina mína, til að kaupa efnisbút og tvinna, hafðan hvítan með löngum hala, svo að barn eitthvað staðar í Gaza, þar sem það horfir í auga heiminsins, bíðand eftir pappa sínum sem hvarf í eldnetti og hvað ekki neitt, ekki einu sinni eigið hold, ekki einu sinni sjálfan sig. Sjáu flugdrekan minn sem þú bjóst til, fljúandi fyrir ofan sig og haldi í smá stund að þar fari engill sem komi með ást. Ef ég verða að deyja, láttu það færa von, láttu það verða sögu. Já, ég fæ alltaf kökk. Að fara kökk í hálsinn að hlusta. Hérna, hann er Refat á ættingja hér, eða sem sagt svona Ahmed. Já, hann Ahmed hérna vinnur okkar sem að kom hingað og misti fjölskylduna sína, eða sem sagt konuna sína og börnin sín í þessari sömu árás. En það er nú gleðifréttir. Hann var bara núna fyrir viku síðan að fá hérna hæli. Eftir að hafa beðið í svolítið langan tíma og svona hérna í von og óvonum að eitthvað myndi nú fara að gerast í hans máli, þá hérna opnaði Útlendingastofnun loksins á það og hérna, þannig að við eigum hérna nýjan Íslending sem að hefur þess svona sterk menningatengsl til Palestínu. Skampar og skóku til hamingju með það. Ég mistaði hver það var? Já, það er hann vinnur okkar, hann Ahmed sem að hann misti fjölskylduna sína í þessari sömu árás. Það voru skildmenni. Þetta er alveg, maður skilur ekki hvernig fólk bara getur lifað. En það gerir það samt, það verður að gera það. Já, og það er einhvern veginn, og þessi segla og gleðin og fegurðin einhvern veginn í öllum ljótleikunum og það er alveg magnað. En hérna, bara aðeins aftur að kannski friðarvökunni. Hvenær byrjiði? 4:00 og verðum að til 9. Já. Og fólk er velkomið að koma og sitja eins lengi og það þolir eða langar og fer svo bara þegar það hefur ekki tíma lengur. Hlusta ljóð, tónlist. Ljóð, tónlist. Og við bara í rauninni tökum svona þann pólinn í hæðina að við erum þarna 11 konur og yndislegt tónlistafólk með okkur. Og ef það verður eitthvað tíman tómur salur, þá gerir það bara ekki til. Nei, við lesum. Við bara sendum þetta út í kosmosið. Þetta er bara einn fallegasti tónleikasalur og svona vanmennasti. Bara hérna í borgin alltaf. Og við sendum bara þennan boðskap upp í
út í kosmosið og vonum að það við vonum að fólk mæta. Það er eina sem við getum gert í bíli. Það er svona tími sem er kannski svona svolítið mitt á milli, sko. Eftirmiddags kíkt fram á kvöldmat eftir kvöldmat. Já. Þetta er einmitt, þetta er svo mikilvægt fyrir sálina að segja eitthvað og gera eitthvað og taka þátt. Þegar dóttir mín var þegar hún var lítil, þá fann hún stundum fyrir svona kvíða, hún var svona skilnaðarbarn og ég kenndi henni að þegar hún fengi svona stein eða liði illa svona yfir einhverju sem hafi gerst, hún hafi séð því, hún fekk svona stein í magan, hún kvartaði undan magaverk, þá bjóði til svona myndlíkingum og þetta væri svona eins og kaðall svona sem að hefði flækst í maganum á henni og hún þyrfti að opna munnin svona það sem hún væri að hugsa til þess að leysa nútin og svona hún sá þetta alltaf og sér þetta og við nútum þetta með ykkur og þetta er svolítið svipað og ég hugsi þetta alltaf í þessu samhengi að maður horfir einhvern veginn og innbyrðir allan hryllingin og maður er alveg komin í hnút og þá verður maður einhvern veginn að svona anda djúpt, anda niður fyrir hnútin og bara ná honum upp og lesa ljóð og líka bara gott að einmitt að sitja hvort sem maður er trúaður eða ekki hverjar trúar sem maður er að setjast inn í kirkju og bara sitja og horfa og skoða og hugsa og fara inn á við ég held að það sé hverju manni holdt því með okkur þykir öllum voða vænt kirkjurnar okkar svona saman þar eru félagsmiðstöðar og það eru fallegar og það er, fólk kemur ángað með góðan tilgang og það er einhvern veginn svona andinn inn í kirkjunni alltaf þannig að ég hlakka til að kíkja við Það er að kíkja? Já, þú gerir það Eða viltu ekki fara með eitthvað? Jú, kannski taka hér eitt að lokum Já, það er spurning á ég taka Ég get ekki trúarjátningu ef ég fæ lána meppinu þína en hvað það er sko ég veit að það er ekki hvað það er ég held að þú leitir þá Já, það misfórst kannski hjá okkur að númera blaðsíðurnar þá er svo erfitt að finna það er ekki hægt að vera fullkomin í öllu Nei, við getum flest en ekki allt En hérna er hún trúarjátning líka eftir Ara Jósefsson. Ég trúi á moldina og son hennar mannin, fættan af skauti konunar sem er píndur á okkar dögum, krossfestur, drepinn og grafinn, en mun rísa upp á morgun og krefjast réttar síns til brauðsins. Ég trúi á anda réttlætisins, samfélag mannana og friðsælt líf. Ég trúi því líka. Já. En það er svona, það er menn trúa á misjafna hluti. Já. Sumir lesa bara ljóð eftir Ólaf Hauk Símonarson. Það heitir Mér varð á að spyrja. Ég gekk milli manna í bænum og spurði einfeldningslega viljið þið stríð? Ég fór mörg lönd og spurði mennina við veginn, mennin á ökronum og mennin í borgunum. Viljið þið stríð? Ég spurði gamlar konur sem mundu mörg stríð. Enginn vildi stríð. En maður nokkur dró upp silfurmynt, beit í hana og sagði, þetta er enginn. Enginn vill stríð. Þetta er bara merkurinn málsins. Þetta er nefnilega merkurinn málsins. Já. Því miður. Opnasalar græða. Já. Sólveig Hauksdóttir, Júlía Hannam og Ragnheiður Steindós. Ég ætla bara að þakka ykkur kærlega fyrir komuna og lesturinn. Þetta er búið að vera alveg stórkostlegt og ég hlakka til að koma til ykkar eftir göngu og fund á laugardaginn. Takk fyrir okkur. Takk sömuleiðis. Takk kærlega. Velkomin. Með allt þitt fólk. Já, ég lofa. Þú tekur bara fullt af fólkinu.